Já, velkomin að Rauða borðinu á 50. á aðventu. Það margt í boði hérna eins og vanalega. Það kannski svona jólað þema hérna aftast í þættunum að þá allar Björn Þorláks að fá Árna Guðmundsson forvarnafulltrúa til sín. Það tala svolítið áfengisneyslu jól. Það var gert átak hérna miðja síðustu öld við að losna við brennivínið frá jólunum. Ég veit ekki hvort að brennivínið sem komið aftur. En þetta líka ræða svona deilu Morgunblaðsins og Guðmundar Inga menntamálaráðherra það hvort að unglingadrykkja sé að aukast eða ekki. Menn vísa svona í sikkurar skýrslunar og rannsóknar og deila hart. Kannski getur Árni hjálpað Birni að komast að því hvað sé sagt og hvað sé logið í þessu. Ég ætla að fá hingað Evrópusinna. Tómas Möller er í stjórn Evrópuhreyfingarinnar og ég ætla að bera undir hann hérna klausuna Evrópu í þjóðaröryggisstefnu Trump sem Evrópu ekki vandaði kveðjunar. Talað að það sé siðmenningarleg útrýming í hættu ef að Evrópa snýr ekki af stefnu sinni og tekur upp stefnu Trump sem allra fyrst, annars verður siðmenningarleg útrýming. Trump líka á því að Evrópusambandið haldi Evrópu niðri, að það sé miklu betra ákvarðanir sem teknar í hverju þjóðríki fyrir sig. Ég efast nú að Tómas Möller taki undir þetta. Mér fannst svona viti því að fá Evrópusinna til þess að tjá sig Evrópukaflan í þjóðaröryggisstefnu Donald Trump. Gísli Tryggvason lögmaður, hann hefur komið hérna reglulega og rætt við Björn Þorláks ýmis fréttir svona sem eru í deglunni hverju sinni sem að tengjast lögfræðum einhverju leiti. Þeir ætla að tala í kvöld með annars mál Albert Guðmundssonar knattspyrnumanns. Þeir ætla að tala vaxtamálið sem er framhaldssaga. Einn kafli lokaðist í gær þegar Neytendasamtökin töpuðu máli gegn Arion banka í Hæstarétti. Þeir ætla að tala rétt skólastjóra og embættismanna að sitja í 5 ár og 10 ár og jafnvel lengur og rétt ráðherra til þess að endurnýja ekki samninga. Það margt sem að verður lagt á borði fyrir Gísla sem að þarf þó að svara lögfræðinni í fréttum dagsins. Við höfum hérna á 50 þar sem við kallum reynslubolta, þá fáum við fólk hérna til þess að fara svona yfir fréttir dagsins og vikunnar og stöðu samfélagsins. Í kvöld heimsækja Björn Þorláks Oddný Harðardóttir, fyrrverandi fjármálaráðherra og þingmaður, Lárus Guðmundsson, fyrrverandi fótboltamaður og núverandi varaþingmaður Miðflokksins og Guðmundur Andri Thorsson sem er rithöfundur og fyrrverandi þingmaður. Þau ætla að ræða skólameistaramálið sem ég nefndi áðan, jarðgöng, Eurovision, stöðu íslenskunnar og eitthvað fleira. Áður en að því kemur þá kemur Grímur Atlason sem er framkvæmdastjóri Geðhjálpar. Hann ætlar að ræða út frá viðtali sem að Björn Þorláks tók hér í gær við mæðgin sem höfðu ferðast á milli landa í vonum að finna einhverja hjálp fyrir drenginn sem hafði ekki fengið aðstoð í íslenska heilbrigðiskerfinu eða félagslega kerfinu. Grímur Atlason ætlar að ræða stöðu þeirra ungmenna sem að standa hvað verst, eru með fíknivanda og kannski ýmsar geðrænar raskanir og fá ekki þjónustu í samfélaginu okkar. Þetta er það sem er í boði í þættinum í kvöld. Við ætlum að skjóta hérna inn á auglýsingum áður en að Grímur Atla og Björn Þorláks koma hingað. En áður en að því kemur ætla ég aðeins að minna á það að allt sem ég sjáið hér og heyrið er í boði áskrifenda. Það eru sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur og vita það að samstöðin getur ekki lifað nema með stuðningi almennings. Og ef þú vilt slást í þennan hóp velunarna samstöðarinnar þá getur þú farið inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þá getur þú skráðið fyrir grunnáskriftir sem er 2.750 krónur. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagi. Það er einmitt alþýðufélagi sem árekur samstöðuna. Allt sem ég sjáu hér og heyrið er í boði félags áskrifenda. En við ætlum að skjóta hérna inn örstuðum auglýsingum og svo ætlum við að ræða stöðu barna sem er í vanda út af fíknisjúkdómi eða geðröskun. Ert þú líka með spurningar? Kynntu þér réttindi þín hátíðarnar á wafr.is.
Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Staðreyndirnar eftir Hauk Má Helgason glettin og graf alvarleg saga vélrænt vit og uppgjör við fortíðina. Forlagið Fiskislóð. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að halda áfram með geðverndarmálið sem var til umræðu í gær. Þá var hún hér Harpa Henrysdóttir og sonur hennar Hjörtur. Þau sögu af fíkn og hvernig þau þurftu að leita út fyrir landsteinana til þess að drengurinn kæmist í meðferð. Og það var svona nánast eins og tilviljun hefði orðið til þess að Harpa og pabbi stráksins fengu endurgreiddar 11 milljónir króna sem kostaði að senda strákinn í meðferð til Hollands. Og Harpa velti upp svona áleitnum spurningum í þessu viðtali og hún ekki hætt vegna þess að í dag þá sé ég þá Facebook síðu hennar að hún að deila þessu viðtali sem að ég tók við þau mæðgin í gær og spyr ýmissa spurninga og hann Grímur Atlason, framkvæmdastjóri Hjálpar þakkaði fyrir komin hingað að rauða borðinu svona til þess að bregðast við suma því sem kom fram í gær. Vertu velkomin, Grímur. Takk. Þú náður ekki að sjá viðtalið, skils mér á þér, en það kom, sem sagt, nafnið kom upp í gær. Hún talaði ákveðna aðstoð. Getur þið eitthvað, viltu ræða það? Hvernig þú komst að því? Fólk sem leita til okkar vegna mála, það er svona eins og í rauninni, og ég veit vantarlega hún hefur lýst því að það eru einstaklingar hér sem eru með vanda eða búa með einhvern vanda og fá í rauninni ekkert svar, fá hvergi viðandi þjónustu, hvort sem það vegna biðlista annars, en svo kannski biðlistin engin biðlisti og þú kemst í einhverju þjónustu sem ekki viðeigandi. Eða viðunandi, myndi ég nú segja frekar, viðunandi þjónusta og þegar það og það bara eins í sko að því að við tölum geðheilbrigðismál sem heilbrigðismál og í þeirri stöðu þá ætti auðvitað að líta á þau eins og hver önnur heilbrigðismál. Og fíkn geðsjúkdómur. Já. Það fíkn bara, það geðheilbrigðismál og einstaklingar sem í vanda og fá ekki þjónustu hér í til dæmis svo getur við sagt með krabbamein eða hjartavanda eða hvað það að þetta fólk hefur í mörg ár og áratugi farið, við vorum með samninga við að því við erum bara lítið land, þannig að þú fórst á spítala í Danmörku eða fórst á spítala til Bandaríkjanna, Svíþjóðar og annað, að geðið hefur verið fyrir utan þetta svo lítið, þrátt fyrir að við vitum svo vel að það þjónusta sem ekki veitt þar og því miður og mikið af fólki sem líður fyrir það og það ekki út af því að fólki geðheilbrigðisþjónustuna en við bara erum lítið land og höfum forgangsraðað með ákveðnum hætti. En eitthvað spila nú inn í þetta fordómar, er það ekki? Jú, og það sem við erum að benda á kannski að þegar að þú ert með hjartavanda eða eitthvað slíkt og ferðið eða einhvern annan vanda sem ekki hægt að leysa hér og þá hefur það sem við kalla siglingarnefnd, sjúkratrygginga komið inn í og hjálpa fólki að fara erlendis í einhverja meðferð. Og í
Það hefur ekki verið í geðinu. Þetta er í rauninni kannski þetta mál sem þú varst að tala um í gær er eitt að ég held fyrsta málið það sem er geðvandi er tekin og viðurkendur og þó greiddur með þessum hætti. Það er eitthvað kannski hún heldur að Hjörtur sé fyrsta barnið sem fer utan í þessu skyni og fær endurgreiðslu. Já, mér finnst það líklegt en ég ætla ekki að fullyrða það því ég en þetta er það þetta gerist ekki en það er auðvitað mikilvægt að þú geti leitað að því þú veist, þegar við förum yfir og nú talað um þessa stöðu hér á Íslandi einhver hluta vegna þá er þetta helsta dánarórsök ungs fólks, ungra kallmanna sérstaklega það er geðvandi að þú veist, ef við tökum á aldurinn 18 eða 18 til 29 ára eða 30 ára að það er 58% þeirra sem að deyja á þessum aldri, þeir deyja úr ofstórum skammti eða sjálfsvígi. Þannig að það er ekkit smáræði. Nei, það er ekkit smáræði. Þarna deyr alveg, þetta er ekkit einn og einn, þetta eru margir tugir. Við tökum síðustu 10 árum að það eru mörg hundru manns. Svona yngri 44 sem hafa dáið úr geðsjúkdómum og það eru þetta eitthvað sem er alvarlegt og þá spyr maður sig af hverju þetta er svona, þú veist, auðvitað kostar þetta peninga en samfélag sem ætlar að láta taka sig alvarlega og líka reyndar teljum við að vandinn liggi nú kannski helst í því að við erum ekki fyrir þess við köllum fyrir ofan enn foss. Við erum alltaf þarna fyrir neðan enn foss að þegar barn er búið að til dæmis ganga í gegnum langan tíma, kannski mikið einelti, mikill vandi, vanlíðan og annað sem að stafar af einhverju oftar en ekki, sem er utanakomandi, ekki beinlínis, það er ekkit inn í þér, það getur verið utanakomandi og þessir utanakomandi þættir, við eigum að geta unni með þá. Og ef það er eitthvað sem nú alltaf komið ljós meira og meira að þetta genatíska er miklu minna en við heldum alltaf þetta ráðandi að ég er með þetta gen og þessna drekk ég eða þú veist, það eru þetta ákveðni veikleikar og ýmislegt annað ábyrjum við erum þannig týpur sumir svona byggður allavega en þetta er meira og meira að koma í ljós að þetta eru utanakomandi áhrif og þegar þau, veist, og við erum svo lítið að gera í því að búa vel hnútana búa þannig hnútana að börnum líði betur að fjölskyldum líði betur að þeim gangi betur að vera saman og alveg börn. Það sem mér fannst einna mest sláandi við upplýsingarnar sem framkomu í viðtalinu í gær var að þannig barn bara 13 ára gamalt og við sem sagt kynnumst í og heyrðum það hvernig sjálfskaða elementið er mjög alvarlegt og þau töluðum sjúkraflug eftir sjálfsvíkstilraun frá Ísafirði til Reykjavíkur sem að gengur langt og barnið í mjög bráðri hættu og það fer á bugl er þar í einhverja daga og síðan fá þau þær upplýsingar að hann kom í staði í kerfinu en þurfa að bíða 8 mánuði og algjört gat þá í nokkurri þjónustu í heila 8 mánuði á sama tíma og mammans og aðstandendur eru hætt að sofa vegna þess að þau þora varla að líta á honum og þetta er ástand sem við höfum oft heyrt talað þegar svona alvara er á ferð í ljósi þess að við gerum allt sem við getum til þess að bjarga lífi barnanna okkar þá sem sagt ákveða þau foreldrarnir að drengurinn þurfa að fá meðferð strax. Enginn hefur tíma til þess að bíða í 8 mánuði þegar bara hver dagur getur skipt sköpum lífið eða dauða. Og þau í rauninni leggja út í þetta ferðalag í fullkominu óvissu það að þau fá nokkuð endurgreitt. Hún selur húsi sitt og allt það. En það eru þessir 8 mánuðir og þarna er barn sem er augljóslega mjög illa statt sem að ég held að við öll stöldrum við. Hvar er forgangsröðunin ef 13 ára barn í þessum vanda fær ekki akút þjónustu 1, 2, 3 og góða þjónustu? Já, það voru spyrjir og við höfum bent á það í langan tíma.
það sem ég var að tala þennan foss, og það myndlíking. Við erum, ef við horfum á Jökulsá á fjöllum, hvaðan kemur hún? Hún kemur úr Dyngjujökli. Og þú horfir á loftmynd af Dyngjujökli og horfir á, þá sérðu svona marga þræði sem liggja og verða síðan smá saman að fljóti, sem fer síðan og rennur þarna niður og undir brú, fram hjá Grímsstöðum og fjöllum og fer svo í fossinn. Og þaðan liggur leið þess út í fjörðinn. Flóan, fjörðinn, hvað það er. Og við erum mjög mikið að vinna með líf fólks þarna í fjörunni eða svona í allana fyrir neðan fossinn. Og það er þetta. Við erum ekki að setja þetta, þú veist, farsældin falleg hugmynd og hún var enda tekin rá upp frá Skotlandi og innleidd hér, en hún samt falleg hugmynd og hún ráðherrann þar. Hann var þó að reyna, hann var að benda á það, hann bendi á að þetta kostaði samfélagið 100 milljarða. Að börnin okkar sem áföll þeirra kosta samfélag hverju ári 100 milljarða. Því við sjáum þau í öllu þessu, fangelsin eru fulla fólki, líkhúsin og allt þetta fulla fólki, geðdeildirnar, allar þessi sérdeildir, öll þessi úrræði, öll þessi meðferðarúrræði, þetta allt saman meira og minna krakkar sem eru full af áföllum og einhverju, hvort sem að það heima hjá sér eða út í samfélaginu eða hvað það Þarna erum við bara ekki að segja, þetta aðalmálið. Þarna standa ekki 33 stjórnar, eða hvað eru 28 stjórnarandstöðu þingmenn, eða hvað þeir eru, eða stjórnarliðar, eða hverjir sem á þingi, á hverjum tíma sem í málþói. Til þess að koma einhverju í gegn sem muni breyta einhverju raunverulega þarna. Við förum í 120 milljónir eða 500 milljónir, það svona það sem við getum verið að setja á nokkrum árum í eitthvað. Okkur vantar að setjast almennilega yfir þetta og það þýðir ekkert að segja að þetta sé þetta ekkert bara einhverju pólitíkus nútíma sem kenna, þetta okkur öllum sem samfélagi að kenna. Þetta ekki forgangsröðunin. Og við höfum oft talað ég bend á, akkur eru foreldrar í Ráðhúsinu að mótmæla því að koma ekki börnunum sínum fyrr á leikskóla. Akkur erum við ekki sem samfélagi, ég sem foreldri og við öll að mótmæla því að við getum ekki verið í smá stund með þessum börnum. Af því að það bara ekki hægt í þessu samfélagi. Það kostar leiga, húsnæði, vextir, allt þetta þetta hræðilegt, en akkur erum við ekki bara að horfa á þetta sem lykilinn. En við erum að sinna því sem okkur best og kærast á þeim tíma sem það mikilvægast. Og það alveg í byrjun. Það bara þegar á meðgöngunni, hvernig líður okkur þar? Eru áhyggjurnar miklar, streitan mikil, vinnuálagið mikið, veit maður eitthvað hvað maður að fara út í? Einhver sem kennir okkur það? Þetta eins og í gamla daga langama á efrihæðinni? Nei, það ekki þannig. Þessu þurfum við að hugla, við þurfum að breyta öllu þessu. Síðan þegar barnið kemur, hvað erum við að styðja þessa foreldra? Síðan þegar það kom í leikskóla allt þetta. Og auðvitað þurfa svo þessi úrræði fyrir neðan þennan foss, bugl, stuðlar, allstað það sem við erum að vista börn. Við gerum það reyndar hér voða mikið með því að ráða einkaaðila til þess. Sveitarfélögin eru mikið að gera það og það alveg sama hvað margar skýrslur frá umboðsmanni Alþingis það að það sé pottur brotin á þessum stöðum. Hvað gerum við? Við gerum lítið. Þetta myndin, en henni verður ekki breytt fyrir að við öll segjum við ætlum að breyta henni. Þetta forgangurinn, ekki kílómetragjald eða Ölfusárbrú eða eitthvað sem við förum að rífast samgöngu áætlun sem við grátum og erum bara alveg miður okkar út af. Ég alveg, skil algjörlega fólkið á Seyðisfirði og ég skil algjörlega fólkið á Siglufirði og allt þetta. En lykillinn að þessu samt það, hvað fyrsta sætið? Hvað í fyrsta sæti? Ætti ekki að vera þetta? Eða þurfum við alltaf að vera með börn í 33. sæti? Fyrir neðan orgelið í Patreksfjarðarkirkju eða eitthvað svoleiðis. En þó ekki öll börn vegna þess að barn sem væri að blæða út með opið sár, það ekki sagt við það, þú verður að bíða í 8 mánuði. Nei. En barn sem að blæða út sálarlega, innvortis, við getum geymt það í 8 mánuði. Þetta bara nákvæmlega. Það þetta þessi forgangsröðun í geðheilbrigðiskerfið ekki forgangsröða mjög hátt hér. Það alveg vitað. Þá horfa allir á það þegar við byggðum þennan nýja meðferðarkjarna, þá var
það var strokkað út geðdeildin, reynda kvennadeildin líka, en geðdeildin sem mjög mikilvæg að það sé aðlaðandi og gott að vera því að það bara þannig að þú ætla að liggja þar. Hvað finnst þér það? Það lýsir bara okkar kannski bæði svona innbyggðum fordómum og líka bara það skömm yfir því hvernig sumt en það lýsir líka bara það lýsir bara hvað þetta einmitt þarna með Patreksfjarðar kirkjuorgelinu eða eitthvað sem mjög mikilvægt líka, þú veist, það bara eitthvað, við erum ekki komin lengra. Nei. Við erum reyndar komin lengra núna. Við erum að ræða þetta hér og við erum að ræða þetta mjög víða. En við þurfum svona að vakna með þetta og segja þetta nefnilega þessu verður ekki breytt bara með því að einhver seti milljarð í eitthvað. Þetta bara þannig, við þurfum að taka allt samfélagið til þess að breyta þessu raunverulega. Því þetta ekki geðvænt samfélag. Geðvænt samfélag, það gerir það verkum að það gott, sko, það betra búið í. Það meiri svona nánd, samkennd, það ekki svona þetta rifrildi, þessi fjandskapur, þetta sem við erum búin að hleypa inn til okkar, við erum búin að gera það í gegnum samfélagsmiðla og fleira. Það þessi stöðuga polarisering á alla hluti og alla kanta, það veldur því að við erum með fleiri sem að líður ekki vel og ef foreldrum líður ekki vel og ef að sinna börnunum sínum þá líður ekki endilega börnunum vel. Þetta að keðjan, þetta ekki bara að bjarga einu barni, það þarf einhvern veginn að vera þannig að fólki sem á þessum börn að þeim líði líka vel. Það var einn mjög uppbyggjandi kafli í þessu samtali í gær að strákurinn fór allmörgum orðum yfir það hvernig svona meðferð virkar og jafnvel þótt hann ætti eftir að falla en náði sér svo aftur á strik þá var hann tækjum og tólum búinn eftir þessa meðferð í Hollandi sem að gerði honum svo kleift til þess að ná aftur vopnum sínum og nú það jafningjastarfið að hann hittir aðra krakka, annað ungt fólk á Líkureki sem deilir þessum vanda. Þetta jú að nokkru leyti aðferðafræði ekki satt og þetta svona þetta eru hlutir sem eru kannski sumpart aðeins óþreifanlegri heldur en margt annað. En mér fannst mjög gott að heyra svona ungan einstakling reyna að útskýra fyrir okkur í hverju meðferðarstarf helst og hvað það getur skipt miklum sköpum. Og það svona, sko ég alki, þú alki það ekki? Eða hvað? Jú. Já, og þess vegna finnst mér auðvelt að ræða þessi mál við barn eins og þetta ungmenni og við skiljum þetta vel. En hvernig erum við að missa einhver tækifæri til þess að tala meira mikilvægi meðferðana og að þær raunverulega bjargi mannslífum frekar en að vera endalaust að tala pillur og fjölga lyfjum og allt það jafn mikilvægt og það nú Sko, það enda búin að vera mikil vakning hér á Íslandi síðastliðin ár og enda lengur en svona hún búin að skila sig meira núna. Það hafa verið samtök í hugarafl og geðhjálp og fleiri hafa verið mjög upptekin af jafningjum. Já. Sko það sem að reynslu, að fólk með reynslu og það sé í rauninni betra eða gott að hafa það í starfi og það núna, það með til dæmis Traustur kjarni sem svona félagasamtök sem að stuðla að menntun jafningja með námskeiðum og annað og þessi jafningjar eru nú að fara að starfa í kerfinu. Þeir eru komnir inn á Landspítal og það verið að fjölga þar og þá má segja Landspítalinn til hrós núna, það verið að fjölga inn á geðdeildum og þau hafa verið bara svona opin fyrir því og það mikið og gott samtal sem við höfum átt við þau og það miklu fleiri komnir þar inn. Þeir ætti að vera tölvert fleiri að sjálfsögðu. En þetta svona, fólk fara að skilja
mikilvægi jafningja. Geðhjálp að fara að opna það sem heitir Skjólshús á næsta ári og það rauninni úrræði þar sem þú kemur á þínum forsendum og eina fólki sem starfa þar eru jafningjar. Og þú ert þar í alltaf viku til 2 vikur í senn. Þetta fólk sem í einhvers konar krísu, andlegri krísu. Við erum nefnilega meira og minna öll í krísu, en við förum óbúslega lengt með það. Já, það þú veist, við þurfum kannski ekki, og það auðvitað þetta sem svo mikilvægt, að vera með einhvers konar þjónustu í samfélaginu, geðþjónusta út í samfélaginu, samfélagsgeðþjónusta. Og þetta sem að hann að lýsa svona nálgun, þegar þú hittir annan einstakling sem að kannski búin að ganga nákvæmlega gegnum það sama þú, en hefur reynslu á að kljást við hluti og getur hlustað. Það mikill galdur í því, og þessi galdur hann miklu lengri heldur en sko 12 spora samtök, þau tóka þetta upp úr bæði trúarhreyfingar allara alda hafa notað mikið af þessum vopnum í þetta, ekki vopnum, þetta svona verið þeirra leið. Það þetta samtal og samhygð og annað þegar þetta virkar ekki einhver svona vísifingursdæmi og leita þannig að reyna að hjálpa fólki. Og það mjög gott, þessi aðferðafræði mjög góð og hún hefur nú búið rannsakana, það búið að rannsaka að þetta skilar árangri. Alveg eins og það búið að rannsaka hvað lyf skila árangri og hvaða lyf, og hvernig þau skila ekki árangri. Og það alltaf stærri og stærri hluti einstaklingar sem fann átta sig á því að þeir þurfa að gera miklu meira heldur en að taka inn þessi lyf og jafnvel lyfin geta verið hamlandi til lengri tíma og það þarf að vera miklu fjölbreyttari nálgun. Já, í þessu samhengi dettur mér í huga að því ég skrifaði einu sinni bók dauðan að það, fyrir nokkrum árum þá svona var vakning í því að sérstaklega ef dauðinn mjög sár eða þú missir barn eða maka, við erum að tala fólk sem fellur langt aldur fram, að þá eru hér sorgarsamtök einmitt þar sem að aðstandendur hinna látnu koma saman og það að það séu margir syrgjendur að gera grín að lífinu og þetta ekki bara sorg og sút, þetta bara það allt þarna sko, það hefur hjálpað ótrúlega mörgum og ég held að sé aukning þarna. Já, sorgarmiðstöð eru bara mjög góð samtök og líka sérstaklega því við erum búin að útvista sko bæði barnæsku einhver leyti og líka ellinni og dauðanum og þú veist á dauðanum bara almennt að þetta hluti sem að þegar maður lega sem að fer inn á 17. og 18. öld og 19. öldina þú veist að horfa á þú veist það var bara þannig að það voru svo litla líkur að maður yrði meira en svona 35 ára sko. Meðalaldurum reyndar var meðalaldurum og þú lifðir af æskuna og þá var kannski áttur möguleika að verða þarna 70-80 ára jafnvel en það dó bara svo mikið af fólki og þetta var þetta bara svona daglegu gangur og maður var í tengslum við þetta síðan hverfur þetta og það eins með æskuna við erum með svo lítinn skilning á þú veist, þetta var, börn voru á heimilum og börn kom í heiminn á heimilum og þar var einhver svona viska forfeðra og kynslóða að ganga á milli en núna við bara 2 uppi eða 2 eða 2 í Grafarvogi eða 1 með barninu og vitum í raun ekkert nema að googlum og fórum að mæðratips eða eitthvað svona til þess að finna út úr þessu og þetta þetta hluti af þessu öllu og svo kemur alveg bara allt þetta, þú veist, öll þessi áföll lífsins það þarf að takast á þau, ég ekki viss að það hefur verið betra þegar langa við minn stakk börnunum sínum í skafl sem að dóu með viku millibili og síðan tók hann gröf þegar að þiðnaði jörð mörgum vikum síðar og ég ekki viss að það sú hugmynd eða sá heimur sem þangað sem við viljum fara og menn bitu bara á jaxlinn og kyngdu og fengu svo bara væntanlega krabbamein á endanum sko. Og eitt dæmi sem ég rifjast upp fyrir mig núna að það dó barn í íslenskri sveit ekkert fyrir svo löngu og systkinið sem eftir satt foreldra þeirra sögðu systurinni ekki frá því að drengurinn væri dáinn. Nei. Hann bara hvarf í hennar lífi af því að oft hefur það verið þannig að við höfum bara ekki rætt dauðann, við höfum bara látið eins og hann sé ekki til með ýmsum skaðlegum afleiðingum eðlilega. Sama þetta. Þarna lína á milli, hvort sem við erum að tala fíkn, geðheilbrigði, dauðann
eða hvað þetta er? Já, þetta sko, það svolítið sérstakt með þetta að við tölum geðheilbrigðismál eins og ég var að segja, þetta eru heilbrigðismál. Já. En það samt alltaf þannig að það einhvern veginn í okkur og þetta kannski bara mjög mennst að þeir hittir einhvern sem að passar ekki inn í kassan, skrítinn eða eitthvað óþægilegur, að þá svo fljótt farið í hagaði þér. Já. Þú veist, ef þetta heilbrigðismál, heilbrigðisvandi, og það nefnilega þetta bara þessi grunnfordómar. Og þetta í veislunum, við segjum ekki frá því hvað hann Siggi, hann í fangelsi og eitthvað eða hann þarna, við bara svona sussum og það farið svona bak við tabú. Já, bara farið eitthvað svona, hvað segir mér? Tabú umræða. Nákvæmlega, og við þurfum að fara átt okkur á því að það bætir ekki neitt. Ef við, þú veist, þegar við innstinni trúum því að þetta sé bara hegðunarvandi, þetta sé bara ræfildómur og aumingjaskapur. Það þangað sem við þurfum að fara upp úr því, en það ekki þar með sagt að ég líti á þetta sem þennan svona heilasjúkdóm sem alltaf sagt allt þetta. Ég held að þetta sé eins og svona, það eru fleiri og það búið að rannsaka það, það allavega, og það búið að rannsaka það sem var einu sinni haldið fram bara fyrir kannski 20 árum, þá alltaf verið að taka genin okkar, það var stóra gullæki okkar sem mjög gott að rannsaka ýmislegt, það var að leita þessum samhengi hlutana, þú geðveiki mömmu þinnar og pappa eins og þá eru þú 1000 sinnum líklegri til þess að eitthvað. Þessi margfeldi að minnka mjög mikið. Þetta orðið miklu minna heldur en það var og bara menn fannir að segja uppátt. Þetta eru umhverfisþættirnir sem hafa meiri áhrif heldur við höldum. Og við þurfum að laga þessu umhverfisþætti því þeir veikja okkur en það ekki þar með sagt að þau stafi að því að við séum í eðli okkar sjúk. Nei. En við þurfum að breyta þessu. Annað sem að mér fannst mjög gott að koma fram í gær að þessi jafningjagrunnur að þú sért með net fólk sem að þú lærir að treysta og að líkurnar á falli, líkurnar á því að þú gefist upp á tilhugsunum að vera edrú vegna þess að þú ert svo vanur að deyfa þig. Og við vitum það að því yngri sem þú ert, því meiri þessi sorg sem þú þarft að fara í gegnum. Hugmyndin get ég aldrei flúið oftar inn í þennan heim, get ég aldrei deyft mig. Bara skelfingin að ákveða að verða edrú. Þú kannski veist að þú ert að bjarga lífið þínu, en til hvers verður lifað, spyrðu. Og mér fannst mjög magnað sko, hvernig drengurinn fór yfir það líka að ef þú ert með þéttriði net jafningja og þú segir upp á tugsanir þínar og eitthvað svona, þá eru meiri líkur á að þeir bregðist þannig við að stór minki líkurnar á falli eða sjálfsvorkunni eins og oft talað á meðal alkoholista og einhverju svona. Þetta held ég að skiptir miklu máli. Já, þetta skiptir öllu máli og það er þetta sem svo mikilvægt að koma í ljós, þessi bata hugmyndafræði sem í geðinu líka og þetta bara tengist þessu öllu. Hún byggir á þessari nálgun, það sem við erum á sama leveli. Við erum ekki við erum sama leveli og tölum þannig við fólk, tölum þannig við manneskjur og þú finnur það strax sem manneskja ef það einhver sem horfir í augun á þér en horfir ekki niður á þig eða þú horfir upp til. Heldur svona á þessu leveli og síðan það þessi reynsla og þessi hlustun sem kemur með þessari sko og það bara þetta eru kraftaverkin og hefur verið notað eins og ert að benda á það bara, þetta reynslan af meðferðarstarfinu hér á landi og í þetta virkar mjög vel. Þetta virkaði í kirkjónum í gamla daga líka, þar voru henni föllnu og fleiri sem að tóka á móti öðrum og einhvern veginn náðu þeir í gegnum eitthvað, það var kannski svona einhverjir hliðarverkanir sem kannski eru okkur ekki að skapa í dag, en á móti að þá var þetta leiðin, hún virkar og þú veist og þessir sálkönnuðir gömlu, þeir sáu þetta líka, Jung og fleiri, þessa tengingu við eitthvað sem dýpra. Það gott að fara í atferlisfræði og annað, það getur verið gott til að breyta ákveðni hegðun og fleira, en dýftin hún svo oft flókin,
hún kemur með trausti, hún kemur með því að vera einhvers staðar þar sem mér líður að ég sé öruggur til þess að opna kannski á eitthvað sem falið og erfitt að opna. Og það þessi áföll sem að við þurfum ofta að ná að opna, og það gerist miklu betur í svona umhverfi heldur en einhverju staðar annar staðar þar sem þú ert ekki með traust eða þú treystir ekki. Þetta held ég sé mjög mikilvægt að tala og ég held að þetta geti opnað svona glugga að nýrri vitneskju hjá sömu fólki sem stríðir við vanda og eitt með vandan, í leynd með vandan. Já, því minnst á áðan, það eru ákveðnar erfðavenjur og sko engir tveir A-menn eru sammála það hvað má tala hvað varðar AA í fjölmiðlum. Það er ekki til þess að einfalda það, maður veit ekki alltaf sko, ég svona veltaði fyrir mér hvernig er hægt að, hvort það er eitthvað úrelt í sambandi við við það hvernig við hugsum og svona framkvæmum þennan kima tilveru okkar af því að kannski er engin leið betri heldur en fjölmiðlar til þess að koma þarna fræðslu á framfæri. Já, ég held að sko, nú ætla ég ekki að fara að ræða kannski A-samtökin eða þannig, ég held að svona sko hvaða sjálfshjálpar samtök sem eru, þau setja sér eitthvað að einhverju reynslu og annað og svo breyta þeim bara einhver staðar með reynslu í huga á einhverjum stórum, það eru stór þing og fleira sem eru kringum það. Ég held að þetta sé sko, kannski maður þurfi bara að skilja við þurfum að getur þurft að svo mörg að halda í dag. Þú veist, það er þessi vandi, hann getur verið þess eðlis að einhver ætlar ekki að drekka eða að nota eitthvað, svo það færið frá, en þá þarf hann að fara dýpra í eitthvað og þá þarf hann að gera eitthvað annað, eða hann er líka aðstandandi eða fleira og það ég held að sé aðalega það að viðurkenna það og skilja það að vandinn er margbreytilegur og fólk er misjafnt. Við erum mjög misjöfn bara sem tegund og þurfum að getum þurft að svo mörg að halda, en við erum líka svo dómhörða því við trúum því kannski okkar mín leið er lang besta leiðin. Bara ef allir myndu gera þetta eða hitt, þá myndi allt verða betra. Ég lærði það sjálfur, ég fór til Danmerkur og var þar starfa í heroínu fyrir það er að verða 30 ár, ég var þar í 3 ár. Hvað meinar starfa í? Ég vann hjá félagsþjónustunni í Kaupmannahöfn, var þar að vinna á því sem að hét Rådgivningscenter Indra eða ráðgjafa miðstöðin í miðbænum og það var mjög harður heimur þar. Þar vann ég með fólki og vorum að gera ýmislegt og þar breyttist svona viðmót mitt gagnvart leiðum. Ég trúði bara mína leið, en ég áttaði mig á því að það væri bara margar aðra leiðir sem fólk væri að fara á, þó að ég sko teldi að mín leið væri best. Að umbera það að einhver annar gerir eitthvað annað, það held ég sé kannski lykillinn og það er eitthvað aðeins að breytast hérna í öllu þessu. Við erum fann að skilja þetta betur. Því við fórum sem heil þjóð fór bara í meðferð einhvern veginn, bara 1977 þá gerðist það. Eitt sannleikur. Já, en hann hjálpaði og bjargaði, þú getur ímyndað hvað bjargaði mörgum, því þetta er náttúrulega þessi þjóð var svona hún er túraþjóð í alla staði. Við gerðum það með því að banna eina tegund og passa okkur að drekka bara á föstum og lögdögum. En við sem að drukkum mánudag, þriðjudag, miðvikudag, fimmtudag, föstudag, við vorum bara álitnir rónar meðan að það fólk var kannski bara sko ræðilegt á föstum og lögdögum. Þetta var svona samfélag sem þurfti á því að halda breyttist mjög. En núna er við öðruvísi samfélag, við erum opnara samfélag og orðin þjóðleg, það er alls konar multikulti hérna sem við þurfum að átta okkur á að við erum og þannig verðum við að ná þetta umbyrralendi að skilja annað fólk, hvort sem að kemur úr miðflokknum úr Skagafirði eða kemur frá Kúrdistan, að einhvern veginn að ná því að það er svo margt sem að þú hefur sem getur lagt til málana, en trúðu bara þinni leið og leyfðu henni að vera, en á móti þá segi ég að hluti þurfa að þróast og það er alveg rétt hjá þér.
en það er bara spurning, ég ætla allan ekki að leggja til hvernig það þurfa að breyta þeim. Nei, sko, eitt er nafnleindaregla sem maður skilur alveg. Já. En annað er svona ákveðið pukur í kringum sumt sem er bara tímabært að sleppa tökunum. Já, ég held að sko leiðin fyrir því til að breyta því er að taka mig þátt þá á þeim vettvangi sem hægt er að breyta því. En ég skil alveg það getur verið vafist fyrir manni og allt það. Það eru svona ákveðna þumaputta-reglu sem að þeir hafa nú hérna í tengslu með samtökin veit ég vinn eftir og fleira og það koma ábendingar og ég hef skrifað texta og það sem að koma ábendingar breyta texta og annað út af einhverju og þá bara reynir maður að verða við því en ég skil alveg hvað þetta koma með þetta og hérna sko mín afstæð til þess er að svona ég held að sé meira sko eins og ég líti á það þá þurfum við að fara að horfa meira á ytri aðstæður fólks af því að hinn aðferðin og það er það sem ég hef svolítið gagnrýnt svona nálgun oft S.A.A. með þetta sé þessi króníski heilasjúkdómur sko það er alveg þannig að fólk getur kannski ekki drukkið og ætti ekki að drekka og getur ekki drukkið aftur það er alveg, ég skil það en hvaðan það kemur, hver er uppsprettan og hvaðan hvers vegna því auðvitað eru miklu meiri líkur á því að þú býrð í alkohólísku samfélagi eða alkohólísku heimili eða annað þá er miklu meiri líkur á því að þú hérna lífi verði flókið af því að þú bara fara að nota sjálfur en genamálið er bara ég finnst að við að draga úr því og við maður farin að hlúa þessu umhverfi betur. Og hér var líka geðlæknir á dögunum sem ég spjallaði við sem sagði að tengsl áfalla og alkoholisma væru ofmetin. Það stundum hefur gengið svo sannleikur að allir fíklar, allir alkar hljóta hafa gengið fyrir áfall hvort sem þeir gera sig grein fyrir því eða ekki. Það er bara hljóta að vera eitthvað. Ég held að það sé að það er alveg rétt. Það eru þetta, þú veist, við erum bara misjöfn. Sumir bara þróa með sér eitthvað. Og bara eru þannig og það getur einmitt verið að við séum bara alveg svo sumir bara þegar ég fæ mig kóraendir þá bara bragðast það mjög vel hjá mér en dóttur mín bara getur ekki borðað það því það er bara svo sápa í hennar munni það er alveg rétt hins vegar höfum við bara ekki sinnt, þú veist við tölum þessi áföll en við sinnum ekki það sem við erum að ræða hérna hvernig getum við komið í veg fyrir því að þú kemur ekki í veg fyrir einhver áföll sem einhver verður fyrir bíl eða eitthvað skilur sem er bara þessi slys lífsins en hvernig kom í veg fyrir það að fólk í fátækt eða ríkidæmi því það er alveg ríkidæmi getur haft mikil áhrif á það líka þú veist, verður fyrtur að bara það er alltaf jól, þá er aldrei jól eða alltaf sunnudagur og aldrei sunnudagur eða þú veist, þetta verður allt svo innantómt eða þú átt ekki fyrir neinu og það er alls konar jaðar hegðun sem fylgir því getur fylgt því og það er bara ýmislegt hversan er vændi og hversan eru þessi hlutir það er oft tengt einhvers konar neyð og örbirð og annað og það er auðvitað að svoleiðis umhverfi það er áhættu þáttur fyrir það að bara, þú veist, fangelsi snömbar deyja langt fyrir tíman fá aðra lífstilstengda sjúkdóma hjartaáföll, allt þetta heilablóðföll og þetta fíknin og drykkjan og allt þetta sem þannig ég held sér alveg rétt að má ekki ofmeta neitt en það er algjörlega búið að ofmeta það að allt sé bara frá einhverstaðan bara í einhverstaðar inn í þér og þá bara ertu að þú drekkur eitt sopa þá máttu drekka bara þig til dauða já, ég ætla að í mínu tilfelli byrjaði ekki að drekka vegna bara þess að eitthvað, það var bara, þú veist, þegar ég drakka þá mér leið betur að því mér leið ömurlega var lítið barn, sko og það var ekki út af því að ég væri með í heilasjúkdóm, sko Ég held að þú hafi sagt einhverju viðtali einhver tíman að ég vona þess ekki vandræðilegt fyrir þegar ég rifið það upp. Nei, það er ekki. Þú pissaðir undir og einhver skrifaði ámælisverð hegðun. Var það ekki einhvern veginn þannig? Jú, það var nú kannski ekki þannig. Ég pissaði undir sem barn en ekki vegna ámælisverðar hegðunar. Ég er bara að segja, sko, ég kem í skólan og þar fæ ég alltaf hegðun ábótavant. Já, hegðun ábótavant. En sko staðan og ég einmitt og pissaði undir langt, þú veist. Ég man eftir því, skilur þú veist, og það segir alveg, sko, þegar börn eru með svona sko líður svona og að sýna ákveðna hegðun. Það er skólakerfið ennþá í vandræði með þetta. Það eru frábæri skólar og frábæri kennarar og margt gott. En við erum
Sko þessna, þú veist, ef við sýnum öllum mild og kærleika þegar við mætum þeim, þá er miklu meiri líkur á að það fari vel. Ég held að mörg börn, og bara fullorðnir, en tölum við börnin, þau í skólanum og það er hegðun sem þú sýnir sem er kannski ekki æskileg, en hverju ert að sýna þessa hegðun? Já. Og öll pissum við undir í einhverjum skilningi allt fram á síðustu ár. Staðhæfi ég. Já. Allt fram á síðustu ár, býtu hvort við. Síðustu ár pissum við ekki mest undir, það er þessi alveg, þá erum við bleiu. Já, þá er hinn lokað. Já, þá er hinn lokað. Já, einmitt. Grímur, það er alltaf frábært að fá þig hér að Rauða borðinu á Samstöðinni og virkilega ánægjulegt hvað þú hefur svona án tefluskapar, nota mannamál, mikil ástríða í því sem þú segir. Ég er enn að hugsa færsluna þín á Facebook daginn þar sem þú sagðir að enginn hefði ennþá látist úr fjölþættri ógn sem þá var mjög í tísku en raktir einmitt öll dauðsföll unga fólksins. Endilega bara haltu áfram að gera það sem þú ert að gera og takk fyrir að koma á Samstöðina. Takk fyrir mig. Og áfram veginn, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Velkomin í reynsluboltana. Í þetta skiptið eru 3 einstaklingar eins og oft áður sem njóta þess heiðurs að vera hér í spjalli með ykkur fréttir, þjóðmál og hvað maður segja, tíðaranda líðandi stundar. Þið kannist nú sennilega við sum þeirra ef ekki öll. Guðmundur Andri Thorsson, velkomin. Takk. Ég er ekkert að kynna þig, þú ert svo margt, fyrrum þingmaður, þú ert rithöfundur, þú ert bókabíus og menningarfrömuður og samt er ég að kynna þig. Já, ég er kynna. Nú Lárus, þú ert kannski, Guðmundsson, það er kannski einhver sem veit ekki hver þú ert. Já, það er alveg pottið mál, það er einhverjir, þú finnur einhverja, sko. Já, en í mínum huga þekktastu sem knattspyrnuhetja og svo ertu varaþingmaður Miðflokksins. Já, passar. Og fylgist grannt með þjóðmálum. Algjörlega. Já. Og Oddný, þig það nú alltaf að kynna, fyrrum fjármálaráðherra, þingmaður til langstíma og eiginlega bara nýdottin út úr pólitíkinni, en mögulega komin næga fjarlæði núna til þess að geta talað frjálst og vilt, eða hvað? Mögulega. Hún setjum við varnagla. Heyriði, mér langar að byrja á bara dálítið skemmtilegu máli, dálítið ánægjulegri niðurstöðu svo ég tali fyrir sjálfa mig. Það er Eurovision, Guðmundur Andri. Er þetta ekki bara hitt besta mál? Jú, ég held að við þurftum einhverja, burt séð frá ástæðunni, einu raunverulega ástæður sem er náttúrulega mjög brýn og mikilvæg og þetta er að mínum að þetta alveg rétt niðurstaða. En mér finnst það, við þurftum líka aðeins að fara að hugsa okkar gang með þessa keppni. Þetta er búið að vera, þetta farið að vera pínulítið svona pínlegt. Hvað gengur illa? Já, ég svo ánægður með að skuli tala þetta. Já, ég veit að má helst ekki nefna þetta. Nei. en við erum að senda út alveg prýðilegt fólk með prýðileg lög og þetta gengur allt svo vel og gaman heima en svo er þetta alltaf sömu vonbrigðin. Ertu með einhverja skýringu á því? Nei. Ef ég væri það þá hefði ég tekið þátt í Eurovision. Hefur þú aldrei tekið þátt í Eurovision? Hefur þú aldrei sent inn lag? Nei. Ég hef gert það. Já. Með engum árangri. En þetta finnst mér einmitt góður punktur. Ég sagði þetta svona í gríni í vikunni í umræðu Þess utan getum við orðið ekki neitt í Eurovision. Já, Eurovision er Þetta er glys og gaman og gengur út á það og ef að það er hægt að vera gaman og það er bara glys
þá eiginlega, finnst mér dálítið svona sjálfhætt. Já. En Lárus, þið miðflokksmenn kunnið að vera á annarri skoðun heldur en ég og Guðmundur Andri. Vildir þú bara að Ísland tæki þátt í keppninni? Ég veit ekkert aðra miðflokksmenn. Það bara, mér sérna skoðun eins og mennirnir margir, en ég persónulega hef haft mjög gaman að Eurovision gegnum árin og konan og dóttirinn og þau öll alveg og Linni, eins og maður segir, góðri íslensku. En ég spyr mig samt spurninga, eru við hættir núna í Eurovision, það hefur komið fram. En ég meina, hvað með næstu árin? Er þessi ákvörðun bara fyrir eitt season sem refsing? Hún það sko, núna held ég. Já, en ég skil þá ekki rökin okkur og ættum að fara inn aftur ef að Ísrael heldur verður með, sko. Já. Og ég bara svona einhvern veginn þannig þengjandi, ég ætla ekki að reyna að tala vel það sem þeirra framferði. En við erum líka kljást við Palestínu sem með stærstu hryðjuverkasamtök liggur í heiminum, Hamas, sem hafa verið ríkjandi stjórnvöld að það. Og enn og aftur ég ekki að verja Ísraelsmenn, en mér finnst Hamas sleppa vel frá þessu, því að þetta byrjaði líka allt á tónlistarhátíð. En þetta bara mín skoðun. Já, Oddný? Já, ég var mjög ánægð með þessa niðurstöðu. Já. Mér hefði fundist, það hefði verið gífurleg vonbrigði ef að við höfum ákveðið að taka þátt í keppninni og svona taka þátt í gleðinni með Ísraelsmönnum sem hafa náttúrulega stað fyrir þjóðarmorði og jafnvel þó að það sé búið að svona í orði að gera eitthvað vopnahlið, þá eru árásir á hverjum einasta degi og börn enn að deyja og hjálpargögn komast ekki þangað sem þau þurfa að komast og svo framvegis. Þannig að mér fannst þetta vera, ég fór bara að gráta sko af gleði, ekki gleði, ég var bara snortin, ég var svo ánægð að við skildum sýna þetta svona dug, ef ég má bara segja það, að segja bara þarna, við ætlum ekki að vera með í þessari keppni ef að Ísrael er með og ég var ánægð með þá niðurstöðu. Hafandi sagt það, þá ég mikil Eurovision manneskja. Ég mjög gaman á Eurovision, ég held alltaf að við vinnum og ég man 1986 þegar Gleðibanki var, sem rosalega gott lag og lifir enn vel. Frábært lag. Ég var svo sannfærð með mig myndi vinna og í hverri keppni hef ég haldið að okkur myndi ganga við. Okkur hefur stundum gengið vel, það nú reynda þannig sko. Við hefum alveg verið öðru sæti og fjórðarsæti og svona. Gleymum því ekki. Og mér finnst þetta skemmtilegt. En á meðan að staðan er svona, þá getum við ekki verið með. En mér langar að velta annarri spurningu. Hvað gerum við svo í framhaldinu með kappleiki í íþróttum og ætlum við að draga okkur út úr keppnum ef að Ísraelsmenn eru þáttakendur, hvernig ætlum við að mæta þessu? Er þetta plan bara eitt og sér eða eru við með eitthvað annað plan? Þetta gild spurning. Já, það er náttúrulega bara svara þessu með Gleðibanka. Mér finnst þetta eina leiðinlega lagi sem Magnús Eiríksson samdi. Í alvöru? Já, en sko, það verður náttúrulega, sko, Ríkisútvarpið tekur þessa ákvörðun núna og Ríkisútvarpið í sjálfu sér sko ekki að taka ákvörðun fyrir íþróttahreyfinguna eða aðra þá sem að eiga í hugsanlegu einhverju alþjóða samstarfi eða eru á sama vettvangi og Ísraelsmenn. Það er líka verst að muna það að þetta snýst ekki að sko að vera ekki með bara út af Ísrael, heldur þetta vegna framferðis Ísraelsmenna. Hvernig þeir hafa hagað sér bæði á Gaza og, við megum heldur ekki gleyma, á Vesturbakkanum, þar sem að eru daglega landtöku fólk ferð þar með miklum miklu ofbeldi gagnvart heimamönnum og palestínumönnum sem hafa búið þarna náttúrulega aldir. Og á Vesturbakkanum þar er ekki Hamas, þar er ekki undir stjórn Hamas, þannig að við getum ekki gert Hamas að sko allsherjar og eina fulltrúa allra palestínumanna. Það er bara ekki hægt.
Nei, en þeir fara með völdin á Gaza, eða fóru með völdin á Gaza og þeir myrtu þarna einu degi 1400 Ísraela á tónlistahátíð. Já. Og enn og aftur, þá þurfum við að sko horfa svolítið þangað, en ekki á sama tíma að fegra gjörðir Ísraelsmanna með nokkrum hætti. Það eru svívirðilega. Ég skil þig, en hérna, og sko þessi hryðjuverk Hamas voru náttúrulega óverjandi og hafa náttúrulega komið kannski verst við það fólk sem þetta er gert í nafni, þar að segja Palestínu fólkið. Aðeins inn í þessa umræðu, sko, það var enginn í vandræðum með að útiloka Rússa úr Eurovision eða öðrum keppnum og samstarfi alls konar. Þannig að mér finnst svolítið skrítið að fólk skuli ekki sjá það sama. Það getur verið einfallega Evrópa er nær okkur og Rússland er svona, þú veist, já, þeir hafa alltaf verið með einhver svona ólæti gagnvart sínum næstu nágrunum. Þannig að þetta stríð í Úkraínu er löngu byrjað raunverulega. Ég held að þetta byrjað einhvers staðar upp úr 2007, 8, 9 eitthvað. Þar sem að erjurnar hófust, sko. En sko, Eurovision er friðar- og gleðihátíð. Já, vissulega. Og þá, skiptir það þá máli á hvernig ráðvist. Er það útiloku við Rússa því þeir ráðast á Evrópubúa? Já, það held ég að sé hugsunum, sko, þarna er eitt Evrópuríki sem að ræðst gerir innrás í annað Evrópuríki og þar með er og stendur fyrir þessu stríði og það held ég að verið ástæðan og mér finnst það alveg skiljanlegt. Þetta sýnir okkur kannski líka að Ísraelsmenn taka þátt í Eurovision þó að Ísrael sé vissulega ekki í Evrópu vegna þess að Ísraelsmenn hafa margir hverjir kannski þá sjálfsmynd að vera Evrópubúar og það leiðir hugan að því að Ísrael er byggt fólki sem flytur og við þekkjum náttúrulega tildröð þess flytur frá Evrópu. Já. En varðandi íþróttirnar, sko, sum ykkar kannski deili með mér óbræðinu einmitt þegar við vorum að kljást við Ísraelsmenn í fótbolta eða handbolta, ég bara manna það ekki. Og ég horfði ekki á leikinn, sko. Ég bara hugsaði með mér, nei, ég ætla ekki að verða vitni að þessar orustu og ég bara vorkenndi liðsmönnum landsliðsins að þurfa að taka þá rimmu. Já. Það er því sannlega þyngra fyrir fæti. Hvað varðar íþróttirnar að segja að Ísland ætlar ekki að taka þátt í neinum alþjóðlegum keppnum? Ef þú kemur fram með eitthvað slíkt og viljir ekki spila móti Ísraelsmönnum, þá er þið að refsa á þann hátt að við Íslendingar fengjum ekki að taka þátt í neinni keppni sem væri á vegum, sko, Evrópusambandsins eða þú veist, einhverju slíku, því að þá erum við að fara gegn þeirra leikjörglum. Við ráðum ekki ferðina þar. Þetta er flókið. Þetta er mjög flókið. Já, og svona maður hefur nú tilfengun að það sé kannski ekkert gríðalegur áhugi innan íþróttahreyfingarinnar á því að sniðganga Ísrael. En við munum að sko Suður-Afríka fyrir kannski ekkert alveg ólíkt framferði hvíta minnihlutans á sínu tíma, apartheid og það saman. Þetta er ekkert ólíkt því sem að Ísraelsmenn stunda í sínu landi með sína aðskilnaðarstefnu. Það var mjög árangursrík svo sniðgöngustefna sem var rekin gagnvart Suður-Afríku bæði í menningarmálum, öllum menningarmálum og á sviði íþrótta. En Lárus, þú kannski manst það betur en ég því að mig grunar að þú fylgist enn betur með íþróttum en ég.
En hérna, það ekki rétt munað hjá mér að íslensku handboltastelpunnar Það voru þær sem áttu hlutamáli. Þær lýstu því yfir að þær vildu ekki spila leikinn. Þær voru neittar í rauninni. Já, neittar út frá því að handknattleikssambandið, alþjóða, það hefði vísað Íslandi út úr keppni ef það er ekki mætt til leiks. En sko, þeirra afstæða mótaðist af Já, þeirra bara skiptir ekki máli. Jú, það skiptir máli. Hvað skoðum við höfum á mannúðarmálum bara skiptir máli ekki misskilum með, það var rétt hjá þeim að stíga fram og segja að þeir vildi ekki spila en myndu gera það vegna þess að refsið aðgerðarnar hefðu orðið svo harðar að þær hefðu kannski ekki fengið að taka þátt í 2 eða 3 ár. Ok, en svo kom þetta líka svolítið á óvart þegar maður heyriði það að útvarpsstjóri sjálfur hefði verið búin að komast að þessari niðurstöðu og framkvæmdastjórnin hefði raun tekið ákvörðun en ekki stjórnin því að við biðum öll eftir að stjórnin myndi funda og hún klofnaði svo í afstöðu sinni ekki 3 sem voru gegn þessari niðurstöðu en Stefán Jón náttúrulega búin að svona sumpart koma með nýja og ferska vinda eins sem stjórnarformaður RÚV, það ekki? Það finnst mér. En það var miklu nær að framkvæmdastjórnin tækja þessa ákvörðun heldur en stjórnin. Það er ekki miklu eðlilegra. Ég skil ekki að þessa umræðu að þetta sé eitthvað ankannalegt við þetta. Stjórnin mætti allavega á svæði þannig að þeir byggur sjálfið í að þau myndu ákveða þetta. Svo það ekki svo. En þeir ákveða ekki dagskrárna. Nei, alls ekki. Heyrðu, áður við förum í djús í málinn sem varðar hérna einstakar hérna einstök ummæli þingmanna og hérna ráðherra svona, hvað maður að segja, inngrip. Þá forsíða Morgunblaðs í dag, ég veit ekki hvort áhorfendur sjá þetta, en á forsíðu Morgunblaðs í dag ekki svartara síðan í heims faraldrinum og það víst til þess að efnahagshorfur á Íslandi hafa versnað svo mikið og hratt á örskömmum tíma að svona stundu dettur mann í huga að við séum bara komin allt í einu inn í einhvern allt annan veruleika heldur en Kristrún Frostadóttir og félagar í ríkisstjórninni héldu að yrði framundan á þeirra vakt. Þú sem fyrrum fjármálaráðherra, Oddný, getum við verið að tala um einhverja kreppu eða er þetta samdráttur eða hvernig myndir þú svona greina þjóðhagshorfur í augnablikinu? Það er náttúrulega mikil óvissa. Já, mikil óvissa. Það er mikil óvissa og það er svo margt sem þar kemur til. Já. Og það er náttúrulega alþjóðamálin og það er eldgos og allt það. Já. Og síðan eru náttúrulega hafa verið sviptingar hjá stórum fyrirtækjum. Já. En það er ekki, ég get ekki séð að við sem að sigla inn í einhverja mikla kreppu. Nei. En nýja spáin talar um að hagvöxturinn það var gert ráð fyrir 2,6% í fjárlagafrumvarpinu en núna við endum að 1,8%. Það er auðvitað munar um það. Verðbólgan, það gert ráð fyrir hún verið 3,5%. Og svo atvinnuleysi fari bara úr 4,1% upp í 4,2%. Þannig að þetta er ekkit stórkostlega sviptingar en það mun alltaf sjá á ríkissjóði þegar hagvöxtur fer niður. Já. Og við þurfum auðvitað að glíma við það. Já. Og þá finnst mér mikilvægt að þá gæta þeim sem að þurfa á þjónustu ríkisins að halda að það sé ekki það fólk sem veikastendur sem þarf að taka á sig skellin. Heldur horfum við þá á þann hluta þjóðarinnar sem má við því að gefa meira í samneysluna. Já, sko það Grundartangi, það Fall Play, það minni umsvif í sjávarútvegi eða allavega einhverja tilfærslur sem hafa kostað störf og svo framvegis og fleira mætti nefna. Núna heldur Mogginn og stjórnarandstaðan því fram að þetta sé óraunhæft fjárlagafrumvarp einmitt eins og þú ert aðeins að vísa til að tekjurnar verði töluvert miklu mun minni heldur en gert ráð fyrir. Heldur þetta verði sumir tala frostaveturinn mikla framöndan, Kristrúnar frostaveturinn framöndan. Heldur að sé að komast annar tónn í stjórnar samstarfið og svona þær áherslur? Ég held ekki sko. Nei. Ég held að það sem svolítið er að blása þetta upp líka. Já. Og stjórnarandstaðan sjáu sér hag í því. Já. En ég held að gömlum sið. Já, en það sem við þurfum að gera þetta líta raunsætt á stöðuna. Já.
mér finnst að við þurfum að fara í aukna tekjuöflun til þess að geta haldið upp í velferðarþjónustunni. Og hvernig særu? Það sem ég hef áhyggjur af, ef ég má aðeins, þú veist, gagnrýna stöðuna, af því að nú var samþykkt stöðuleikaregla í vor, sem að segir að það megi ekki, það eru 2% mörk sem að þú mátt ekki fara með ófjármögnuð útgjöld umfram þá prósentu. En það sem er tekið út fyrir svega eru fjárfestinga, það eru jöfnunarsjóður og það er eitt og annað sem er tekið til hliðar sem og fjárfestinga mega vaksa umfram þetta og eftir stendur velferðarkerfi. Það má ekki vaksa ófjármagna umfram þessi 2%. Og viðmiðunarárið er fjárlög 2025. Viðmiðunarárið sem að þessi ríkisstjórn settir sér fyrir regluna eru fjárlög sem að þau sömdu ekki. Með áherslu síðustu ríkisstjórnar Bjarna Benediktssonar. Mér finnst það, þá hljótum við að spyrja býtu, er heilbrigðiskerfið í jafnvægi? Nei. Er skólakerfið í jafnvægi? Nei. Húsnæðismálin þau í jafnvægi? Þannig að mér fannst rámt af því að það er fínt og gott prinsip að eiga fyrir því sem þú eyðir. Það er bara mjög gott. En þú getur ekki farið með svona reglu inn í kerfi sem að standa veikum fæti, þá heldur, það kostar bara meira. Og ég stóði þeirri meiningu að allir þessi flokka væri sammála að það væri innviðaskuld þarna. Það væri ekki bara í vegakerfinu, heldur væri innviðaskuldin í heilbrigðiskerfinu og stóru kerfunum sem við eigum saman. En það er ekki þannig. Viðmiðið er fjárlög ársins 2025. Þetta finnst mér vera gagnrýnivert. Og stöðuleikareglan gerir kannski ekki ráð fyrir samdrætti eins og nú er að verða. Það er alveg hægt. Það er þannig samt sko. Að einmitt gerur hún það. Er það? Þannig að ef þú verður að draga saman, ef þú átt ekki fyrir því sem að þú ætlar að eyða. Hún segir það sko. Ég verða að grípa fram í nú að það er búið að þjarma svo rosalega fyrirtækjunum í landinu. Stöðuga launahækkanir á síðustu árum, launatengdu gjöldin hafa hækkað og fyrirtækinu eru bara að gefa stuð. Ertu atvinnurekandi sjálfur? Já, ég hef verið atvinnurekandi í 20 ára eitthvað. En það sem að íþyngir minni og meðalstórum fyrirtækjum eru þessi launatengdu gjöld og bara einfallega allt og há laun hlutfarslega við getum fyrirtækjana. Og ég er búin að vera í markaðsmálum í mörg áratugi. Og ég sá það í byrjun árs. Fyrsta merkið samdrátt er að alltaf þegar að fyrirtæki fara að draga saman í auglýsingum og markaðssetningu. Og það var byrjað upp úr áramótum. Og nú þannig fyrir komið að í veitingabransanum það eru bara gjaldtróðin orðin bara að hlaupa á sko 100, allavega 20 og það bara veitingabransin þrífst ekki. Það þrífst samt miklu betur núna upp á síðkastið eftir ferðamannabombuna heldur en var árum áður. Það er einstaka fyrirtæki sem veitingabransa sem eiga kannski sitt eigi húsnæði sem eru að ná endum saman. Hinn sem þurfa að borga leigu, borga helgartaksta og kvöldtaksta í launum, þau ráð ekki við þetta. En kannski er Oddný ekkert að tala skattahækkanir eða hækkanir gjöldum. Hvaða tekjuleiðir særu fyrir þér að væri hægt að beita til að auka tekjur ríkisins? Það er náttúrulega hægt að loka EHF gatinu eins og tala hefur verið Við erum með fjármagnstekjuskatt sem er miklu lægri heldur en þeir sem að þiggja laun í gegnum arðgreiðslu til dæmis. Þeir borga ekki sama skatt og við hinn og miklu lægri. Það er eitt. Mér finnst, og ég veit að það er ekki margir sammála mér í því, mér finnst að við eigum að horfa á erfðafjárskatt. Vegna þess að þarna erum við með skattprósentu sem er mjög lág.
við höfum hort á eigna ójöfnuð. Er hún 10%? Já. Það er algjörlega ósamlega. Já, ég veit það. Hægri menn eru það. En ef þú horfir á yfir sviðið, þá erum við ekki að glíma mikið við sko tekjuójöfnuð. Heldur er ójöfnuðin í eignunum og ójöfnuðurinn erfist síðan. Og við erum að eldast. Það er ein hliðin á málunni svo að þeir sem eru 65 ára eldri á Íslandi eru rétt tæp 16%. 48% eða rétt tæp 50% af fjármögnum sem fer í heilbrigðiskerfið fer í að lækna þennan hluta. Okkur á eftir að fjölga og heilbrigðisþjónusta mun kalla á aukna fjármuni. Og hvaðan ætlum við að taka þá fjármuni? Mér finnst persónulega betra að taka skatta fólki þegar það er dáið heldur en þegar það er lifandi. Þannig að bæði munum við auka jöfnuð varðandi þegar við horfum á eignir með því að hækka erfðafjárskattinn og síðan fjármagna þessa stöðu sem við þessu góðu jákvæðu stöðu að þjóðin skuli vera eldast. Andartak. Þú ert búin að fá andartak. Þú ert að fá langt andartak. Já, en ég held að ég hef komið mínu á framfæri. Þannig hann truflaði mig. Truflaði mig? Þessi maður hægra megin. Alveg sannarlega hægra megin. Í öllum skilningi. Ég vil bara benda á það. Erfðafjárskattur var hækkaður í tíð Bjarna Ben og Katrínar Jakobsdóttur úr 5% í 10%. Og með því loforði að þessum 5% verði skilað tilbaka þegar betur áraði. Þau lofuðu því. Það hefur ekki gerst. Nei, en þau eru ekki við völd heldur. Nei, en það mjög vond bremsu fyrir eftir þeirra valdatíð. Hvernig myndið þú, Lárus, auka tekjur ríkisins? Færir niðurskurð? Myndir þú höggva í opinbera geirann og minnka þar umsvifin eða? Sko, fyrst og fremst opinbera báknið allt of stórt. Það margir sammála. Við miðflokksmenn erum búin að tala fyrir því í langan tíma. Svo í öðru lagi, ef við bara skoðum vinnumarkaðinn, atvinnutryggingasjóður núna þannig að staðan á atvinnuleysi á landinu að það komið í 8.700 mann sem eru atvinnulausir. Þar hafa verið 60% útlendinga. Og við erum að borga í atvinnuleysistrygginga til útlendinga 17 milljarða á ári og það ótrúlega auðvelt að komast á atvinnubætur sem útlendingur. Ef þú getur sýnt fram á og hafa verið unnið í 3 ár einhvers staðar í Schengen á reglunni sem heitir U1 eða innan Evrópusambandsins, þá þarf ekki að vinna nema 2 mánuði á Íslandi til að fá fullar bætur og það gert út á þetta. Atvinnumafíunnar og mansalsliðið út í Evrópu gagngert að senda fólk til Íslands að því að talið til þess að komast á bætur til að senda svo fjármuni úr landi. Sko þegar þú talar svona þá svona þú sleppir því alveg að nefna allan þann ávinning sem við höfum af öllu því fólki sem kemur hingað til lands. Finnst þér það sanngjarnt? Þú veist, auðvitað hefur við haft ávinning af því, en það oft talað að vegna þess að þetta lægri störf í samfélaginu, þjónustustörf og umönnunarstörf, að þá sé framleiðin svo til engin fyrir hagkerfið. Að því að við erum að flytja inn láglauna vinnuafl sem miklu meira hætta á að komast ekki af á þessum lélegu launum og farið síðan inn á bótakerfið með einhverjum hætti. Og þá nú lítið úr gróðanum, sko. Guðmundur Andri, útlendingar sem afeitur? Sko... Ég sagði það ekki. Nei. Það mætti nú túlka hluta því sem þú sagðir, sem svo. Ég bara tala tölfræðilega staðreyndir. Já, ok. Já, ég held að ef að þetta nú reknað út svona sanngirni og vegið og metið, þá held ég nú að það komi í ljós að við höfum meiri ávinning sem samfélag af því að frjálsri för innan Evrópu að hingað geti komið vinnuafl og farið og það alveg hugsanlegt að þessi dæmi sem að Lárus nefnir að þessi dæmi að fólk komi hér vinni stutt og fari síðan á atvinnuleysisbætur. Ég þekki það ekki, ég veit það ekki og ég vil ekki kannski líta á
þetta á það sem svona megin reglu í því að hingað sé að koma fólk og vinna öll þessi nauðsynlegu störf sem við þurfum á að halda. Ég veit nú ekki mikið þessi ríkisfjármál og hef ekki kynnt mér fjárlögin. Ætlar ekki að þykjast vita mikið? Nei, ég ætla ekki að þykjast vita neitt þetta. Og Þú satt á þingi í langan tíma. Og ég einmitt á svona stundum þá er ég svo fegin að vera hættur á því og þurfi ekki að vera að lesa þessi fjárlög og setja mig inn í þetta. Okay. Sko, svona almennt tala, þá hef ég svolítið áhyggjur af stöðu og kjörum ungs fólks. Bæði og alveg sérstaklega á húsnæðismarkaði og líka það sko hagvöxturinn í svona þessum iðnvædda heimi hann knúinn áfram með gervigreind á gervigreindar væntingum. Það eru tæknifyrirtæki sem eru að búa til einhverjar gervigreindar lausnir sem að síðan eru bundna mikla vonir við að eigi eftir að skila einhverjum ægilegum bólgum. En bólan geti sprungið? Já, bæði það bólan mun springa, við vitum það. Svona bólur springa alltaf og það getur orðið ansi mikil gröftur sem vellur út úr því. Skemmtilegt líking og hún mun springa en það mun kannski einhver gróði, þessi gervigreindar lausnir allar munu náttúrulega skila ómældum gróða en sá gróði mun fara það er alltaf færri og færri sem verða ríkari og ríkari og fjöldin verður alltaf fátækari og fátækari og þetta ég hef stundum hugsað það, mér finnst þetta svolítið kaldhæðnislegt og eiginlega ömurlegt að nú þegar mannkynið stendur frammi fyrir því að það þarf að lesa loftslagsvanda þá einbeitir mannkynið sér að því að finna lausnir til að fækka störfum sem að gera manninn óþarfan og þetta mun náttúrulega leiða til alveg stórkostlegs fjölda atvinnuleysis. Það verður bara massinn verður atvinnulaus. Fólk sem lifir núna á alls konar skrifstofustörfum og alls konar þjónustustörfum, það mun missa sína atvinnu og fólk sem hefur mentast í greinum eins og lögfræði eða viðskiptafræði eða slíkum greinum sem að hinga til hafa skila fólki góðu starfi á vinnumarkaði. Það sér fram á að sú menntun verður kannski til einskis og það hefur eitt dýrmætum árum og ærnum kostnaði í að mennta sig fyrir svo algjör óvissu og mér finnst þetta mikið áhyggjuefni þessi svona framtíð, ég hef áhyggjur af framtíð barna og barnabarna og ekki bara út af þessum loftslagsmálum heldur líka út af þessari þjóðfélagsþróun sem við sjáum núna. Sko, miðflokkurinn í mikilli sókn og miðflokksmenn tala oft bara með svipuðum hætti og þú hefur verið að gera í þessu þætti. Það virðist vera mikið svona fóður fyrir því úti í samfélaginu okkar að við tölum með polariseraðri hætti heldur en hefur kannski tíðkast skeið. Heldur þú sjálfur, Lárus, að uppgangur ykkar samkvæmt skoðanakönnunum sem mikill, heldur að hann tengist viðhorf ykkar til innflytjenda að miklu leyti? Sko, ég held fyrst og fremst að fólki í landinu að vakna upp við það að það eru komnir hingað 82.000 innflytjendur. Það meir en 20% af þjóðinni og það hefur gerst á svo hröðum tíma Þetta séu þetta tæp 18 en skiptir ekki öllu? Nei, 17,2 Dómsmálaráðherra vísaði í það að þetta væri komið yfir 20%. Það er ekki fyrst, það sé rétt. Já, þá reikniði bara, þetta er 82-34 sem eru hérna. Okay. Og málið það að innviðinir voru ekki tilbúnir fyrir þennan fólksfjölda. Það eru bara 10 ár síðan að það voru kannski 5-10.000 útlendingar á Íslandi. En svo koma 70.000 viðbótar pluss túrismin. Og það svo við þurfum í þessum túrisma alltaf að stækka mengið á hverja ári.
Þetta voru einhverja komnir hátt í 2 milljónir og svo vilja menn halda áfram með það. Og við í Miðflokknum, við viljum ekki þessa endalösu fólksfjölgun hér. Hvað ætlar að gera við allt fólki sem vinnur hérna og erlendu bergi? Það er 9.000 atvinnuleysis skrá. Hvað táknar það fyrir innviðina samfélagsins ef að við erum ekki með útlendinga? Ég er ekki að segja við eigum og Miðflokkurinn er aldrei að tala það eigi ekki að vera útlendingar hérna en ekki þetta ofurflæði sem hefur verið á undanförnum árum. Fariði bara í Costco, Kringluna, Smáralind og IKEA á miðjum degi. Það eru fleiri útlendingar þar heldur en Íslendingar. Já, en það væru enga búðir opnar. Jú, þetta er allt hvernig lifðu við af áður. Það eru bara svo mikla breytingar. Já, breytingar, ekki það miklar að þurfi 70.000 manns til viðbótar. Það bara gengur ekki upp. Ok, segiru við börnin þín, ég vil að þú vinnir í Costco og dæli bensíni og ég vil ekki að þú mentir þig og njótir þess að... Alls ekki. En það er ekki allir sem fara að menta við. Nei, en þú þekkir samt þess að þróun sem hefur orðið. Við vorum hérna bara svona allt annað samfélag við erum í dag. Þú flyttur fólk og það eru komnið 70 manns hérna á síðustu árum og þetta fólk þarf húsnæði og þetta fólk býr líka til álag og öll kerfin. Það er bara þannig. Já, en sem sagt, þú hyggur að það séu útlendingamálum fyrst og fremst Nei, það er ekkert fyrst og fremst það. Við erum alltaf að tala sömu hlutina. Við viljum taka til í ríkisfjármálum. Við viljum efla landbúnaðinn og við viljum auka framleiðslu og eins og ég segi landbúnaðinn og þú veist, auka fjármagnin í vegamálinn og þess að jarðgöng og allt þetta. Og þetta er löngu komið tími á framkvæmdir í Færeyjum. Færeyingar hafa gert miklu fleiri jarðgöng heldur við á mjög skömmum tíma. Og í mörg ár hefur ekkert gerst hér í jarðgangamálum. Oddný, á sama tíma og við hlustum á þessi ummæli, þá segir borgarfulltrúi Sabine Leskopf, heitir hún ekki? Jú. Leskopf. Já, Leskopf, takk. Að hún yfirgefur Samfylkinguna vegna þess að það hefur verið gefin svo mikill afsláttur í viðhorfum til innflytjenda og útlendingamála og Samfylkingin hann fer svo mikið til hægri. Hvað segir þú við því? Stefna Samfylkingarinnar í innflytjendamálum er góð og ég er sammála henni og samþykkti hann á landsfundi. En það er ekkert verið að fara eftir henni núna. Nei, en hefur flokkurinn færst til hægri eins og kannski... Ríkisstjórn, ég vil að forystan tali fyrir stefnuflokksins. Ég hef ekki heyrt hann að gera það í þessum efnum. En þannig að sennilega er það þess vegna sem að Sabine ákveður að fara og ég mun sjá eftir henni því hún hefur verið ödull talsmaður og duglegur fulltrúi. En mér langar bara að fara inn á tölfræðina því ég flettiði upp áruna fyrir þennan þátt. Þá eru innflytjendur 18,2% af íbúum landsins og fjórði hver vinnandi maður er innflytjandi. Og sem hlýtur allir að sjá að skiptir sköpum, greiðir skatta, það skiptir sköpum fyrir vöxt þjóðarbúsins og stöðu búsins. En við getum ekki bara rétt út höndina og tekið skattana þeirra, heldur þurfum við auðvitað líka sjá þeim fyrir húsnæði og sjá þeim fyrir velferð og heilbrigðisþjónustu, enda eru þau að borga skatta eins og við hinn. Og við höfum kannski svolítið þú veist, ekki haga okkur vel gagnvart þessu fólki sem hingað hefur komið og eins og stundum hefur sagt við heldum við værum að fá vinnuafl en fengum fólk. Ég skal vísa í tölur sem Wall Street Journal gerði könnun fyrir þýska stöðuna á innflytjendamarkaði þar. Þar kom í ljós að Þjóðverjar voru í mikilli þörf fyrir vinnuafl. Af hverjum 10 sem komu til landsins þá fóru 3 inn á vinnumarkað, 7 fóru inn á bótakerfið og glæpatíðni jókst umtalsvert. Þetta er bara tölur. Já, ég veit að þetta eru rangatölur. Ég satt með þýskum þingmönnum sem fóru yfir þessar tölur með mér og þetta er ekki svona, þær eru næstu því alveg öfugar. Já. Sumar fréttir þessara viku ganga einmitt út á að það sé haldið svo mörgum röngum upplýsingum á lofti, meðal annars í þingsal. Það talaði bullvæðingu stjórnmálana
Og afleiðingar hennar, og mér langar að vitna í Sif, Sigmarsdóttur, sem segir þreytuleg ummæli Þórunnar Sveinbjarnardóttur, þingforseta, sem við þekkjum öll. Sjaldan hafa verið mælt sannari orð á Alþingi með jafn hnitmiðuðum hætti og formælingar Þórunnar Sveinbjarnardóttur. Ég kom með nóg, eru þið komin með nóg? Hvert burðarþol íslensks almennings fyrir kjaftæði? Sko, þetta náttúrulega ekki nýtt að það sé mikil framleiðsla og kjaftæði í ræðustól Alþingis. Ég held að það hafi kannski verið þannig bara alla tíð. Hálftími hálfvitan og allt það? Já, það er nú kannski bara besti liðinu. Það kemur fólk með svona samdarræður og talar einhver mikilvæg mál, sko. En málþófið hins vegar meinsemd. En nú það að gerast enn og aftur. Já, og mun gerast. Hefur viðgengist áratugum saman. Já. En sko varðandi Þórunni, sko, þá þekkjum við nú Þórunni við Oddný allavega, þekkjum Þórunni vel og hún vinkona okkar og hún getur verið afdráttarlaus og manna skemmtilegust og á það til að vera svolítið svona láta fjúka ýmislegt og eins og skemmtilegt fólki En þarna var hún samt og hún á bara að vera barmsér. hún var bara tautaði barmsér. Hún á bara áfram að vera hún sjálf en kannski ekki á leiðinni úr ræðustól forseta. Óheppilegt sannarlega. Þetta var óheppilegt. Sannarlega. En sko ég velti því fyrir mér þegar komin heil Kastljósþáttur kvöldið og þetta var frétt númer 2 í sjónvarpinu mörgum dögum eftir að umræðin sko, ég skil ekki neitt. Nei, sá nú til, sko. Snorri Másson hafði það orðið að kynin væru 2 og hvað varð úr því? Það var bara að sprengja og hann var búið í Kastljós og móti fulltrúa samtakana 78. Það er líka bara svo mikil della. Nei, en hann samt ekki hafa þá skoðun. Hann bara tjá það sem honum finnst. Það ekki þar að finnst þetta, mér alveg sama hvað kynin mörg, ef að menn vilja skilgreina sig og hvað skilgreiningin á fjölda kynja? Það einhverjir. Sko Þórunn vó ekki að ungu fólki í viðkvæmri stöðu sem að bara síðast í gær. Þá ræddi ég hér við barn sem var 13 ára gamalt þegar það þurfti að fara í geðverndarmeðferð út fyrir landsteinana og tengist fíkn og það eru bara alls konar erfið mál sem koma upp hjá ungu fólki og blessunlega núna, hvort sem það kynáttunarverkefni eða hvað það þá höfum við þróast þannig að það skilningur fyrir því að við nærum umhverfi unga fólksins okkar og við leitum leiða frekar en að þingmenn séu að básuna einhverjum skoðunum sem að kölluðuna ekki bara á einhver viðbröð í RÚV. Þú manst það nú að biskup þjóðkirkjunnar háskólinn hafa bara alls konar stofnanir. Biskup þjóðkirkjunnar náttúrulega ekki hlutlaus og hún hefur myndað sína skoðanir út frá sínum fjölskyldu aðstæð. Það veistu ekki? Og hún hefur lýst því yfir að hún á barn sem kannski bara umburðarlendir fyrir vikið. Hún bara þekkir málin. Ég ætla að bæta við ummæli að því að þið eru svo að tala niður þessu ummælinar. Þá spyr ég, ef einhverjum miðflokks þingmaðurinn hefði gert slíkt til sama, hvað hefði ykkur fundist það? Já, við höfum nú alveg dæmin. Við höfum bara nú erum við bara að tala þingsal. Hún forseti allt. Já, ég veit að ég var ekki verið. Nei, ég bara segja. Hún var ekki pontu og hún var ekki að halda ræðu. Ég held hún hafi verið vel meðvituð að hún var ekki að tala við sjálfa sig inn í sér. Þessi ummæli heyrðust, það voru nokkri sem heyrðu og þetta var ákaflega ósmekklegt og ég skal lofa ykkur því að miðflokkurinn hefði ekki fengið háa einkunn hjá ykkur fyrir sömu ummæli. Ég hugsa bara að miðflokkurinn hefði verið alveg skýt sama eins og þeir sýndu nú bara þegar þeir sátt á klausturbarnum. En má ég aðeins varðandi Þórunni? Ég hef aldrei komið á klausturbarni. Nei, en ég var nú bara fyrir þessu sko, mér fannst þetta ekki skemmtilegt. Nei. En varðandi Þórunni, þá var þetta ekki gott. Það var ekki gott fyrir hennar stöðu að þetta skildi gerast.
vegna þess að þá fara menn að verja tímanum og eyða tímanum að ræða þetta og svona grafa undan trausti sem að þarf auðvitað að vera á forsetanum. Þannig að þetta var ekki gott. Ofan á skólameistaramálið og alls konar truflanir. Hins vegar. Ég sit nú ekki yfir Alþingisrásinni en ég ákvað samt að horfa á þetta fundarstjórn, þessa sirpu fundarstjórn forseta, til þess að reyna einhvern veginn að skilja hvað gekk svona fram af henni. Og það var sjálfum sér ekkert fannst mér að því sem að þarna var að gerast og ég skildi ekki alveg okkur hún var svona pirruð fyrir en einmitt í Kastljósþættinum þegar hún segir það var búið að gera samninga og hún hafði áhyggjur af því að þeir væri í upplausn. Ég var þingflokksformaður í 6 þing og bæði í stjórn og stjórnarandstöðu. Þingstörfin ganga út á samninga og það sem skiptir máli og það getur oft verið mjög erfitt að ná þeim. En þegar þeir eru komnir, þá standa menn við það. Og ef að þingflokksformenn þarna voru, eða hún hafði grunum það að þingflokksformenn ætluðu ekki að standa við gerðan samning sem tók tíma að ná. Og þess vegna fíkur í hana, sko. Þess vegna segir hún þessi orð sem hún hefði auðvitað ekki átt að segja. Nei. Varandi traustið sem að þú ert að tala um í þessum efnum og hlýtur að vera lykill að því að Alþingi bara starfi og orð standi, þá segja austfirðingar núna að traust þurfi líka að ríkja hvað var að langtímastefnu í samgöngu áætlunarmálum og þar er mjög mikil sorg og reiði og biturð og Seyðisfjörður bara í hættu byggðarlega eftir að gömul ákvörðun sem var búið að taka Steingrímur J. Sigfússon var hérna í settinu í vikunni var að tala um að það væri svona ákveðin háttvísi hvað var það í jarðgöng þeim er skipt á milli fjórðunga og svona og allt það. Þetta traust hefur núna verið rofið að mörgum finnst, sérstaklega austfirðingum með því að forgangsraða ganga mannvirkjum þannig að Fjarðarheiðargöng virðast vera úr sögunni. Er þetta óheppilegt mál fyrir ríkisstjórnina? Og ég svara. Sko, í fyrsta lagi þá finnst mér það samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef þá mesta verðmæta sköpunin á landinu á Austfjörðum. 23% útflutningi í Austurlandsfjörðingi held ég. Ég eiginlega bara þeirra skoðunar að það svæði sem skapar mest verðmæti eigi að vera í forgangi með gangnagerð. Ég get haft rámt fyrir mig með það. Það getur verið einhverjar aðrar skynsamlegri ástæður. En í rauninni þá þetta fyrst að hugsa mín í þessu samhengi. Og svo fannst mér klaufalegt hjá henni Þorgeiri, Katrínu, að rjúka austur og vera með einhvern enga fundum þetta mál. Það er sagt þessi pirringur innan ríkisstjórnar, en þetta mókin sem heldur því fram vegna þess að halda þessi rétt. Ég veit ekkert um það sko, og fylgist ekkert með því, en já, sko, það er önnur ástæða fyrir því að mér finnst að eigi að ráðast í Fjarðarheiðargöng og það er ekki bara verðmætasköpun, heldur það líka öryggi fólks, sem að mér finnst nú kannski aðalatrið og Fjarðarheiði þeir sem að keyrt hafa þar lífshættuleg eins og komið yfir ljós. Á vetrum er hún það og það er aldrei gaman að keyra þennan veg hérna og finnst þér eins og Steingrímur J. segir að ríkisstjórnin eigi að draga þess ákvörðun tilbaka og að Eyjólfur pólitísk framtíð innviðaráðherra yrði ekki að engu heldur yrði að maður að meiri? Ég held það, já. Ég held að mér finnst það að það eigi að standa við þessa samgönguáætlun. Mér finnst það eigi að vera í svona þessum stóru áætlunum eigi að vera ákveðin svona samfella og fyrirsjáanleiki og sveitarfélögin þarna fyrir austan þarna hafa verið sameiningar í miklar allt út frá þeirri forsendu að þessi göng myndu tengja síðan hérna tengja þetta yrði allt eitt svæði, atvinnusvæði. Hvað segir þú, Oddný? Já, þetta er vont mál. Já, þetta er vont mál. Og Fjarðarheiðargöngin hafa verið í samgönguáætlun. Ég man þegar að við vorum í ríkisstjórn
þá var samgönguáætlun 2011-12, þá var talað Fjarðarheiðargöng, það er að segja að það ætti að vera sem sagt Norðfjarðargöngin og Dýrafjarðargöngin og það ætti að kanna stöðuna. Og sama var síðan í samgönguáætlun 2013-16, þannig að þetta hefur alltaf verið svona, síðan er þessu lofað að það er bara sagt eftir Dýrafjarðargöngi þá fyrir við í Fjarðarheiðargöng og kjörnir fulltrúar hafa kallað eftir þessu á Austurlandi og saminast það og í sóknaráætlun landshlutans og allt það hefur þetta komið fram. Þannig að ég skil vel að þau fyrir austan séu spæld, það er náttúrulega ekki allir af því það eru skiptaskoðanir. En ég skil líka alveg hina hlíðina ef þú horfir á þessi 14 kilometra löngu göng sem eiga að kosta 50-60 milljarða og ef þú ferð á stað þá gerir þú ekkit annað næstu 7 árin sko. Þarna er bara þá nýframkvæmda fjármunirnir farnir í þessi göng. En svo er þetta með traustið, ordnung mús sæn. Já, en það má vera, ef ég má klára, sko, það má vera að því það gerðist aldrei síðan neitt í málinu. Ég meina það var búið að kanna þessa stöðu og árin lið og ekkert gerðist. Kannski einmitt vegna þess hvað þetta er dýrt og fyrir ríkisstjórn sem lofaði þessu ætlaði aldrei að standa við það. Og kannski er Eyjólfur bara að skera á þennan hnút að það er ekki hægt að gera þetta sko ef þú horfir bara á heildina. En nú getur hvaða meirihluti sem er skapast og bara hætt við fyrirætlanir. Samgönguáætlun þingsáætlunartillaga, hún er ekki lög. Nei, en það þannig hún er alltaf þess vegna er hún endurskoðun ár eftir ár. Og trausti í þessu. Já, og ég skil það bara mjög vel. Ég er bara að reyna að draga fram, þú veist, það er ekki bara eitt sjónamið þú horfir á þessa ákvörðunartöku. En ég bara skil vel vonbrigðin fyrir austan og sjálf er ég skítrætt að keyra þessa heiði á sumartíma. Ég hef nú aldrei farið hann á vetrartíma, en við veistum bara nógu hræðilega á sumartíma. Þannig ég skil þetta mjög vel, en ég skil líka að þegar þú þarft að forgangsraða fjármunum, að þá horfur í það, hvað mun þetta þýða fyrir nýframkvæmdir í vegagerð á Íslandi, ef við förum í þessu göng? Ég skil samt ekki, ég verða að koma því að eitt best heppna viðskiptamódel bara í sögu Íslands eru Hvalfjarðargöngin. Þau borguðu sig upp löngu fyrir þann tíma sem var reiknað með. Og ég skil ekki ennþá okkur ríkið hélt ekki áfram að vera með gjaldtöku í Hvalfjarðargöngunum í ljósi þess að það er brýn þörf fyrir fjármagn inn í vegakerfið. Þér verður nú óskðinni, það verður sennilega aftur hafin gjaldtaka í Hvalfjarðargöngum núna til þess að... Það er til að tvöfalda göngin. Já. Þið nettu að vera á móti kjöldum og Nei, alls ekki í þessu samhengi. Ef þau skila arði og er ekki tekin nema svona skáur vasa þjóðurar. Ég taldi það ekki eftir mér að borga 1000 kall fyrir gegnum göngi, sko. Ég er bara alveg sammála þér og ég átti alltaf mjög erfitt með að lifa minni að vera á móti gjaldtöku á vegum, horfir allir ströng. Ég átti ekkert erfitt með það. Það skiptir máli hvar þau eru tekin, sko. Og auðvitað til að stýra umferð og þegar það verið að stytta vegakafla eins og Hvalfjarðargöngin 20 kilometra þá er nú kannski lítið að borga 1000 kall fyrir. Hvað hefur fyrir í því að þau gjaldtaka hefjast á ný? Ég held að það sé bara, það hafi verið talað þannig, sko. Já, ég borga með glöðu og ég vil að það renni í næstu göng. Já. Það er talað þessa gjaldtöku í tengslu við tvöföldun. Já. En þú skrifaði líka pistil í vikunni sem var það frétt í DFF framkomu hans Heimismás, upplýsingafulltrúa flokksfólksins og svona yfirlætislega framkomu. Það eru margir sem eru veltaði fyrir sér núna hvort flokkur fólksins sé Eiríkur hjálpiði mér, Eiríkur stjórnmálafræðingur Bergmann. hann kallar flokkfólksins veikalhekkin í ríkisstjórnarsamstarfinu og það er alls konar vandræðamál, það er þetta skólameistaramál, það rifjast upp gamla skómálið, það er svona margt klaufalegt hefur verið hjá Eyjólfi varðandi hvernig hann kynir ekki bara Eyjólfi, sko. Hvernig hann kynir þessa ákvörðun, en ok. En
hvernig Mér finnst nú vera hreint í stöðu? Ég veit það ekki. Sko Heimir er mætur maður og ég er mætur á Heimi og hann er skemmtilegur og fylginn sér. Ég held að hann hafi kannski, ég hef séð af hjá fleirum sko, gerast þegar þáttarstjórnendur fara kannski í pólitík eða fara í nýtt hlutverk og koma sem gestir í svona sambærilega þætti við það sem þeir stjórnuðu, þá hættir þeim til að taka stjórnina. Er það? Já, þú gætir orðið svona þegar þú fer út í pólitík. Málega það að Heimir hefur ástundað það að beita pólitískum skoðunum sínum sem stjórnandi þátta og fyrir síðustu alþingiskosningar þá hleypti hann bara Sigmundi ekkert að þegar var verið að tala við formenn flokkana og hann sko meira segja þakkaði niður í honum með grófum hætti þegar Sigmundur ætlaði eitthvað að brydda upp á einhverjum útlendingamál og slíkt. Við þrír þyrftum að búið til þátt núna, ég, þú og Heimir. Já, ég er til í það. Og ræða þetta. En heldur að hrikti eitthvað í ríkisstjórninni og nú langar mér bara í hreinskilnislegt svar. Það er náttúrulega óbúslega hart sótt að flokki fólksins. Maður finnur fyrir því að frétta vilji er meiri að fara í viðkvæm mál þar hjá sumum fjölmiðlum heldur hvað varðar aðra flokka og stundu veit maður ekki alveg hvort þið að standa sig illa eða klaufalega eða bara hvort það er svo hart aðeins sótt. Hvernig ég held að ríkisstjórnin standi þetta nú allt saman af sér og það þurfi nú að súrna aðeins meira í samstarfinu áður en að eitthvað fyrir að gefa sig. En ég hins vegar sem gömul skólamanneskja og skólastjórnandi í framhaldsskólum, mér er ekki sama það mál og fyrst og fremst vegna þess að það er svo mikið óvissa og svo mikið ruglingur og upplýsingaóreiða varðandi þessar fyrirhuguðu breytingar á framhaldsskólastiginu. Og þegar að þetta mál kemur upp með Ársæl og það fylgir kjölfara að það eigi ekki að framlengja samninga hjá neinum skólameistara, þá reka framhaldsskóla kennara bara upp stór augu vegna þess að ráðherrann er nýbúin að fara í alla skólana og ég veit að þegar hann kom í skólan á Suðurnesjum þá sagði hann það mun ekkert breytast hér. Það mun enginn missa vinnuna hér. En síðan er þetta núna orðin svo stórkostleg breyting að það er ekki hægt að ráða skólameistara til næstu 5 ára vegna þess að það er, þú veist, og það eru alls konar spurningar spurningum er ósvarað varðandi þessar breytingar og ég held að það sem þau þurfa að gera í mennta- og barnamála ráðuneytinu, þau þurfa að koma með skýrari skilaboð hvað eru þau að tala verið að tala hugmyndina eins og hún var og kom fram hjá hagræðinguhópnum að það eigi að fækka millistjórnendum, það eigi í framhaldsskólum, að það eigi að taka fjármálin af þeim og mannusmálin af þeim og í rauninni bara hafa eina kennitölu fyrir framhaldsskóla stigið og taka sjálfstæði skólan í burtu og fjölbreytileikan. Er það svo? Eða er þetta eins og ráðherrann sagði í ferðalagi sínu, er það þannig að það eigi bara að setja stjórnsýslustofnun til þess að þjónusta skólana og veita þeim ráðgjöf varðandi innflytjendur og varðandi erfið starfsmannmál og svoleiðis. Þegar að Ársæll fær ekki skipunarbréfið og ekki heldur Ólafur á Egilsstöðum, að þá hugsa maður, það er eitthvað meira, það hangir eitthvað meira á spýtunni, sko. Þetta á ekki verið eitthvað þjónusta við skólana, þetta er eitthvað meiri breyting. En engin veit hvernig. Ég verð nú að segja það að flokkur fólksins er svona gott skemmtiatriði og það sem mér finnst, ef þú tekur að þér að vera ráðherra í ríkisstjórn og þú hefur enga menntun eða djúpa þekkingu á málaflokknum sem þú átt að vinna með, þá getur þetta ekki endað með neinu öðru en ósköpum. Og það er bara raunin með flokk fólksins, ráðherrarnir þar eru bara slakir og þeir komast upp með að vera slakir. Svo er eitthvað fjölmiðla fár út af einhverjum skólastjóra, gamli bekkjabróður minn úr Réttarholtsskólann Ársæll, prýðismaður.
Sko, þau byrjaði að taka hann og bara segja honum upp. Og svo þegar allt ríkur upp, þá finnaði einhvern annar skólastöður og segja að næst var komið á honum. Og þetta er svo hreinlega asnalegt og þetta er svo spilað einhvern veginn á rangan hátt að enn eitt dæmið bara fúsk. Það var prestur sem skrifaði pistil í vikunni bara að það vantaði vitsmuni í Oddasveit Flokks fólksins. Var ég ekki að? Jú. Þetta geta nú líka verið fordómar, sko. Nei, þetta er nú mikli fordómar, leyfi ég að segja. Þetta er mjög óvenjuleg umræða. Mér finnst þetta fordómafull grein hjá klerkinum. En finnst ykkur, ef ég spyr ykkur tvö, finnst ykkur eðlilegt að fólk sem hefur ekki skila nægilega eða mennta sig nægilega vel, eða er ekki sérfræðingar á einhverju sviði, að þau takja sér ráðuneyti sem æðsti yfirmaður? Er það eðlilegt? Já, það bara gerist í hverju. Já, algjörlega. Þú kemur inn, þú ert kjörin út á pólitíska skoðun og pólitíska stefnu sem þú ferð með síðan inn í ráðuneyti. Þú ert með stórt ráðuneyti. Þú ert með næstu 80 mann sem eiga að hjálpa þér að vinna þessu stefnu. Það eru sérfræðingarnir, sko. Og svo ertu með aðstofamenn líka og þú ert kjörin fulltrúi þess fólks sem að kausi þig. En maður ber virðingu fyrir Daða til dæmis, af því að hann veit alltaf hvað hann er að tala um. Þó að hann sé Daði skattaglaði, að þá er bara einfallega hann hefur þekkingu á þessu fjármála heimi. Já, hann hefur það. En svona almennt tala, það er alltaf hægt að setja sig inn í málaflokka. Og pólitíkusar, ég meina það er bara sérstakt starf. Það er bara það sem að pólitíkar stjórnmálin gera, sko. Já, og þú er sérfræðingur í því að vera pólitíkus. Ekki endilega í þeim málaflokki sem að þú Tíminn er bara, hann hefur flogið frá okkur. Það voru efni sem við ætluðum að ræða sem að því miður komast ekki á dagskrá. En ég get ekki skilið við ykkur af því að það hefur verið að nálgast svo jólin. Án þess að svona velta því upp hvort þið eru komin í einhvern svona jólagýr og hvernig þið farið að því að finna jólaskapið eða eru með einhverja leið til þess. Ég bara, leið þú segir þetta finn ég bara kvíðan gjósa upp í mér og allt sem ég á eftir að gera og það er bara þannig, sko. Ég velti þessu undan mér alltaf eins lengi við get og Nei, þetta er bara gaman og ég hlakka til jólana. Þú ert ekki með bók fyrir þetta? Jú, ég er með bók. Jú, þú ert með bók? Litla ljóðabók. Litla ljóðabók? Já. Hvernig hefur henni gengið? Ég held að það var svona 3 keypt hana. Ég keypt hana. Já, 2 aðrir. Vandamáli með ljóðin er bara einfallega þeim er aldrei stillt fram. Nei, það er ekkert vandamál, mér er alveg saman. Pabbi minn til dæmis, hann las ljóðabækur frá liggur við 4 á daginn til 10 á kvöldin, sko. Já. Og gat farið með ljóðin aftur og baka áfram alveg. Mikill aðdáandi Davíð Stefánssonar. Já. Eins og margir að þeirri kynslu. Og Steinn Steinars. En þú ert kannski orðinn svo þroskaður og margsildur að sálar heilðín veltur ekki á því hvort bækurna þín er að seljast í bílförmum eða ekki. Nei, það gerir það ekki og ég segi ekki að mér sé alveg sama en ég er ekki í neinni keppni. Nei, ég líti ekki á þetta sem keppni. En lestu mikið jólin þegar eftir? Já, ég les alltaf mikið. Svo stu líka í músikinni? Já, svo er maður glæmir eitthvað svona. Dásanlegt. Já. Hvað með þig? Heyrðu, það stendur og þannig á þessi jólin að við erum allt, ég á 2 börn og 5 barnabörn og við höfum alltaf eitt jólunum saman en nú ætlar eldri dótturinn og maðurinn hennar að eyða jólunum og fara svo til Katar áramót. En sonurinn og tengdadótturinn að þau fara heim á Vopnafjörð þar sem hún kemur. Þetta er flókið púsl og þannig að helmingur verður jólin og hinn helmingurinn kemur svo að verður áramótin. Þannig að við mixum eitthvað gott út úr þessu. Já. Ertu fann að laka til? Alveg gríðarlega. Og komin í þetta svokallaða jólaskap? Já, það byrjar á morgun. Ég á afmæli á morgun, þannig að þá byrjar svona jólastemning að peppast upp. Til hamingju með afmæli á morgun. Hvað með þig, Árni? Ertu jólabarn? Já.
En ég hef bara aldrei haft tíma til þess að jólast mikið. Það er annað tími í þinginu á þessum tíma og líka í framhaldsskólanum þá var maður undirbúið næstu önn og einrita nefndur og búti stundatöflu og allt þetta. Ertu loksins að sigla inn í friðsæl jól? Er allt tilbúið. Það er allt tilbúið. Ég er búin að kaupa allar jólagjafir, ég er ekki búin að pakka þeim inn af vísu. Ég er búin að skreyta. Það er bara... Er komið upp jólatrí? Nei. Það er bara því að Eiríkur, maðurinn minn, hann ólst upp við það að jólatrí kæmi upp á Þorláksmessu og við hefum haldið. Því verður ekki breytt, hann er búin að gefa eftir með allt hitt. Gaman að heyra, ég samgleðst þér að hafa svona góðan tíma. Þetta er náttúrulega yfirleitt mjög hektisku tími eins og þið þekkið hérna og þú líka. Alltaf rétt fyrir jól. Satt mikið tilbúið stress. Ég finn aldrei fyrir þessu jólastressi, sko. Mér finnst þetta mjög ýkt, sko. Heyrðu, frábært að fá okkur öll í heimsókn. Mjög áhugaverð innlegg fréttir og þjóðmál og tíðaranda líðandi stundar. Guðmundur Andri gerði það ekki fyrir komuna. Lárus og Oddný. Sjáumst mögulega ekki fyrir en bara á nýju ári, þannig að ég ætla bara að nota þetta ekki fyrir að segja gleðileg jól. Gleðileg jól. Og jafnvel til vinstri líka, sko. Og áfram göngu við götuna. Og vinstri, þá var það hægri. Og áfram göngu við götuna, kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak, ekki frá langt. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Við reynum hér svona á 2 vegna fresti að halda út í umræðu lögfræðileg álitaefni tengd fréttum, því sem við erum að tala hverju sinni. Og hann Gísli Tryggvason, lögmaður, hefur verið okkur innan handar í þeim efnum og hann er mættur hér enn eina ferðina til okkar í þátt sem við köllum stundum í gríni Réttur er settur. Vertu velkomin, Gísli. Takk. Ég var að byrja á fjalldómur gegn knattspyrnumanninum Albert Guðmundsinni og þetta var svona óvenjulegur dómur hvað það varðaði. Það má segja að hann hafi farið í 3 áttir. Síðan kom það einmitt kannski bara mörgum og óvart í kjölfar þess að það var ákveðið að reyna ekki áfrýjun til Hæstaréttar. Já, þess að ríkissaksóknari hefur ákveðið það. Já, það er náttúrulega algjör undantekning orðin að Hæstiréttur komið að málum og hann getur ekki lengur endurmetið svona munnleg sönnunargögn og að því að þetta mál réðst mjög mikið eiginlega eingöngu af munnlegum sönnunargögnum, þar að segja bara vitnisburðum eða skýrslutökum af vitnum og aðilum, ef svo má segja, fórnarlambi og ákærða og vitnum. Þá myndi það ekki skila miklu að áfrýja til Hæstaréttar ef að fengist leyfi til þess. Þannig að þessi óvinnlegu dómur, þessi 3 manna æðri dómur, Landsréttur, klofnar í 3 áttir eiginlega. Er það ekki mjög sjaldgæft? Jú, það er mjög sjaldgæft. Það hefur stundum komið fyrir að Hæstiréttur, þegar hann var skipaður 5 eða vel 7, að hann klofnaði kannski í 3, sjaldan meira held ég, en það er nú algengast að áfrýjunardómstóll, nú eða fjölskipaður dómur í héraði, klofni bara í 2. Þarna var sem sagt dómsformaður og annar dómari á því að sýkna eins og héraðsdómur, held ég. En rök þessara 2 landsréttardómara voru ólík aðeins. Og svo var 3. dómarinn sem að stundum er talinn strangar en aðrir. Símon Grimmi. Já, hann taldi rétt að sakfella og mat sönnunargögnin ólíkt. Þannig að þetta endir á sakamálinu, en auðvitað er fræðilegu möguleiki að manneski sem að hefur lent í eða telur sig hafa lent í þessu
að hún fari í einkamál, það bara allt og sjaldgæft að mínum að til hérlendis en það gerðist fyrir 30 árum í O.J. Simpson-málinu, þar sem að O.J. Simpson, frægur maður í Bandaríkjunum, var sýknaður í sakamáli morð á fyrrum eiginkonu eða kærustu. En svo var farið í einkamál til heimtu bóta fyrir mannslát í kjölfarið og það unnu ættingjarnir. Og það fræðilega hægt að mínum mati, þó hafi ekki oft reynt á það að sko fara í einkamál þó að sakamál sé liðið og þar munurinn sá að sönnunarkröfur í einkamáli eru vægari. Já. Og það vill nú svo til að ég hef svona einu sinni reynt eitthvað svipað. Það að segja fyrir svona 10 árum þá var eitt fyrsta máli sem að stundu var kallað hefndarklám en var nú kannski eiginlega hvorki hefnd né klám. Það var sem sagt nektarmyndir sem eru birtar þá í óleyfi, má eiginlega frekar kalla þetta. Það voru kynmök sem að voru stundu með samþykki beggja en í leyni var tekin mynd af athæfinu og við fórum með þetta, ég og skjólstæðingum minn þáverandi fyrir dóm, kærðum reynda líka til lögreglu en treystum því ekki að lögregla myndi meta sönnunargögnin nógu sterkt en það varð ekkit úr því held ég. En fórum líka í svo kallar einkarefsimál og gerðum alls konar einkaréttarlega kröfur. En því miður þá félst nú dómarinn á að vísa þessu frá í héraði, lét mjög kláran lögmann plata sig og taldi að það væri ekki hægt að bæði kæra til lögreglu og fara í einkamál. Hæstiréttur hins vegar sneri því við og taldi það alveg hægt, eins og við gerðum. En Hæstiréttur felldi málið á eiginlega ennþá fáránlegri hátt. Hann sagði að af því að það hefði ekki fyllt með kubbur með vídeónu þá var málinu vísað frá. Þannig að það hefði verið hægt að fara aftur en slóðin stóð í málsgögnum. Þannig að það var hægt að slá inn slóðina sem að bara hártón á Hæstarétti? Já, annarkvort hártón, sem að Hæstiréttur hefur stundum auðvitað verið þekktu fyrir eða bara að meðalaldurinn í þessum dómi var sko langt yfir 70 ár. Sko, þetta voru allavega einn fyrirverandi dómari og þó ég sé nú ekki tæknigúru, sko, þá fannst mér þetta alveg fáránlegt að Hæstiréttur vissi það ekki að vera þetta slá inn slóð. Þeir kunnu ekki að ýta á hlekkin? Nei. Já, það var reyndar ekki, ég held að þetta var nú verið þannig skjala, það var ekki að ýta á legginu, það ég er aðeins að íkja. En sko, þetta fannst mér alveg fáránlegt, en þá var skjólstæðingur minn orðinn þreyttur á málastappi og vildi ekki meir, en þetta var að mínum að til svolítið frumleg tilraun til þess að láta reyna á lögin utan sakamálréttarfarsins sem stundum svolítið erfitt. Þá langar maður að spyrja þig, manstu eftir einhverju fordæmi í meintu kynferðisbrotamáli að aðili hafi reynt að sækja einkamál í kjölfar þess að meintur gerandi hafi verið sýknaður í Nei, kerfinu? ég man ekki eftir því. Nei. En þetta segja fræðin og þetta var fjallað þetta í lagakennslu svona og ég eiginlega svolítið hissa á að í allir í þessari MeToo-bylgju sem hefur verið sko og svona ákveðin femínísk áhrif og andóf gegn kerfi sem ekki stendur nógu vel með fórnarlömbum að menn skuli ekki hafa reynt þetta oftar því að vissuleiti Hæstaréttardómurinn eins og hann nú fáránlegur svona tæknilega séð að þá hann vissulega eiginlega fordæmi að allavega hinn rökin ganga ekki gegn þessi rökum að megi ekki prófa 2 leiðir í einu. Það er margir sem sperra eyrun núna þegar þú segir minni sönnunarbyrði, veikari sönnunarbyrði. Já. Já, spennandi. Eigum við næst að ræða ef að kalla hann danska dóminn. Þú þekkir það mál miklu betur en ég. Segðu mér aðeins bara undan og ofan að því. Já, það mál sem sprottið af eiginlega þessari MeToo-bylgju. Það var sem sagt eins og hérlendis, þá var það í Danmörku, þá spratt upp hópur kvenna í ýmsum geirum og í þessu tilviki var það nú í fjölmiðla eða sjónvarpsgeiranum að konur aðalega töldu þá einhverja kalla fyrir kannski löngu hafa komið
fram með óviðeigandi hætti, káfað eða sagt eða gert eitthvað sem að ekki gekk allavega að mati þeirra. Eins og sannarlega var nógum. Já, nógum, já. Og þetta var náttúrulega, kallrembunnar eða þeir sem urðu fyrir þessu kannski heldu í fram að það væri verið að beita nútíma standardum afturvirt, en flestir, allavega flestir sem ég þekki myndu bara segja þetta eru aldrei mátt, það því að menn sögðu stundu bá nú ekkert lengur, vissa hluti mátti bara aldrei gera. Og lögin kannski voru stundu svolítið sein að fylgja með og laga framkvæmdin setna, en í þessu máli var það einn af meintum gerendum, þekktur sjónvarpsmaður, allavega þekktur í einhverjum geirað, og ég hef ekki þekkt hann, hann fekk á sig ásakanir, og þá gerðu Danir það, eða danska sjónvarpsstöðin, sem að oft gert í Danmörku, að setja á fót svona lögmanna eða rétt, eða lögmanna rannsókn sem kallað advocate undersögelse það kallað, sem eiginlega fyrirbæri sem að þekkist lítið hér. Það fengin einhver þekkt lögmannsstofa eða virtur lögmaður til þess að eiginlega setjast í dómarasæti og fá til sín sönnunargögn og jafnvel munnlega skýrslur, og segja kannski stjórnendunum hvað þeir eiga að gera, eiga á að reka þennan eða á að gera eitthvað í þessu, á að borga bætur eitthvað svona. Þetta var líka gert með fyrrverandi forseta danska alþýðusambandsins, LO, sem var nú óvanlegt, það var kona, hún þótti hafa verið fjölþrifin, og þetta er mjög algengt í Danmörku að ef þetta ekki byrjun stjórnvöld eða æðsta stjórn ríksins, þá bara fenginn virtur lögmaður, annars kannski dómari. Nú þarna gerist það að þessi meinti gerandi taldi á sér brotið og fór í skaðabótamál, tapaði því í landsrétti, sem eins og hér svona milli dómstig, en reyndar stundum byrja stórmál þar. Svo fer það upp í Hæstarétt og þá hnekkir Hæstaréttur dómi landsréttar og telur lögmanninn og lögmannsstofuna hafa gerst skaðabótaskylda við þennan meintageranda fyrir að hafa ekki rannsaka máli eiginlega nógu vel, hafa bara trúað einhverjum sögusögnum sem voru 17 og 19 ára gamlar og ekki farið spurt nánar út í það og gefið andmælarétt sem kallaðir. Þannig að þetta var svo þverbrotin svona eðlilegar sjálfsagðar málsmeðferðarreglur í bara nútíma réttaríki að ég vil þó að dómara í dómarasætinu væri lögmaður, þá þurfti hann að gera svona svipað á dómarar. Og þetta var svo þverbrotið að Hæstiréttur sagði almennt bera lögmenn ekki skaðabótaábyrgð á svona atvikum, en þetta var svo gróft brot að þarna voru þeir skaðabótaskyldir fyrir það tjón sem að maðurinn beið við að þurfa að hætta í starfi og finna ekki annað sambærilegt. Þannig að hann fekk 40 milljónir íslenskar í bætur. Mætti heimfæra það yfir á eitthvað hér á landi? Já, þó að þessar lögmanna rannsóknir séu ekki algengar, að þá kannski það líkasta sem ég man eftir að það eru svolítið algengt í seinni tíð að stjórnendur, jafnvel opinberra stofnana, framselja svolítið mikið af bæði ráðningavaldinu og brottrekstrarvaldinu. Þeir kannski segja, hérna erum við með 200 umsóknir, þetta er svo flókið og við höfum ekki tíma að við fáum hérna einhver mannauðsfyrirtæki til þess að fara í gegnum umsóknir og flokka. Þar eru oft gerð mistök að mínum mati og stundum í eineltismálum og kynferðisbrota eða hvað að segja, kynferðisáreitnimálum, þá fá þeir svipuð fyrirtæki, mannauðsfyrirtæki, ég vil sálfræðistofur sem gera sig út á þetta. Og ég hef náttúrulega komið að nokkur svona málum sem lögmaður, þá þegar kannski búið að taka einhver ákvörðun. Gengið fram hjá umsækjanda? Já, eða einhver látin fara eða settur í hliðarspor. Og mér eru oft fundist að þessi sálfræðingar sem eru oft mjög góðir í sínu fæi, vinnusálfræðingar, að þeir hafi ekki verið með neina lagaþekkingu eða ráðgjaf á því svið, þannig að þeir klikka oft á svona grundvallarreglum og setja stundum í dómarasæti án þess að kunna það. Þannig að mér finnst þetta... Gjaldað að þínum að þið fyrir að vera ekki löglærðir? Já, en ég meina, þá eigum við náttúrulega bara
að sækja sér sérfræði kunnáttu í því, alveg svo ef ég fæ flókið skattaréttarmál til mín, þá fæ ég skattaréttarsérfræðing eða endurskoðandi sem hjálpa mér það sem ég kann ekki. Eða læta fara frá mér, sko. Men eiga allavega háskólamenntaði sérfræðingar eiga að þekkja sín takmörk, vita hverju eru góður í og hvað þeir kunna ekki, eða ekki nógu vel. En þarna gæti maður þá farið í einkamál? Allavega samkvæmt þessu fordæmi þá ef brotin eru gróf, þá það hugsanlegt. Stundum væri hinn brotlegi kannski bara sá vinnuveitandi sem ranglega framseldi vald til aðil út í bæ eða framseldi vald til aðil út í bæ sem hefði ekki farið nógu vel með það. Annarkvort í ráðningu eða brottrekstri eða einhvers konar málsmeðferð. Þannig að stundum væri það bara vinnuveitandinn sem væri nærtækast í bóta greiðandinn. En í gróðum tilvikum getur sérfræðingurinn út í bæ eins og lögmannstofan þarna eða sálfræði og mannauðs fyrirtækin hér verið bótaskyld. Þannig að áhrifun á þessum dómi ef þau berast hingað til lands gætu orðið þau að ófagleg vinnubrögð yrði að bæta því að annað geti kallað bara á skaðabætur og refsi. Og það jú annar aðaltilgangur skaðabótaregla, það annars vegar að bæta tjón og hins kenna mönnum að hegða sig betur og gera betur. Svona refsi vöndur heila. Áhugavert. Það tapaðist vaxtamál í gær gegn Arion banka, Neytendasamtökin og fleiri aðilar þarna. Við vitum ekki ennþá alveg áhrifin af málinu sem vannst gegn Íslandsbanka. Það var ekki endilega verið bein og greið gata til framfara. En það vannst það bara hluta? Það vannst bara hluta. En hver munurinn á Arion-málinu og hinn og þetta eitthvað sem skiptir okkur miklu máli? Já, það eru nokkur atriði sem skipta máli. Í fyrsta lagi aðildin ólík. Þetta náttúrulega annar banki og þetta annar einstaklingur og annar lögmaður. Held í báðum megin og það sem skipti nú mestu máli að skilmálinu voru öðruvísi. Þeir voru eitthvað skárri eða nægilega góðir. Já, hlutlægari í Arion-málinu heldur en í Íslandsbankamálinu og það sem skipti kannski mestu máli annars vegar þetta að það voru ólík ákvæði í lánssamningnum og svo tók samningurinn gildi fyrr en í Íslandsbankamálinu áður en lögum fasteignalán neytenda tóku gildi. Þannig að það of margt ólíkt í þessum málum til þess að geta borið á saman kannski með snöggheitum en það auðvitað engin tilviljun að það var önnur niðurstaða og ég held reyndar að það hafi ekki verið sömu dómarar heldur. Til dæmis mesti sérfræðingur Hæstaréttar í neytendaskilmálum og þessu sem var aðal ágreiningsefni og hún tók ekki þátt í þessu seinna máli allavega. Já, má lesa eitthvað út af því, ykkur? Sennilega ekki út af þessum hinum atriðum sem ég nefndi sem eru ólík. Já. En þetta þér vonbrigði, þessi dómsniðurstaða? Ég var nú kannski ekki búin að fjárfesta svo mikla tilfinningar í þessu að ég get sagt það. Nei. En það þetta alltaf leiðilegt þegar neytendur tapa máli og stórir og sterkir aðilar vinna mál en að því ég hef nú yfirleitt verið neytendamegin í lífinu en við sjáum til hvort það verði fleiri mál og hvort þau eru enn ólík. Já, það fleira á leið, fleira í pípunum en við vitum allavega að þegar dómur fellur eins og í gær þá mun ekkert breytast til góðs. Ekki við dómsniðurstöðuna. Það margir að velta fyrir sér Eurovision og þeirri ákvörðun Íslendinga að taka ekki þátt núna á grundvelli þess að Ísrael sé borð. Hvað finnst þér það? Efnislega hef ég nú ekki opinbera skoðun á því en ég mjög hissa á hvernig þessi ákvörðun var tekin af því ef það hefði verið rétt að taka hana svona bara í framkvæmdastjórn eða útvarpsstjóri í rauninni og hans næstráðendur ætti að taka hana þá hefði verið að taka þessa ákvörðun eða hina andstæða löngu fyrr. Ég man ekki betur en að útvarpsstjóri hafi margsagt að þetta væri ákvörðun sem ætti að taka ofar í
í stjórnkerfinu. Það að segja annarkvort hjá stjórn eins og flestir heldu þang til í gær að stæði til. Hann hefur vísað til þess, já. Eða á ráðherralevel eða á hreinlega ríkisstjórnarlevel eða alþingi. Þess að ég nefndi einhvern veginn, það hægt að taka svona ákvörðun á alþingi í ríkisstjórn hjá ráðherra þessa málflokks eða í stjórn eða hjá útvarpsstjóra eins og gert var eða framkvæmdastjórn og svo þetta að gera það enn neðar á listamannsstínu eða bara hver og einn listamaður ákveði hvort hann vilji boykotta eða ekki og svo getum við öll tekið ákvörðun hvort við ætlum að horfa eða ekki þannig að þetta taka þessa ákvörðun á 5 eða 10 stigum og mér fannst þetta rangt á svo margan hátt í fyrsta lagi tjáði menningamálaráðherra Logi Einarsson sig daginn áður. Hann sagði, það ekki mitt að taka ákvörðun, það RÚV, en mín persónulega skoðun þessi. Og það finnst mér alveg fáralegt. Hann átti annarkvort að segja eða þegja. Hann átti ekki að taka ákvörðun í rauninni en þykist ekki gera það. Við Gunnar Smári vorum að hlæja að þessu í vikunni þegar við heyrðum hann segja að þetta kannski ekkert fyndið. Nei, þetta nú sennilega ekkert fyndið, en mér finnst þetta svona klúður og mér finnst þetta vonbrigði að hann skildi ekki bara sitja á sér og leyfa þá RÚV að taka ákvörðun og svo þegar það var, að þá var ekki hægt að gera þetta hreint heldur þar. Heldur voru þessi 2 Stefánar að einhvern veginn að væplast með það að annar hefði verið tilbúin með tillögu sem stjórnarformaður sem stjórnin átti að greiða atkvæðum og hefði sennilega klofnað en meirhluta minnhluta allt í lagi með það. En rétt áður, eða kannski daginn áður, hafði framkvæmdastjórn tekið ákvörðun og þess vegna var þetta að draga hinn tilbaka. Mér fannst þetta hljómaði svo annarkvort klúður eða valdabarátta og þessir 2 kláru menn, Stefán Eiríksson og Stefán Jón Hafstein, eru allt of vanir og klárir menn til að gera svona, finnst mér. Já. Ég nú þekkt á nokkuð vel lengi svona, eða fylgst með Stefáni Jóni lengi og dáðst á honum en ég þekkt Stefán Eiríksson mjög lengi og dáðst á honum líka en þannig ég var mjög hissa á þessu. Já, og það er svona ágætt að rifja þetta upp með ummæli Stefáns Eiríkssonar að þetta þurfa að svona ákveðun þurfa að taka á hærri level, á æðra stigi, það er alveg rétt, það er ekkert langt síðan að hann var að tala þingið og ráðherra og eitthvað svona, svo bara kemur einhver barbabrella og allt í hennu bara framkvæmdastjórn og samandagsstjórn. Já, og svo fara þeir í einhverja undarlega röksendafærslu að þetta sé dagskrárleg ákvörðun, ekki pólitísk og er það þá réttlætingi fyrir að gera þetta svona á þessu leveli. Svo kemur nú annar skólabróður minn og bendir á það á Facebook í gær að framkvæmdastjórn sé bara alls ekkert bær til þess að taka þessu ákvörðun. Alveg svo dómari gefur ekki út ökuskírteini heldur lögreglustjóri að þá er bara vissi hlutir sem að framkvæmdastjóri gerir og aðri hlutir sem að stjórn gerir og þar kom ágætis röksendafærsla fyrir því að lagalega er þetta hreinlega á verksviði stjórnar RÚV að taka þess ákvörðun og þá hefði stjórnin átt að gera það eins og til stóð þang til síðan í ger. Þannig að mér finnst þetta að vera alveg bara ótrúlega fundist að ná að klúra á svona mörgum stigum einhverju ákvörðun sem hefur verið beðið eftir beggja megin borðsins eiginlega mjög lengi. Eru sýnilega eftirmála á þessu? Nei, það held ég nú ekki. Nei, bara klúður. Já, það finnst mér. Heyrðu, svona í lokin, Gísli. Eigum við aðeins að fá að njóta viskuðinnar hvað varðar 5 ára regluna svokölluðu og svona mál sem að hafa blossað upp núna í tengslu við það að barna- og menningamálaráðherra tjáði Ársæli Guðmundsssyni, skólameistara Borgarholtsskóla, bæði með fundi og svo með bréfi að staðan hans yrði auglýst. Þetta hefur vakið mikla athygli því að hann átti bara 2 ár eftir á lífeyri ef hann hefði fengið að halda áfram og hann gat svo sem alveg sótt en það er svona margir sem segja að hann hafi ekki átt neitt séns, mogginn kallaði þetta víkjónum þótt það sé náttúrulega augljóslega pólitíkin ekki rétt en svo hefur við verið að heyra þetta svona fleiri áttum og það er svona verið heilmikil umræða þetta á stöðu embættismanna. Hvert er svona þitt innlegg inn í þetta? Já, ég hef
tölverða skoðun á þessu og verða að reyna að ámerka mig að ég ætla ekki að taka afstöðu til þess hvort að rétt var að ráða Ársæl eða skipa hann í þetta embætti fyrir bráðum 10 árum. Það er umdeilt af því að hann var ekki svo hæfasti. Og ætla heldur ekki að hafa mikla skoðun á þeim sögusögnum hvort að hann sé slæmur eða góður stjórnandi, en það fyrir tvennu sögum á því. Heldur bara því hvernig æðsta stjórn ríkisins, ráðherrar, hegða sér í þessu máli. Mér finnst það mjög hæpið þegar maður sem er opinberlega búin að lenda í útistöðum við lykilráðherra ríkisstjórninni í skómálinu, að hann lendi óvart í því, eins og sagt fyrstur að vera ekki framlengdur. Það lítur illa út. Mjög illa út. Hvort sem það spilling og hefnd eða ekki. Síðan það svona almennt í þessu kerfi að þegar menn eru skipaði til 5 ára eða 5 ára í senn, eins og það stundum orðað, sem eru embættismenn, forstöðumenn, fangaverðir, lögreglumenn og nokkrir hópar, þá eiga þeir auðvitað ekki lögvarinn rétt og heldur ekki sennilega það sem kallaði réttmætar væntingar að fá alltaf aftur og aftur skipun. Þannig að þá væri alveg óþarf að hafa þetta. Þá væri bara að fara í gamla kerfið æviráðningu sem kallað var eða ótímabundin skipun. Þannig að það einhver munur á æviráðningu eins og dómarar njóta ennþá til þess að réttaröryggi sé tryggt og að vera skipaður til 5 ára eða 5 ára í senn. En það sem að ríki kannski gerir vitlaust finnst mér og margir fagráður að hafa gert í gennum tíðina, það að það ekki gegnsætt og jafnvel ekki máleflegt, það allavega grunur að það sé ekki máleflegt, hvenar ákveðið að auglýsa og hvenar ekki. Það bara örfáði mánuði síðan Úlfar Lúðvíksson sagði upp í Fússi eða hætti í Fússi af því að hann lenti í því sama á Ársæl að það ætti að auglýsa stöðunas og sagt þú mátt svo sem sækjum að því þar hefur líka orðið einhverja ýfingar. Já, þar hefur orðið ýfingar og kannski vegna ýfingana þá leit viðkomandi forstöðumaður svo á að þetta væri vantraust eða ígildi þess. Ég hef ekki innsýn í þá með grunar að ríkið hafi það ekki heldur hvað oft ákveðið að auglýsa og hvað oft ekki. En með grunar að það sé meir en 1% og minn en 10% og þessin það kannski eðlilegt að ef þú ert einn af þeim fái sem forstöðumenn sem lendir í því að það auglýst, að þá tekur það óstend upp og jáfnvel sem vantraust. Ef það heyrir nánast til undantekninga. Já, en ef það bara allt í góðu lagi og auglýst og jáfnvel sá sem situr í embættinu sækjur og fær, þá þetta fínt að hafa það þannig, en þá eru menn frekar á tánum og eru frekar að bæta sig og sína. Lýðræðislegt bara? Já. Með einhverjum hætti? En ég meina, og svo þetta líka spurning aldur, hvað eru menn gamlir þegar þeir svona almennt verða forstöðumenn, menn eru kannski nær 50 heldur en 40, þannig að þetta svona undir lok starfs ferils yðurlega, þegar menn eru búin að sitja í 1 eða 2 tímabil. En ef við viljum fá unga og hæfa einstaklinga kannski 40 í svona störf, þá ekki gott að það sé algjör óvissa hvort þeir eru bara á götunni eftir 5 eða 10 ár. Nei. Þannig að þetta líka svona starfsþróunar mál og fyrirsjáanleika mál. Mér finnst líka bara svolítið áhugavert í þessu, mér líka að segja vandræðilegt að þessar kerfisbreytingar sem að hafa verið kynntar, þær eru ekki orðnar. Og mér finnst svona tímaröðin á þessu svolítið einkennilegt. Við vitum ekki því og þú hvort þessar kerfisbreytingar ganga eftir. Við vitum ekki hvort að þetta eftir á skýring eða hvort þetta alvöru skýring. Já. En þetta hefur gerst áður, þetta líka iðulega búið að gera hjá dómsmálaráðuneytinu, þá hafa menn verið að sameina lögreglustjóraembætti og sýslumannsembætti og þá kannski auglýsa ekki strax stöðu sem losnar, fyrir utan að það náttúrulega ekki auglýst alltaf stað sem að losnar eins og vararíkislögreglustjóri og ýmislegt svona, en það getur verið máleflegt að fresta einhverju í ljósi einhverja kerfisbreytinga, en það kannski ekki máleflegt að fresta bara í ljósi einhverja algjörlega óorðina hugleiðinga. Nei, ég spyr bara hvernig hægt að nota sem rökstuðning í bréfi
eitthvað sem ekki orðið og eitthvað sem enginn veit hvort verður. Já. Og það ekki einu sinni alltaf örugt að þó það sé komið fram stjórnarfrumvarp í kynningu á samráðsgátt eða komið fyrir Alþingi, það ekki víst að Alþingi samþykkir það getur orðið stjórnarslit allt í einu. Þannig að strangt til tekið á bara að breyta þegar lögin eru búin að ná samþykki á Alþingi og jável búin að taka gildi, sem ekki alltaf það sama, en hvað mikið má nota væntanlegum, hugsanlegum breytingum til þess að gera svona breytingar, það bara álitamál og því miður geta vaknað grunnsemdir eins og í þessu máli að það sé geðþótti eða ómálefnaleg sjónarmið og þessin það mjög skiljanlegt að lögmaður Ársæls fari þá svona pínu óvinnulega leið en mjög snjöllu leið oft að fara í vitnamál, að yfirheyra menn það hvort að fæst eitthvað skotfæri til þess að fara síðan í einhvers svona bótamál. Heldur að geti verið að lögfræðingar ráðuneytisins hafi ekki verið upplýstir þessa ákvörðun því svona verið hvíslað að mér að þetta beri einhvern keim af svona flumbrugangi og því að þetta hafi ekki verið svona rýnt nægilega vel inn í ráðuneytin. Já, örugglega oft svona klúður þannig að það ekki búið að tala nógu vel milli fagleira og pólitíska stjórnenda og svo lögfræðinga og svo þurfa fagráðuneytin til að stundum að sækja sér sérþekkingu í fjármálaráðuneyti og spyrja, hvernig gerir maður aftur svona, sem þeir gera kannski ekki hverjum degi. Þannig að mér finnst alltaf mikið á klúðri í þessu máli, eins og fleirum. Óreyndir ráðherrar náttúrulega þurfa að stíga varlegar til jarðar heldur en reyndari. Já, en einn tilgangur með því að við erum með fasta ráðuneytisstjóra og fasta skrifstofustjóra og lögfræðinga en ekki að skipta allt stjórnkerfið eða allt efsta lagðist þegar það verða stjórnarskipti. Það að það verði stofnana minni og þekking á svona hlutum óháð hverju ráðherra. Hann getur lagt pólitísku línundar en hann á ekki að kunna þessi tæknilegu vinnubrögð. Nei. Gísli, þetta búið að vera mjög forvitnileg og fróðleg og áhugaverð yfirferð. Ég þakka þér kærlega fyrir þennan skamt. Ég hugsa við hittumst ekkert meir í þessu mánuði. Hvað var þar sett hann rétt? Þannig að ég ætla bara að óska þér gleðilega jóla og takk fyrir samstarfið á þessu ári. Þú erum bara í hátíðarétt fyrir ekkert en sett hann rétt. Já, þú erum bara í hátíðarétt. Gleðilega jól. Svolítið snemmt finnst kannski einhverjum en ég byrjaður hér og óska bara fólki gleðilega jóla. Gleðilega jól. Takk fyrir spjallið. Og þakka ykkur líka fyrir að fylgjast með okkur á samstöðinni, ekki fara langt. Við verðum með nýtt efni hér eftir andartak. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum að ræða Evrópu eða við ætlum að ræða álit ríkisstjórnar Donald Trump og hans sjálfs á Evrópu. Það náttúrulega eins og við höfum komið fram hér á Rauðaborðinu áður og í fréttunum okkar. Þá var hún ansi skrautleg þjóðaröryggisstefna Bandaríkjanna og kannski ekki síst kaflinn Evrópu, þar sem Evrópu lýst sem hnignandi efnahagskerfi sem þurfi að rífa sér upp á rassinum eins og sagt er. Helsta meinið í Evrópu Evrópusambandið sem heldur aftur að vilja þjóðanna og svo náttúrulega innflytjendastefnan sem að leiða til siðmenningarlegrar útrýmingu sem að innan við 20 ár getur orðið þess valdandi að sum af þeim löndum í Evrópu sem í mestri hættu fyrir þessari vá sem að Trump og hans menn sjá að það getur bara brotnað niður þessu lönd og ekki orðið mjög álitlegir bandamenn Bandaríkjanna í framtíðinni.
Þetta svona, ég held að aldrei komið önnur eins kveðja frá ríkisstjórn Bandaríkjanna til Evrópu áður. Þannig að þetta er að sumu leyti sögulegt að því leyti. En hingað er komin Thomas Möller sem er verkfræðingur og stjórnarmaður í Evrópuhreyfingunni. Hvernig var þér við þurfast að lesa álit pappa Evrópu? Það var nú einhverjir, var ekki framkvæmdastjóri NATO sem kallaði hann pappa Evrópu? Já. Þetta er ekki gott fyrir börnin að komast á þetta. Svo er hann sagt mér þess að eftir þetta. Hann hafi hringt í leiðtogana og hellt sér yfir það. Já. Og þessu aumingjar, eða lúserar, sem er versta skammarirði sem að Donald Trump getur ímyndað sér. Það vera lúser. En ég segi, svona tala maður ekki við bandamenn sína. Nei. Þetta er ekki í lagi. Nei. En ef við aðeins bökkum tilbaka þjóðaröryggis stefna, National Security Strategy, kallar þetta er eitthvað sem kemur út yfirleitt þegar nýjir forsetar taka við. Og ég var að lesa þetta í morgun að hún er 33 blaðsíður, þetta er nú ekki meira. En Nei, þeir stæra þess að því, það var stytt þetta. Ég held að hafi síðast verið eitthvað næstu 70 blaðsíður. En með því að henda út öllum svona gildum sem að Bandaríkin áttu að vera innleið út allan heim og öðru svona kjaftæði, líberal kjaftæði, að þá þarf það ekki að hafa þetta lengra, segja þér. Nei, það er kostur við það, en það búið að vera að vinna að þessu í marga mánuði, segja þér, og allt í einu datt hún út bara miðnætti, og hendi út nótt, og víst búið að vera mikil átök þessa skýrslu. Það er ekki einingin í ríkisstjórninni, meinar þú? Nei, það er nú verið augljóst og það er eiginlega 2 utanríkisstefnur sem reknar inn í þessari sömu ríkisstjórn. En þetta er ekki allslæmt plagg. Menn eru sammála það víða sem eru að greina þetta er ekki allslæmt. Kostirnir við þetta náttúrulega, nú veistu hvað Trump-stjórnin ætlar að gera. Þú hefur það þá hreinu næstu 11, ég var að telja, hann á 1135 daga eftir kallinn. Ef hann gerir það sem hann segir þetta að gera. Já, svo er náttúrulega vandinn við stefnumótun, ég þekki það bara úr fyrirtækjarekstri. Mesti vandinn er að koma stefnir í framkvæmd. Það er ekkit víst að þetta verið sett í framkvæmd. Þetta er það mikla breytingar. En þetta er ekki alls slæmt og ég var að skoða Þá byrjum við á því að telja upp það sem er gott í þessu. Ef aðeins að ræða það sem sagt ekki alls slæmt segja nokkrir. Það er dálítið minnst á sovereignty, fullveldi þjóða. Það er raunin verið að viðurkenna fullveldi þjóða. En það er, og Bandaríkin ætla ekki að verða lögregla heimsins. Og þú séu hvaða afleiðingar það hefur haft frá stríðslokum, frá seinni heimsstyrjöld. Lögga heimsins með þessum skelfilegu afleiðingum víða. En samt, Thomas, þá segist hann eiginlega í þessari stefnu að ætla að skipta sér að því hvernig stjórnvöld verða í Suður-Ameríku og þá má eiginlega skilja að hann ætla að gera það sama í Evrópu. Það sem er að benda á svona tiltekna flokka sem eru vonanisti í Evrópu, sem eru eiginlega bandamenn hans, hann er ekki bandamenn en er ekki ríkin, heldur tiltekin hugmyndastefna í Evrópu. Og hann segist alltaf að skipta sér að hverjir hann hertók olíuskip í gær í Venezuela, þannig að það er eitthvað lögregla, það er einhver lögga í honum. Sjórán. Sjórán, já. Og það, í þessari stefnu er mikið talað valdajafnvægi, balance of power, í staðan fyrir valda samkeppni sem hefur varið í fyrri stefnunu. Samkeppni völd. Þannig að það er svona friðar, svona smá friðar brot í þessu og En í því samhengi, það sem hann er að tala um að því að áður hafði verið í stefnunni eða bara, sem hann notið tungutak Bush yngri, öxulveldi hins illa sem voru Íran, Norður-Kórea og Kína og svo Rússland svona kannski undanfarið. Þetta er allt farið. Þannig hann ætlar bara að semja við Rússan, hann ætlar að semja við Kínverjana, stunda business við þetta allt saman. Þannig það er auðvitað það, og ég heyri það margir í Evrópu og segja, býtu, voru við ekki í alls konar átökum út allan heim til þess að alríkisstjórnir og fleiri áttu við ekki að vera óvinir Kínverjana og Rússana og fleira vegna þess að þetta voru ekki nógu góð stjórnvöld. Nei, þetta er, eins og segi, plúsin við þetta þarna, það er svona ákveðin friðatónn, það er svona power influence, hann mikið talað svona áhrifasvæði og eitt sem kemur hérna fram, að dreifa byrðinni af herkostnaði og það er strax kannski bara komin tími til að Evrópa taki á sig byrðina. Þú fagnar því? Ég fagnar því, já. Og ég meina Bandaríkjamenn frá seinni heimsstyrjöld hafa þeir bara séð NATO nánast og þeir hafa séð nánast alla
þróunaraðstoð í heiminum, stóran hluta þróunaraðstoð, þeir bara segja nú verðið að dreifa þessu, þið verðið að taka þátt í þessu líka. Það bara jákvætt og ég held að þetta styrki Evrópu að taka meiri þátt í þessu. En það sem meiri þátt í þessu sem það getur alltaf verið óbreytt NATO. Sumilítið má segja orðað þannig að Bandaríkin þeir réðu við þetta meðan að NATO var eins og það var eftir stríðsárunum. Þegar það voru kannski álíka margir sem bjuggu í Evrópuríkjum NATO og bjuggu í Bandaríkjunum. Núna búið að stækka NATO þannig að það eru tvöfalt fleiri Evrópubúar í NATO heldur en Bandaríkjamenn. Þannig að kannski þá bara fyrir sig að þeir myndi ekki ráða við það til lengdar. En þeir réðu öllu. Þeir sáttu við endan á borðinu og sögðu bara hvernig hlutin þetta vera. Sumilítið útvistaði Evrópa utanríkisstefnu sinni til Bandaríkjanna í meira mæli á undanfarið. Það var eiginlega meiri sjálfstæði í Evrópu 1980-1970 heldur en hefur verið undanfarið. Það má segja það, en á móti kemur... þá spurningin þegar að Evrópa fyrir að borga, ætlar Evrópa þá að reka sömu utanríkisstefnu og Bandaríkin höfðu látið þessi leppríki sín reka? Ég veit ekkert það en hins vegar Bandaríkjamenn ekkert að borga neitt í Úkraínustríðinu núna, nánast ekki neitt. Evrópa sér alveg það og ég held að sé bara ágætt að hugsa þannig að Evrópa getur kannski bara lifað án Ameríku. Heldur að Evrópa getur rekið Úkraínustríði áfram án Bandaríkjanna? Já, þeir verða bara að gera það. Það ekki margir í Evrópa sem trúa því? Jú, ég meina, Evrópa, sjáðu bara hlutföllin hérna. Bandaríska hagkerfið 30 trilljónir dollara. Evrópusambandið næst stærsta hagkerfi í heimi, 20 trilljónir. Síðan kemur Kína. Rússland 2 trilljónir. Rússland minn en Ítalía. Þannig að hagkerfi ef þú telur bara í krónu móti krónu en oft þetta nú borið saman í svona hvað hægt að kaupa fyrir peningana, þá Kína stærri en Bandaríkin og þá náttúrulega Rússland stærri en Ítalía. Já, ok, en þjóðaframleiðslan Evrópa með Bretlandi og með þeim löndum sem ekki í Evrópusambandinu, þetta bara sama á Bandaríkin, 30 trilljarðar dollara. Þannig að ég hef bara segið Evrópa hefur alveg efna á þessu. Og Evrópa bara gengur vel. En akkur ætti Evrópa reka utanríkisstefnu Bandaríkina? Nei, ég ekki að tala Evrópa reka bara sína sjálfstæðu utanríkisstefnu og sérstaklega núna. Hún hefur ekki gert það. Nei, þetta kannski bara þetta verður spark í rassinn á Evrópu að vera bara með sjálfstæða utanríkis- og varnarstefnu. Hún hefur elt Bandaríkin í að skapa tóma glundroða í Miðausturlöndum. Kannski eru þeir tímar að líða undir lok núna. Ég held þetta sé nefnilega gott plagg fyrir Evrópu þó að það minnst 48 sinnum á Evrópu í þessu plaggi og versti kaflinn í þessu allir sammáluð það að versti kaflinn í þessari skýrslu Evrópukaflinn. Hann bara fullur af rasisma og einhverju óvildi gagnvart Evrópu eins og þú sagðir áðan. Evrópa bara hverfa af því að það svo mikið af innflytjendum. Það eru 50% fleiri innflytjendur í Bandaríkjunum en í Evrópu. 50% meira. Ég var bara að letta því upp á hann. 60 milljónir á móti 40 milljónum í Evrópu, þannig að innflytjendavandinn miklu meiri í Bandaríkjunum. Þeir ætti að vera að útrýma sinni siðmenningu. Við þekkjum það bara í umræðu efnahagskerfi í Evrópu og Bandaríkjana, en það ekki svo langt síðan að það var talað það styrkleiki Bandaríkjana væri fjöldi innflytjenda. Ég meina sjáðu í Evrópu, mesti hagvöxtur í Evrópu núna Spánn, Portúgal, Ítalía og Grikkland, það sem mest af innflytjendum. Þannig að við megum ekki gleyma því innflytjendur á Íslandi, við erum 17% Íslendingar innflytjendur, 15% Bandaríkjamanna, 10% Evrópubúa. Þannig að hér á Íslandi hefði ekki orðið neinn hagvöxtur ef það hefði ekki verið hér fólk að koma í gegnum EES-samningin. Og hagvöxturinn á Íslandi per mann hefur ekkert verið neitt síðust ár. Við hefur verið með minni hagvöxt en Evrópa. Það hefur ekki aukist hagvöxtur á mann á Íslandi. Það hefur ekki aukist hagvöxtur á mann á Íslandi. Og margir hafa gagnrýnt það og meðal annars má taka hluta af svona kennisetningum Trump sem það að ef þú ætlar að keyra áfram á innflytjendum hagvöxtin, að þá heldur það niður í launakjörum og almenningur setur ekki
við betri kost þó svo að hagvöxturinn haldi áfram í heldina. Það allt. Þá heldur það niður í kjörum almennings og þess vegna þurfum við að takmarka innflutning á innflytjendum. Ég er bara að segja hvernig hugsunin hans er. Þess vegna þurfum við að takmarka innflutning á innflytjendum til þess að bæta hag þeirra sem að fyrir eru. Þetta vill hann flytja yfir á Evrópu. Þetta er stefna sem hann segir þurfa að reka heima fyrir. Sko hann kemur fram með í þessari stefnumótun sko. Það er hvergi minnst á að Rússar beri ábyrgð á Úkraínustríðinu og sko það er talað að NATO megi ekki stækka. Það er frekar öfugt því hann segir að útþenslu stefna NATO sem er orðfæri sem að NATO sinnar í Evrópu hafa ekki viljað notað, heldur Rússar hafa viljað nota. Hann segir að nú sé það stopp. Já, sko, hann segir bara að það verður engin stækkun NATO, minni stuðningur til Evrópu við Evrópuvarnir og hann vil styðja ultrahægri svona European Patriotic Parties. Hann vil bara senda stuðning og peninga. Og sko, ég veit ekki hvað búið að taka marga kampænsflöskur í Kreml síðustu daga. Ég held að sé stöðuströmmur af kampavinni. Og kaviar kannski? Kaviar líka. Putin fagnar þessu plaggi endalust. Og það er, eins og kemur þetta fram, Rússar bera enga ábyrgð á innrás í Úkraínu. Hugsaður. Og en það er aðal hættan í heiminum, hætturnar sem stafa Bandaríkjunum. Hann er ekki mikið að fara í því ábyrgðin, hann er ekki að tala að Bandaríkjumenn beru höfuð ábyrgð á flótta frá Miðausturlöndum til Evrópu. Hann er ekki að fjalla ábyrgð. Nei, en hann segir að það eru 3 ógnir. Bandaríkjunum er ógnað frá 3. Það eru 3 atriði sem ógnar Bandaríkjunum. Það er sko ekki Rússar og það er ekki hryðjuverkamenn. Það er sem sagt glæpir, eiturlyf og mass migration kallar það, fjölda fólksflutningar. Og fólksflutningar eru aðal ógnin við Bandaríkin. En samt eru náttúrulega þessi fólksflutningar til Bandaríkjana eru svona grundvöllurinn að iðnaði og landbúnaði í Bandaríkjanum. En hugsa að líta, þetta er svona hálfgerður rasismi sem kemur fram í þessari skýrslu. Bara eins og núna kallar hann Sómalíu fólkið garbage. Bara allir sómalar í Bandaríkjunum eru úrgangur. Þetta er bara ónýtt fólk sem kemur frá ónýtu landi og það var bara að fara heim og reyna að laga það sem að mun örugglega ekki geta það fyrir þess að aldrei verið almennt land Sómalía. Sko, við erum að tala landi sem búið að vera númer 1 í heiminum lýðræði, jafnrétti og fleira. Þetta land með þessa skýrslu er að fara svona í algjört svona einhvern bakgarð, eitthvað svona sem að ég bara skil ekki en móti kemur. Þetta er ekki nema 1135 dagar eftir þessu. Hvað heldur að breytist eitthvað? Nei, sko, það er þegar byrjað að skrifa. Það kom fram á netinu í morgun. Það er þegar byrjað að skrifa næstu strategíu sem tekur við þegar Trump hættir og hún reyndar verður. Það er sagt að hún mun innihalda svolítið á þessu líka, eins og bara dreifa byrðinni. Þeir vilja gera meira. Bandaríkin drægis út sem lögregla heimsins, það verði áfram. En miklu betri umfjöllun Evrópu og það bandamenn og að það verði miklu mildari tónn í þessu. En hugsaðu ykkur eins og þetta að kalla Evrópu sko civilizational suicide kalla þetta. Þetta er sko hver samdi þennan kafla. Margir spyrja þessi kafli, hann er svo gjörsamlega á skjön við alla hina kaflana. Það er bara hellinga að fólki í kringum Trump sem eru það sem að var að kalla sko hvítir, kristnir, yfirburðahyggjumenn. Já. Og þetta er bara þeirra sjónarmið. Þetta eru rasistar. Og það er verið að reka þá stefnu í Bandaríkjunum. Útlendingahatur stefnu. Og það er verið að brjóta niður ávinning af mannréttindabaráttu undanfarna ára, hvort sem að snýst af konum eða svörtum eða innflytjendum eða samkynhneigðum eða transfólki. Það er verið að snúa þessu við til þess að þeir trúa því að þetta sé að eitra samfélagi, þetta sé óvinnir innan og þeir verða að hreinsa samfélagi að þessu til að samfélagi geti risið upp og orðið hreint og fallegt. Og það er sama vilja að sjá gerast í Evrópu og þeir sjá skoðanabræður þar. Þetta er náttúrulega bara tónn sem að heyrðist á 4. áratug í Evrópu og ég menna ég var að lesa ævisögu Kissinger sem hefur nú átt skrautlega feril í sjálfu sér. Hann ólst upp sem gyðingur í nasista Þýskalandi og hann sá hvað valdið gat eyðilagt líf margra og hann sagði hættulegasta við allt þetta hér er þegar menn fá ómikil völd og
Trump náttúrulega að sanka að sér völdum, hann með dómarana, hann með sko völd sem aðrir forsetar hafa bara ekki haft. Stýrir landinu með tilskipunum. Já, það orðna núna 300 tilskipanir. Og talar eins og hann, í gegnum hann komist almannaviljinn í gegn. Hann hefur ekki trú á svona lýðræðiskerfinu. Það lýðræðiskerfið tryggið að vilji almennings komi fram. Hann eiginlega á því að lýðræðiskerfið veldur því að hann komi ekki fram. Því það eru elítur sem að yfirtaka alla stofnanir samfélagsins, þess vegna sem betra að hann mæli bara fram þjóðarviljan. Gagnrýni á þessa skýrslu, fyrst og fremst Evrópukablinn, skelfilegur, fólksflutningakablinn og þetta útlendingahatur. En svo nefna menn hérna nokkra kosti, það ekki minnst á Grænlandi eða Kanada sem hann búin að vera að reyna að ná í. Það ekki minnst á, það eru ákveðna friðarumleitanir og hann tala mjög varfærnislega Tævan. Tævan náttúrulega búið að vera mjög erfitt mál, Bandaríkin, Kína og Tævan. Og þarna hafa menn haldið að gæti orðið ófriður, en þarna í skýrslunni farið mjög diplomatískum orðum Tævan, sem ákveðin kostur. Þannig að og hann vil ná stöðuleika í samskiptum við Rússland. Nú já, eins að þú nefnir Kanada og Grænland. Kaflinn Ameríku, hann fjallar það að Ameríkurnar eigi að verða ein heild, pólitískt, því hann ætlar að koma sínum mönnum að völdum, hernaðlega. Það sé bara eitt ríki sem og viðskiptarlega sem hann ætlar að íta að því að í mörgum löndunum í Suður-Ameríku hafa eiginlega meiri viðskipti við Kína núna heldur en við Bandaríkin. En hann ætlar að snúa því við. Já, Kína nánast að eignast Afríku núna. Hann var alveg saman það að kemur fram í þegar mundi eftir Afríku í lokin, Afríka var mjög stuttakabla. Já, hann bara að gleyma Afríku sem strategískt mjög slæmt fyrir Bandaríkin. En hann segir líka sambandið við Ameríkunar að þarna munum við hafa auðlindir og fágæta málma og fleira. Og ég gæti ekki hugsað þegar ég var að lesa þetta. Þetta ástæðan fyrir áhuga hans á Grænlandi. Það hugsanlegt, já. Og það að Kanada verði fylki í Bandaríkjunum. Það bara minnst á auðlindir norðurslóða í þessu plaggi eins og til dæmis að hann og í friðaráætlun hans Úkraínu það bara vill að fá hlut í auðlindum norðurslóða. En það eitt sem við... Í Úkraínum hana, það varst ekki að segja það? Nei, bara norðurslóð. Já, en hann segir það og líka Úkraínu, já. Hann ætlar að taka helminginn af arðinum af auðlindum landsins fyrir það sem að Biden hafði látið fá til varnar. En það sem við getum kannski rætt núna svolítið þetta innan Evrópukafla og eins og við sagðum það 48 sem minnst á Evrópu. Þetta sko að utanríkisstefna Bandaríkjanna en það Evrópa aðalmáli hjá honum. Það einhver svona obsession, einhver svona, hvað segir maður, bara, hann með Evrópu á heilanum, að þarna sé alltaf fara til fjandans og hann að vill styðja við öfgarhreyfingar í Evrópu, hann vill leysa upp stofnanir Evrópusambandsins. Þetta náttúrulega mjög alvarlega afskipti af fullveldi Evrópu og Evrópusambandsins og þetta kannski... En Evrópa lætur þetta yfir sig ganga, ég meina... Nei. Þetta sé kortnið sem fyllt í mælinu. Viðbröðin eru mjög sterk og bara eins og... Ég mætti gefa út bara heilu dollrandana ummæli leiðtoga Evrópu Trump. Hvurslags snillingur hann Já, það nú ekki allir. Big data. Já, ég held að Messi að vakna svolítið núna við vondan draum, sko. Carl Bildt sagði í gær... Flestir vöknuðu fyrir löngu síðan. Akkur eru leiðtogar Evrópu sem ekki að vakna? Það tekur tíma. Carl Bildt sagði í gær, sko, þessi skýrsla hægra megin við öfgahægri. Þetta svolítið sterk orð hjá þessum sænska stjórnmálamanni. En Evrópu hafa ekki gert neinar athugasemdir við það að hann sé að brjóta niður lýðréttið í Bandaríkjunum. Nei, það við nokkuð að vera að skipta okkur af því. Þetta innanlandsmál hjá honum. Við höfum bara nóg að gera hér í Evrópu að standa vörðum okkar gildi. Ég veit það ekki. Evrópa þykist vera að berjast fyrir gildum meðan þessi Úkraínu og þeir voru í Afganistan út af einhverjum gildum og þeir tóku þátt í Íraksstríðinu flesta af þessum löndum út af einhverjum gildum og þeir eru alltaf fullu út af einhverjum gildum. En það þú ekki gilda líka Bandaríkin. Jú, það má kannski segja það. En ég segi bara að þetta mál bara tækifæri fyrir Evrópu. Við Evrópusinnarnir sem viljum að við tengjumst Evrópu betur, að núna bara þéttu við ræðnar og Evrópa bara kemur sterkari út úr þessu. Við förum að efla okkar öryggismál
og þétta raðirnar og ég, eins og ég segi, Evrópusambandið er bullandi tækifæri fyrir Ísland og þessi skýrsla er bara bullandi tækifæri fyrir Evrópu að taka sig á og efla sig og þétta raðirnar. Þá ætla ég að fá að spyrja hérna Evrópusinnan svona út frá þeim tón sem er þarna slegið í skýrslunni. Það er sagt að hérna Evrópusambandi þessi dragbítur á Evrópu sem kemur í veg fyrir það að vilji þjóðanna nái fram. Það sé ólýðræðislegt og nú er ég náttúrulega að blanda saman líka það sem hann er búin að vera að segja í kringum þetta. Það er ólýðræðislegt vegna þess að það stýra bara einhverju kommissarar sem að ná kjöri, eru kosnir að fá hérna, samþykki í Evrópuþinginu en það eru einhverju flokkabandalög sem að það stýra og oft er það hérna kristilegi demokratar í Þýskalandi sem að kannski stýra sko stæðstu flokkaheildunum og ráða því og þess vegna eru við kannski oft með slíkt fólk í forystu. En þetta er fólk sem að síðan hérna samþykkir alls konar hluti sem að ganga bara þvert á vilja almennings en á þjóðirnar og þess vegna vil hérna, Trump hérna, hvetja til þjóðirnisflokkar nái árangri til þess að draga úr völdum Brussel svo að Evrópa ná að rísa upp. Hvað segir við þessu? Ég náttúrulega er algjörlega ósammálaður með þetta að bírókratana og kommissarana. Fyrsta lagi Evrópuþingið, það er kosið á Evrópuþingið í lýðræðislegum kosningum. Þetta eru þingmenn frá löndum. Þegar við göngum hann inn, þá fáum 6 þingmenn af 727 og við munum, það eru 5 blokkir í Evrópuþinginu. Það er engin lönd að kjósa gegn löndum. Það er vinstri blokkin, hægri blokkin og við munum lenda hérna inn í miðju, frjálslyndru miðju. Ísland mun bara bókstaflega vera í meirihluta hópi á Evrópuþinginu. Ekki þegar Úkraína gengin inn. Við fáum í ráð, við munum, ég er algjörlega samfærður, þjóðinni skynsum. Og þannig að við munum fara þarna inn með þingmenn og við verum í ráðherraráðinu. Við verðum reynda með eiginlega ótrúlega mikil völd, 6 þingmenn, við fáum 1% þingmanna, við erum 1% af Evrópu, við erum eins og Grýtubakkarhreppur á Íslandi en samt með 6 þingmenn. Þetta er samt svona eins og smáskamtarlækningar. Þetta er bara lýðræðislegt afl, þetta er ótrúlegt, þetta er samvinnuhreyfing. Ég held að þú verður hrifin af samvinnuhreyfingu. Ég er að vitna í Trump ég er að spyrja eins og Trump myndi spyrja. Og hann er að segja að hérna, þetta er vandamál í Evrópu og sem að, ég meina við þekkjum það eru átökinn í flestum löndum hérna hversu mikið Brussel á að ráða og hversu mikið þjóðþingið á að ráða og hvort við ráðum okkar eigin ferð eða hvort við þurfum að kyngja einhverju línu frá Brussel. Þetta er átök sem er út alla Evrópu og hann er að segja að ef Evrópa ætlar að rísa upp að þá verður að losa sig við Evrópusambandið sem er hérna skapar tregðu gagnvart tækniþróun og öðru slíku. Hann er náttúrulega að tala fyrir hönd hérna stóru tæknifyrirtækjanna og Evrópa er að setja þröskulda í veginum og ef það er gert þá mun það draga úr hagvexti í Evrópu til lengri tíma. Lausnin er svo að þjóðríkin fái meiri völd til þess að finna bestu lausni fyrir sig og þannig muni skapast mestu tækifæri fyrir Evrópu. Ekki það að koma ein lína frá Brussel, heldur að Ungverjarnir reyna eitthvað og Þjóðverjarnir reyna eitthvað og Ítalirnir reyna eitthvað. Þetta er náttúrulega bara, Trump er bara að hugsa rassinn á sjálfur sér, sem er dálítið stór og Bandaríkin eru bara að hugsa sína hagsmuni. Þetta er ekkit flókið. Það er betra fyrir Bandaríkin að Evrópa sé sundruð. Já, fyrir Trump. En þegar sá sem tekur við á Trump, hann mun breyta þessu aftur, ég er alveg samfærað það. Trump er bara, honum er illa við Evrópu, hann talar illa leiðtogana, gerir lítið úr Evrópusamstarfinu og segir bara, eins og hann segir, að Evrópa er bara að líða undir lok. Þvílíkt og annaðins bull. Evrópa blómstrar í dag. Það er hagvöxtur í Evrópu. Það er meiri hagvöxtur í Bandaríkjunum. Nei, ekki. Já, í Bandaríkjunum, en það er aðalega út af þessum 7-8 stóru, allur hagvöxtur í Bandaríkjunum og verðmæti hlutabréfa kemur frá þessum stóru 7 sem er reynda mjög brotætt fyrirtæki og það er greining á netinu þessi 7 stóru. Þetta er mjög brotættur hagvöxtur og Bandaríkin eru náttúrulega gríðarlega skuldsett land, háir vextir þarna og það er verið að tala að það sé mikil vandamál í mörgum iðgreinum í Bandaríkjunum bara út af þessum tollum, mikil verðbólgu spenna í gangi. Þannig að hagvöxtur er meira þarna. Við getum ekki deilt það eru Evrópusinnar meira sem að viðurkenna það að það hefur verið svona efnahagsleg lægð í Evrópu
mörg undanfarin ár. Þýska vélin, hún högtir. Ég er ekkert að, ég held þetta væri bara almennt viðurkennt. Þú vilt halda því fram að það sé bara bullandi hagvöxtur. Ég sagði Evrópa blómstrar. Þetta snýst ekki bara hagvöxt. Nei, við erum að tala hagvöxt. Það snýst menningu og heilbrigðiskerfi, lýðræði, jafnrétti. Þar er Evrópa fremst í heiminum. Það eru búa 500 milljónir manna. Og það lífsgæði mælast best þarna. Ég meina, þú þekkir þetta bara út að ferðast til Evrópu. Ferðu mikið til Flórida eða ferðu til, Arizona. Þú ferðu til Evrópu þegar þú ferðast. Nánast flestir Íslendingar fara til Evrópu til að sækja menningu og matarlist og svona náttúru. Þetta þess að segja, og þessi sem þú ert að vitna í, þetta er svona einhver skrítin áróðu frá til dæmis Heimssýn sem er alveg furðuleg samtök sem að dæla hér út þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna. Já, en ég er að tala þetta er bara ekki rétt sem þetta að segja að það er hagvöxtur í Evrópu. Tómas, við skulum hafa leikið þannig að ég ber undir þig eitthvað af því sem kemur fram í stefnu Trumps og þú svarar það, ekki svarar eitthvað annað. Hann segir og vitnaði, og ég held að sé ekki ágreiningur það er búið að vera efnahagsleg lægð í Evrópu, þú kannast við í skýrslunum og fleira. Það verið alla ríkisstjórnir í Evrópu tala áherslu á það að þurfa að leggja meiri áherslu á tækniframfarir svo Evrópa drægist ekki aftur úr. Ég held að þetta verið bara viðurkennt. Evrópa er í vissum vanda. Þetta er að breytast núna. Það er áhersla núna á frumkvöðlastarf, nýsköpun, fækkareglugerðum og það er verið að minni neytendavernd. Nei, að fækka reglugerðum sem að stöðva til dæmis frumkvöðlastarf og nýsköpun. Það er ekki verið að draga neitt úr neytendavernd eða vinnuvernd eða jafnrétti. Það er frekar að eflast, en það er svona, við vitum það að það eru reglugerðir sem eru kannski komnar og langt í að hefta, bara viðskiptafrelsi eða frumkvöðlastarf. Það er viðurkennt og Draghi skýrslan kom inn á það. Og löndin í Evrópu eru að taka á þessu. Trump myndi taka undir þetta og segja að þá ætlarðu að létta á kvöðum sem Evrópusambandið hefur sett á stóru tæknifyrirtækin. En ég get sett Musk það, hann með bara láta X vaða yfir Evrópu. Þú sér nú hvað Evrópusambandið er að gera gagnvart þessum stóru. Það er verið að sekta þeim milljarða. Og þið sjáðu eins og í Ástralía var bara að loka Facebook og samfélagsmiðlum á 16 ára yngri. Það er ekkit ólíklegt að svoleiðis komi í Evrópu líka. Ég er ekkit frá því. En hins vegar vald þessara samfélagsmiðla er náttúrulega gífurlegt og Bandaríkjamenn hirða allar upplýsingar af okkur og við fáum ekkit í staðinn nema eins og þú veist. Hann tekur dæmi af öðru í sambandi við efnahagslega lægðin. Hann talar Evrópusambandið, eitur árið af því og minni völd þjóðríkjanna. Hann talar líka mistökin á því að hafa skilgreint Rússa sem óvin sinn og hætta að kaupa orku þar og tekur dæmi, það er mjög sérstakt svona sérstakasta dæmið í skýrslunni sem er það að þessi Volkswagen sem er að reisa verksmiðju í Kína til þess að geta nýtt rússneskt gas þar sem hefðu náttúrulega geta nýtt heima fyrir sig ef þeir hefðu ekki hætt að kaupa gas af. Hvað segir þessi að það sé betra viðskiptalega fyrir Evrópu að vera í góðum viðskiptasamskiptum við Rússland af því að sömuriti ferða vel saman. Hann er mikil orka sem að Rússar eiga stórt land og miklar auðlindir á meðan að Evrópa hefur kannski tæknigetu og svona gamla niðna til þess að nýta sér að það færi miklu betur á því að hafa Rússa sem vini en óvini. Já, það er ekki að gerast í dag. Þú sér að Evrópusambandið er að nánast að kyrkja Rússland svona orkulega séð þá að stöðva allan orkuinnflutning, gas og olíu frá Rússlandi á næstu 2-3 árum. Trump er að segja að það er að kyrkja Evrópu. Nei, Evrópa er að, ég meina, sjáðu Danmörku með sínar vindorku og sólarorku, þeir eru að flytja út orku á góðum dögum. Evrópa er bara að verða sjálfbær í orkumálum eftir nokkur ár og þarf enga rússneska olíu eða gas. Það er stefnan í dag. Og þú þekkir náttúrulega að Trump myndi segja það að fara að veðja á endurnýjanlega orku
að það mun draga úr efnaðslegri getu ríkjana. Þess vegna vill hann veðja bara á jarðefnaeldsneyti og segir þetta sé bara röngstefna. Þetta bara eitt af gildum Evrópuríkja. Það sem sagt sjálfbærni og loftslagsmálin eru tekin alvarlega meðan Trump sleppur öllum böndum af þessu núna. Það má bóra eftir olíu og menga eins og bara getur. Hann búinn að taka út þessi mengunar og loftslagsmál sem Biden setti á. Þannig að Bandaríkin eru bara með önnur gildi en við, Evrópubúar. Við viljum bara ganga vel Evrópun, náttúruna. Eins og olíuríkir ofta þetta var sömuliti komið í kosningunum í Noregi að það voru einhverjir flokkar sem vildu draga úr olíuleitinni og vinnslunni. Það var ekki vinsælt í Noregi. Þeir vilja bara græða á sinni olíu. Halda áfram að græða á olíu. En þetta Evrópusambandið er með mjög skýra stefnu í loftslagsmálum og orkumálum. Og eitt af því bara að losa sig við rússneska olíu og gas. Það er náttúrulega verið að þjarma að Rússum. Rússland eins og ég sagði áðan minna hagkerfi en Ítalía og lætur eins og þau geti stjórnað Evrópu og ráðast inn í fullvalda ríki. Við verðum bara að stöðva þetta með eða án Trump. Ef hann vill ekki taka þátt í þessu, þá gerum við þetta bara sjálf. Nú fréttir dagsins það að Zelenski að senda þau skilaboð. Hann sætti sig við svona kórustöðu. Að þetta verði bara frosið á vílinni. Það er það sem Trump vil gera, hann vil frista vílinna. Í fréttunum Zelenski að senda þau skilaboð að hann geti sætt sig við þá stöðu. Þá hann að gefa eftir 20% af landinu sínu. Hann hefur ekki aðra valkosti þegar Bandaríkin eru búin að draga sig tilbaka og hann treystir ekki, þú er bara hlusta á Zelenski, hann er alltaf að tala Bandaríkin. Hann hefur ekki ríka trú frekar en nokkur í Úkraínu að alltaf treysta á, belgíska herinn. Það ekki, og þú heyrir það líka bara í ríkjunum í austrinu, þau hafa alltaf séð fyrir að öryggistryggingin bandaríski herinn. Ekki svona hugmyndin að kannski seinna meir ef til vill einhvern tímann í framtíðinni verði til evrópskur her. Nei, ég meina það er þetta súrt að þurfa að afhenda ofbeldislandi hluta þínu landi. Við myndum ekkert sætt okkur við það að missa Austfirði að því einhver land ráðast inn. En það er ekki gott fyrir Íran að Bretarnir séu ennþá með norðurhlutan. Einhver skrifaði daginn að það myndi kosta 100.000 mannslíf, úkraínsk mannslíf, að ná þessu landi aftur. Og menn eru kannski farnir að segja, ekki bara skynsamlegra bara að láta það fá þetta land og fá frið í staðinn. Þetta hugsaði bara hvernig að alast upp börn og unglingar í Úkraínu með sprengjur á hverju kvöldi. Þetta bara gengur ekki og það kannski fórnandi þessum landskika fyrir það en á móti kemur að staða Rússa í alþjóða samfélaginu verður náttúrulega bara engin eftir þetta. Trumpa bara í fyrradag í tveggjata heimsókn í Indlandi og fór vel á með þeim. Gerði alls konar samninga heilbrigðisþjónustu, meðal vestrænna þjóða og þegar Trump fer þá mun þetta breytast aftur. Þá verður bara Putin og Rússland bara non grata. Það verður engin samskipti við svona land sem að telur sig geta ráðist inn í annað land. Það verður bara byggður upp varnarmúr milli Rússlands og Evrópu með hergögnum og hermönnum vegna þess að það ekki hægt að treysta Rússlandi lengur. Þannig það verður svona eiginlega megin verkefni sameinaðrar Evrópu að verjast Rússlandi. Eitt af stærstu verkefnunum, já. Meðan Putin ræður þarna, kannski kemur einhver tíman annar forseti sem að hugsa öðruvísi, maður skildi nú aldrei útiloka það, en svo aðrir sem segja að Putin sé kannski skástur af þessum haugum sem að stjórna Rússlandi. Gæti kannski áttu Trump líka, þú getur fengið ekki að verra þar líka. Að þú ert að telja dagana? Já. Það nú margir sem veðja núna á ríkisstjóra Kaliforníu, Newsom, sem næsta forseta. Ég held að sé engin vafi að republikana munu missa meirihlutann í þinginu og missa forsetan innan 4 ára. Það verður kannski eftir því hvernig þróun efnahagsmála verður og Trump trúir því að það muni skána á meðan að andstæðingar hans trúa því að efnahagsmál og lífskjör almenning muni versna. Já, það margar fréttir sem koma frá Bandaríkjunum núna, bændur eru óánægðir, verksmiðju eigendur eru óánægðir, verðbólgan komin af stað. Hún verður að lækka vexti þar, auðvitað þér. Já, það gengur reynda mjög hægt, en hugsaði bara eitt sem að gerast ef þú ber saman Bandaríkin og
Evrópu. Það alltaf að tala hnignun í Evrópu og hagvöxt í Bandaríkjunum. Sko 60% persónlegra gjaldþrota í Bandaríkjunum. Það kom skýrsla um þetta í síðustu viku. Vegna hvers það? Vegna sjúkrakostnaðar. 600.000 manns fara á hausinn í Ameríku á ári út af sjúkrahúskostnaði. Bandaríkin eru ríkt land, en það eru líklega 70% þjóðarinnar mjög fátækir. Þeir eru með langhæsta hlutfall með heilbrigðiskostnaðar í heiminum. 15,6%. Evrópa er í kringum 10%. Samt er svona heilsugæslan í Evrópu og heilbrigðiskerfi Evrópu sambandsins byggir á því að þú hafir aðgang að heilbrigðisþjónustu og til dæmis er algjörlega skrifað þar að ef þú fær krabbamein. Það er mjög ólíkt á milli landa. Það er ekki sama heilbrigðisþjónustan í Íslandi og í Danmörku. En það er mjög skýra línur gæði heilbrigðisþjónustu í Evrópusambandslöndum. Og til dæmis ef þú fær krabbamein, það eru lög, sérstök lög sem skylda löndin til að annast krabbameins sjúkt fólk án greiðslu. Og þú sér það líka, þú ert tryggð, þegar þú fer til Evrópu, þú ert sjúkratryggður. Þú getur farið inn á hvaða spítala sem er, sem Íslendingur. Þú hafnar kenningu Trump að það sé efnahagsleg lægð í Evrópu. Sko það er þetta er bara einhver áróður hvað kallar lægð? Er það að tala hagvöxt? Já, það er hagvöxtur 1-2% hagvöxtur búin að vera í Evrópu núna í mörg ár og hann er hærri í Suður-Evrópu og minni í Mið-Evrópu en það er hagvöxtur í Evrópu í álfu sem er ekkert að fjölga. Okkur fjölgaði hérna, þess vegna kom hagvöxtur til Íslands en hagvöxtur á mann er bara mjög svipaður í Evrópu og Íslandi. Þannig að talandi einhverja efnahagslega lægð eða hrun í Evrópu. Þú hafnar því? Er hagvöxtur markmið sjálfur sér? Hagvöxtur, ég meina, eldgos, jarðskjálftar, skógareldar auka hagvöxt, mengun eykur hagvöxt. Viljum við endilega bara mæla framfarir í hagvexti? Mörg lönd bara hætt þessu. Bútan til dæmis mælir ekki hagvöxt. Langflestu lönd hafa þetta bara skiptir þetta miklu máli í pólitíkinni. Er bara 1-2% hagvöxtur eins og er í Evrópu? Er þetta ekki bara nóg? Þurfum við meiri hagvöxt? Ég spyr. Það er sjónarmið. Já, ég er með það sjónarmið að hagvöxtur, ég meina, allur hagvöxtur gengur á náttúruauðlindir. Við vitum það. Hagvöxtur eykur mengun. Þannig að ef við hugsum bara næstu kynslóðir, viljum við hafa þessa hagvaxtar hugsun endalaust sem gengur á náttúruauðlindir og eykur umhverfisspjöll. Ég er ekki sannfærður að hagvöxtur sé eini mælikvarði á hérna. En ef við myndum spyrja alla Evrópubúa, 450 miljón mann sem eru í Evrópusambandinu, má bjóða okkur hagvöxt eða ekki? Hvað er niðurstaðan? Þú getur farið inn á... Ég myndi halda svona 90% myndi segja já takk. Já, sko, ég er ekkit viss. Þannig að ég meina að við verðum þína skoðun, en ég held að sé ekki svona einn almenna skoðun í Evrópu. Sko, Eurobarometer er stofnun sem mælir ánægju Evrópubúa með Evrópusambandið og evruna. Síðasta könnun 73-76% kringu þetta, sem sagt yfirgnæfandi meirihluti Evrópubúa er bara ánægður með veru landsins í Evrópusambandinu og þau hagskilyrði sem eru í landinu og enda fleiri eru ánægð með evruna. Þarf að segja meira. Akkur ætti að spyrja, ertu ánægð með hagvöxtinn? Sko, hann sér hann sér í efnahagslegri stöðnun og í yfirráðum fjölþjóðlegra stofnana sem við vitum að hann er á móti Sameinuðu þjóðanna meira þess að. Hann segir að þetta muni leiða til ennþá meiri efnahagslegrar stöðnunar og þar fyrir utan að þá bætist við það sem hann gagnrýnir mest er innflytjenda stefna Evrópu, að landamæri Evrópu eru allt og opin og það flæðir inn fólk af annarri menningu heldur en Evrópu og munu grafa undan evróskum karakterenginum eða ég mann rétt svona hvernig orðanlega hjá honum sem að munu leiða til þess að innan kannski bara mjög skamms tíma þá verði þessar þjóðir að taka ákvarðanir sem að munu fjarlæga við ennþá meira þessum evrópska þjóðarkarakter og gera það mjög ótraustum bandamönnum Bandaríkjanna. Hvað segir við þessu? Já, sko, fyrsta lagi... Ég ætla að byrja ekki að bera mig fyrir eins og þessi mína skoðanir. Þarna er hann, ekki þú, að kasta
Segjum ekki stein úr glerhúsi eða var það öfugt? Ég veit ekki. Hann með miklu fleiri innflytjendur en Evrópa. Hann að henda þeim út, sko. Hann hend út einhverjum þúsundum, skilur. Já, Home Security var að kaupa sér þotur til þess að flytja þetta fólki burtu. Já, þeir ráðast inn á heimili fólks og kalla fólki bara garbage, úrgang. Þetta náttúrulega, sko, þetta bara minnir á 4. áratuginn í Evrópu, ég segi ekki meira. Það bara þannig. Þess vegna ég til þess alltaf að hlusta á hann. Mér finnst eins og að ég sé í sögukennslu það hvernig það gerðist að Þjóðverjar hægt og bítandi létu þetta yfir sig ganga. Mér finnst við vera bara að læra það núna í dag. Það svolítið svona merkilegt að þessi sem að ráðast að ná í þetta fólk heita ICE eða Immigration Customs eitthvað. Kannski breytist Bandaríkin í ICE land, ég veit það ekki. En allavega hann með miklu stærra immigration vandamál heldur en Evrópa, en hins vegar get ég alveg viðurkennt það að Evrópa var með opin landamæri eins og Merkel opnaði fyrir 1,5 milljón sýrlendinga sem reyndar Merz núna, kanslarinn nýi, hann að taka miklu harðar á þessu og það verið ekkert ósvipað að vera að gera hérna á Íslandi. Akkur segir það verið mistök hjá Merkel? Ég á því að þetta hafi verið opnað og mikið. Við sjáum bara að það eru vandamál í Svíþjóð, Þýskalandi og víða. Þetta að breytast. Núna verið að taka á þessu harðar en áður. Á móti kemur reyndar að svo mikil hagvöxtur í Greiklandi. Hagvöxtur í Greiklandi það mikill að þeir fagna flóttafólki. En vandamál Svíþjóðar að það voru ofin landamæri? Ég held að séu flesti sammála það að Svíjar hafi opnað landamærin og mikið. Þjóðverjar opnuðu sín. Þeir einkavæddu grunnskólakerfið sem var þess valdandi að kennsla í skólum í fátækari hverfum þar sem innflytjendur búi helst brotnaði niður og meðan það var betri kennsla sem fór í betru settu kerfi. Þannig að var félagslegt svona niðurbrot sem áttu sér stað. Fyrir utan það að þá eru glæpamennir í Svíþjóð, þetta ekki bara mennur frá Suður-Evrópu? Ég held að við getum ekki gert lítið því að það ekki Búlgaríu og Tyrklandi? Það hefur skapast mikil spenna í Evrópu vegna innflytjenda. Það er verið að reka pólitík, eins og séðu Farage, séðu miðflokkinn í Íslandi, séðu AFD, meira séu flokkar í Austur-Evrópu þar sem eru tildulega kannski bara 3% innflytjenda eins og lög og réttur í Pólandi. Þeir getur ekki þessa pólitík. Núna, ríkisstjórnin á Íslandi núna, hún að taka á þessu málu núna. Þorbjörg Sigríður að taka á hafa meiri kontroll á komu. Út af pólitísku þrýstingi? Já, ég meina Íslandi búið að opnasta landi í Evrópu. 20.000 dvalarleyfi gefin út á vegum fyrrverandi ríkisstjórnar. Hún opnaði landið, þetta var bara eins og... Mennur út af Venezuela og Úkraínu? Jú, sérstaklega Venezuela og mörg önnur land. Hér landið var bara galopið. Núna verið að taka loksins á þessu. Það verið að tala móttöku búðir, þannig að fólk fari ekki inn í hótel í Reykjavík. Fjölgun innflytjenda á Íslandi er fyrst og fremst EES-samningurinn. Já, það sára lítið af fólki sem komið í gegnum. Ég er ekki að tala um það. Hælisleitendur fyrir utan þessi 2 dæmi sem þú nefnir. Venezuela-menninir hafi ekki farið hæðst upp í svona 2.000 og Úkraínu-menninir komið í 4.000. Það kom fram í síðustu skýrslu þetta daginn að það er búið að gefa út 20.000 dvalarleyfi á Íslandi. Þetta er sko margfalt meira heldur en í löndum miða við fólksfjölda per mann og þannig að þetta hefur bara verið lausatök á þessu. Ég að tala um dvalarleyfismálið, ekki fólk sem kemur hér að vinna gegnum EES-samningin, við erum að hafa það alveg á hreinu. En ég held bara að Evrópa bara á réttri leið núna að það er verið að hafa meira eftirlit á landamærunum, það er verið að koma betri skönnum, andlitsskannar og vegabréfseftirlit. Vegabréfeftirlit að eflast í Evrópu. Ég held að þetta leysist og Trump þarf ekki að hafa ágjörð þessu, hann á bara að hafa ágjörð á sínum málum og sínum innflytjendamálum og ekki vera að skipta sér að því hvernig við í Evrópu gerum þetta. En þú ert einhver leyti sammála Trump að þetta sé vanda í Evrópu og Evrópa verði að bregðast öðruvísi við vegna þess að mikið fjöldi innflytjenda grafi undan. Ég að segja að Evrópa að bregðast við þessu og að taka á þessu máli mjög skynsaman hátt og ég held að þetta verði ekki vandamál. Hugsuðu þið samt það gerð könnun í Afríku og Asíu og það talað að sé svona 500 milljónir manna sem vilja komast til Evrópu. Þetta getur nú ekki verið slæmt ástand þó að hagvöxturinn sé ekki með 1%. Þetta bara
sem sagt land, meginland Evrópu er líklega einhvern best lukkaða samfélags, hvað ég að kalla þetta, tilraun í heimssögunni. Þetta er fyrsta friðartímabil og lengsta friðartímabil í 3000 ára sögu Evrópu. Loksins er friður í Evrópu. Hvers virði er það? Trompar það ekki bara hagvöxt og fleira að hafa frið innan Evrópusambandsins? Þannig að ég er algjörlega ósammála því sem að Trump-skýrslan er að segja Evrópu og hann ætti bara að skamma sín fyrir það hvernig hann er og þessi skýrsla er að úthúða okkar meginlandi sem við erum hluti af í gegnum EES-samningin. Já. Hann gagnrýnir leiðtoga Evrópu og segir það til dæmis í viðtölum að þetta eru menn sem að njóta einskis stuðnings meðal sinna þjóða. Það er bara rámt. Nú ekki að með að skoða svona... Það er bara rámt. Ég meina að það er lýðræði í öllum Evrópuríkjum. Fólk er kosið í gegnum lýðræðislega kosningar. Hann er líklega að vísa til þess að þeirra almenningur er spurður eins og er gert í okkur að það eru 58% Íslendinga sem styðja ríkisstjórnina. En það eru 12% Breta sem styðja ríkisstjórn hér Starmer. Og við vitum það báðir að það er erfitt að stýra í slíkum andir. Og það er sama á við Macron og hann er aðeins skárri Merz í kanslari Þýskalands en ég held að hann sé, ef þú tekur alla leiðtoga heims að þá eru þeir í neðstu sætunum, Starmer og Macron og svo er Þýskaland í 4. sæti. Þeir voru kosnir í lýðræðislegum kosningum. Þannig að menn verða bara að bíða rólega fram að næstu kosningum. Þessi menn stjórna, þessar ríkisstjórnir stjórna landinu fram að næstu kosningum eins og hér á Íslandi. Ég held að skoðanakannanir fylgi ríkisstjórna milli kosninga skipta þar einhverju máli. Þú hefur umboð til að stjórna. Það þarf ekki að vera óvinur Evrópu til að velta þið fyrir sér. Er þetta merki þess að stjórnmálakerfi í Evrópu sé einhver leyti veikt eða gallað? Að við sitjum uppi með í öllum Við getum bætt við dönsku ríkisstjórninni þar sem samanlagt fylgi flokkana sem eru bak við það komið undir held í 30%. Það var ekki Churchill sem sagði lýðræði er bara skásti kosturinn. Hann er ekkit góður endilega. Það er ekki fullkominn. Við getum stundað lýðræði með mismunandi hætti. Þetta er bara besta sem hefur verið fundið upp í sögu mannsins. Við getum stundað lýðræði með bestum hætti. Ég sem að Trump mun haldaði fram að hann sé að styrkja lýðræði í Bandaríkjunum með aðgerðum sem að þú myndir líklega segja að væri til þess að veikja lýðræði. Hann verður að brjóta niður valddreift lýðræði og svona check and balances og annað slíkt. Hann verður bara að flytja all völdin á eitt stað. Hann segir að það sé til þess að styrkja lýðræði. Það sem að hann er að tala veika leiðtogi í Evrópu og ég meina alveg eins og það eru Evrópusinnar sem hafa bent á að Evrópu vanti, þú nefndir Merkel, menn horfðu til hennar á sínum tíma. En okkur vantar eiginlega sterka leiðtoga, ekki síst út af ástandur sem þegar Bandaríkin draga sér tilbaka, að þá skiptir máli að Evrópu þjóðurnar komi sér saman ykkur heildstæða stefnu og til þess að það verði, til þess að við getum unnið okkur frá ólíkum hagsmunum í Norður-Evrópu og Suður-Evrópu sem getur verið efnahagslegar, ólíkum öryggishagsmunum Austur-Evrópu og Vestur-Evrópu. Ég held að til dæmis Portúgalar og Eistar horfa allt öðruvísi á ógnina af Rússlandi. Ef við ætlum að búa til ykkur heildstæða stefnu út úr þessu, þá vantar okkur kannski eitthvað svona leiðtoga sem gæti gert það. En það ég held að þessi fáir sem benda á þessa þrjá þarna sem ég hef nefnt, sem einhverja... Það hver í stjórna Evrópu í dag. Þau hittust nú bara í fyrradag í Bretlandi með Zelensky, Ursula von Leyen, Starmer, Merz og Macron. Þetta er svona leiðtoga teymi Evrópu í dag. Og mér finnst þetta bara að vera öflugur hópur sem að stýra. Það tekur ekki undir með Trump að þetta sé lúsera. Já, það kallar að lúsera. En við getum alveg vitnað í umræðu bara inn í Evrópu sem ekki með þennan tón Trump sem bendir á að það svona leiðtoga krepp í Evrópu. Það eru mikil pólitísk átök í öllum löndunum. Ég meina það það endilega slæmt. Það eru mótmæli á göttunum. Ég segi bara lýðræði og heimskipan efnahagsmála og jafnréttismála og
fleira, Evrópa bara as good as it gets. Þetta verður ekkit mikið betra og hefur aldrei verið betra í sögu heimsins. Ég meina, hérna áður fyrir voru allra besta heimur, allra besta heimur sem að leiðtogar hérna í gamla daga lömdu fólk bara áfram og það var ofbeldi og í dag erum við þó með heimskipan í Evrópu og hluta til náttúrulega í Bandaríkjunum, Kanada. Ég veit ekki, Bretarnir eru að handtaka ömmur. Allir heimslutar öfund okkur af þessu. Já, en Bretar eru að handtaka ömmur sem eru að styðja Palestínu. Já. Eru handtakaðir. Já, ég ekki heilt talað um það. En ég held, Gunnar, við erum bara bjartsýnir. Sko, við búum sem betur fyrr í heimsluta. Það sem bara skynsemi, siðferði, jafnrétti og fleira ríkir. Við erum bara uppi, ótrúlega heppnir báðir að vera uppi á þessum tímum þar sem að einræði og gerræði fær ekki að stjórna. En það nú að vaksa meira núna á undanförnum missurum heldur þú nokkuð. Ég að tala um Evrópu núna. En það líka í Evrópu? Já, en ég meina... Akkur heldur að Trump sé að nefna þessa flokka? Þetta sko öllum horfum bara á stóru málin og aðalatriðin. Ég segi bara, Evrópa blómstrar í dag sem ríkjasamband og ríki sem eiga svo margt sameiginlegt og við Íslendingar eigum bara að vera fullgildur hluti af þessu. Herðu, eitt hérna... Og tökum það fyrir á næsta fundi. Úkraína. Það náttúrulega, hérna, Trump og Evrópuleiðtóðin eru ekki sammála þar. Og hann talar og hann segist að það helst sér yfir þá, ringt í þá og skamma þá, eins og hunda. Og það sem hann að skamma þá fyrir að gangast ekki við raunveruleikunum, að Úkraína hefur engin tromp á hendi, eins og sagtir, eins og hann hefur sagðið að... Engin spil á hendi. Já, spil á hendi, við myndum líklega að segja tromp á hendi á íslensku. En hérna, og hann hérna, og Evrópuþjóðirnar geta ekki horfst í augu við það, að stríðið að tapast og hérna staðan verður bara verri því lengur sem við frestum af því að semja, því verri verður staðan. Þetta ekki mitt stríð, ég kom ekki nálægt þessu, ég ætla ekki að koma, hérna, ég ætla að draga mig bara tilbaka, en ég ætla að gera úrslita tilraunir við að hérna, koma á friði og þetta eru mína tillögur og ég bara skil ekki akkur þið gangist ekki við þessu. Því að þið, hérna, það sem að þið hafi verið að gera undanfarið að þið hafi viljað heiða þetta stríð með hérna, mannslífum úkrænumanna, með peningum og hergögnum frá Bandaríkjunum og þið hafi getið verið lagt til sjálfur hent einhverjum peningum í þetta. Núna eru það að gæla við að taka sjóðs hérna í Belgíu sem mjög óraun eftir að verði nokkuð tíman og þeir eru vel ekki tilbúinir að standa undir Evrópa, þannig að þetta verður alltaf innihaldslaust frá upphafi og núna setjum við uppi með stórkostlegt vandamál, erum við búin að gera hérna Rússland að einhverjum ævarandi óvinni, það líklega eina leiðin einhvern til að sameina Evrópu er að sameina einhverju í óttanum við hérna Rússland og þið hafi bara, hvernig þið hafi haldið á Úkrænumálinu, hefur þetta skapað stórkostlegan vanda í Evrópu. Eitthvað svona geta hann að orða þetta. Já, þetta eru þetta búið að vera í tæp 4 ár. Ég meina, Evrópa hefur verið að vakna í 4 ár, getur við sagt. Kannski... Svama fast. Nei, ég meina, þetta er náttúrulega hver býst við að ríki ráðist inn í annar ríki og bara steli löndum og börnum og öllu. Þetta er auðvitað ný staða. Bandaríkjamenn réðust inn í Írak fyrir skömmu, NATO réðust inn í Afganistan fyrir skömmu, NATO var að bombardera hérna Serbíu, NATO var að bombardera Líbíu. Nú ertu komin í fornöld, sko. Nei, ég er að tala um þessar öld. En ef ekki að tala allt sem ég sagði var þessar öld. En af hverju hefur Evrópa ekki brugðist harðar við? Og Ísraelsmenn eru með þjóðarmorða á Gaza og Evrópa eiginlega rétt upp hönd af ótta við að styrkja Bandaríkin. Tölum aðeins Úkraínu. Af hverju hefur Evrópa ekki brugðist hraðar við? Ég veit ekki. Þetta er bara góð spurning og hérna, ég meina, Evrópa var með gasleiðslu frá Rússlandi og keypti olíu frá Rússlandi. Það tekur bara tíma að búa til nýja stefnu í þessum öryggismálum Evrópu. Ég held hins vegar þetta er að koma núna. Evrópuleiðtogarnir eru mjög sammálaðið það núna hvað ég gera. Það er þegar byrjað að auka hergagnaframleiðslu og þeir ætla ekki að láta Rússa komast upp með þetta. Og auðvitað geta ekki sendt hermenn þarna inn, þú talar um úkrænsk líf,
Evrópa getur ekki sent inn hermenn þegar þá NATO komið í stríð við Rússland, það náttúrulega bara gengur ekki. Samt segir Macron það. Þannig að þetta hefur verið þannig og samt kallar Zelenski eftir því. Já, hann er meira að gera það bara í dag. Það er bara ekki raunhæft. Hann er að gera það í dag að segja ég til í að verði kosningar í Úkraínu en þá verður Evrópa að koma hingað með hermenn til þess að tryggja sér fríður í 2-3 mánuði og hann er náttúrulega að segja þetta bara til þess að reyna að lokka þá inn. Leysum Úkraínustríði fyrst, það sem þarf að gera núna, ég held að þetta endi með því að eins og Trump er reyndar að leggja til að þeir frysta þessi landamæri og Rússar fá að halda þessu blóðsúthellingum líkur. Úkraínumenn geta farið að byggja upp sitt land aftur með aðstoð Evrópu, kannski með þess að 300 milljarða evru sem eru frosnar í Belgíu. Ég held að akkur má ekki losa þann pening. Það vantar þess að 300 milljarða bara til að byggja hús og vegi. Ég held að belgarnir getur bara ekki þeim verður örugglega bara þvinga Evrópski Seðlabanki vill það ekki. Já, ertu viss um það? Hann átti að koma einhverju tryggingar fyrir belgana. Hann sagði bara nei. Það voru enda normenn sem ætlaði að koma með tryggingar og fleiri lönd, en ég held að þetta kemur ljós 18. desember. Ég held að við verðum bara sætt okkur, ég held að við þurfum að sætt okkur við að kostar á mörg mannslíf að ná þessu landi aftur. Það verður bara eins og bara Suður- og Norður-Kórea, það verður að setja hérna einhver svona línu, það verða evróskir hermenn, friðargæslumenn sem passa upp á þessa línu og Rússarnir hinna með við girðinguna. Og þetta er bara eins og í Kóreustríðinu er ekki lokið ennþá, það er ennþá. Það er bara vopnahlé. Þarna yrði vopnahlé og Úkraínu verið gert kleift að byggja sig upp, ganga í Evrópusambandið. Það sé á borðinu núna. Zelenski vil að það gerist fyrir árinu 2027. Já, það er bara mjög, held ég, gott fyrir Evrópu að þetta land yrði með og þannig að við tryggjum friðin í Evrópu með þessum hætti. Þetta er kannski það eina sem er jákvætt í þessari öryggisstefnumótun Bandaríkjanna, að það er svona ákveðin friðartónarna og Trump auðvitað er komið þessa friðaráætlun. Það er verið að ræða hana fram og tilbaka. Ég er bara bjartsýnn á þetta leysist. Áður en 4 ár eru liðin sem eru 22. febrúar 2025. Nýjasti frestur Trump er til jóla, það sem Zelenski hefur til þess að setja sig við þetta. Kannski verður hann hérna í framtíðinni verður minnst á sem einhver svona friðar, að fá ekki bara friðarverðlaun FIFA, heldur kannski eitthvað aðeins merkilegra. En inn í Úkraínu sem eftir þannig að gríðalúr fjöldi af fólki sem hefur flúið fyrir þá sem hafa dáið og örkumast. 8 milljónir flúnar. Já, en síðan eru náttúrulega, þetta voru þarna yfir 50 milljónir þegar landið var sjálfstætt. Núna eru líklega bara 28 milljónir eftir í þeim hluta sem að Kýf stjórnar, eða kænugarður. Það er samt, þetta er svona sæmilegt Evrópuland sem er í hryllilegri stöðu og þegar að tillagan kemur það að Úkraína gangi inn í Evrópusambandið þá verða lönd þarna sem eru svona í fátækari hlutunum sem horfa inn á það að hluti af því sem var ávinningur fátækari landa gangin í Evrópusambandið var stuðningur við borgum inn í EES, ekkert mikið en til þess að normenn gera töluvert og Hollendingar, Skandinavía, Þýskaland, Frakkland borga meira heldur þau fá. Löndi sem að fá meira heldur þau borga, að þau horfa náttúrulega á það að ef að Úkraína gengur inn í Evrópusambandið, þá munu þau þurrka upp alla þessa sjóði. Heldur þau horfa ekki á það? Nei. Þetta er samvinnuhreyfingunar og við í samvinnuhreyfingu styður fólk hvort annað og ég meina Evrópa, þetta er moldrík heimsálfa og Evrópusambandið, þetta eru samtök sem geta stutt við ný lönd sem koma inn og hefur verið að gera það. Búlgaría, Rúmenía, Eystrasalöndin, öll lönd fengu stuðning og þau blómstra í dag. Jú, ég menna miða sem var áður. Manstu hvernig Rúmenía og Búlgaría voru í gamla daga? Þetta er bara komið. Eystrasalöndin hafa þurft að veikja sig mjög mikið vegna þess að til þess að standast hvað er Evrópu, hvað má skulda mikið og hvað hallir má vera mikið. Ég þekki fólk í Íslandi sem sagði mig það að þegar þau tók upp evruna voru 14% vextir í Íslandi. Það tók þá 3 ár að fara inn í 2%.
og taka upp evru og loksins segir þetta fólk, loksins erum við bara alvöru land með aðstoð Evrópusambandsins. En við vitum það alveg að það ef við tökum þess eins og Pólland, þá sjónarmið þín eru kannski ríkjandi í stærstu borgunum. En þú þarf ekki að fara að keyra lengi út í sveitinnar til þess að heyra annað. Þú heyrir það meira þess að inn í Þýskalandi. Samt 73% Evrópubúa ánægt með þetta. Þetta getur ekki verið svona slæmt. Það pólitískur raunveruleiki. Að það bara hipsum haps hvort stjórnmálaflið vinnur kosningar í Pólandi. Það bara rambar á svona það rambar bara að hvort sjónarmið verður ofan á það vinna kosningar hafa núna undanfarið unnið til skiptis að þínir menn unnu þingkosningarnar og hinir unnu forsetann og svona heldur þetta áfram. Inn í Þýskalandi, að þá sjáum við í Austur Þýskalandi, þar sem AfD hefur góða fótfestu með yfir 30% fylgi í austurhéraðunum út af því að þegar þú ferð út í svona dreifðari byggðir og út fyrir borgirnar það sem eru svona eins konar riðbelti sem ekki náðu endurnýjast, þar eru sjónarmið sem eru ekki á þinni línu. Við getum farið til Tékklands, við getum farið til Ungverjalands og við getum fundið þetta allstaðar og þetta er bara raunveruleiki að þetta mismunandi sjónarmið í Evrópu og sem að snúast að miklu leyti það hvort að við séum að græða á Evrópusambandinu eða ekki. Þegar að Úkraína kemur inn að þá munu þau lönd sem að standa veikast og hafa stólað upp á það að fá stuðning Evrópusambandsins við að þróast. Við getum ekki Portúgal, við getum ekki Grikkland. Heldurðu að það verði ekki svona? Þú setur þessi samvinnuhreyfing. Ef það er samvinnuhreyfing þá svífur það hugsjónin yfir okkur og við erum allir samvinnumenn. Og það kemur ekki inn í herbyggin ef að vera samvinnumaður. Inn í Evrópusambandinu það ekki þannig að þessi allir búin að gangast inn á það að vera samvinnumenn þegar þeir setjast við borðið. Þannig það muni vera átök inntöku Úkraínu inn í sjálfsögðu. Þetta er bara eðli samstarfs. Og þú trú á því að Evrópa lifi slíka ágreining af og verði sterkar eftir? Ég er alveg samfærður það og ef að lönd vilja fara út úr Evrópusambandinu þá bara gera þau það. Ef þau bara kjósa að fara út eins og Bretar þá bara fara þau út. Bretar daginn eftir Brexit hefðu getað farið út. Þeir voru að reyna að semja eitthvað skilyrði. Það var þeir sem töfðu Grænland fór út, Bretar fór út, ef einhver vil fara út úr þessum samtökum, það er bara, þú hefur í Rótari og hættir í Rótari, þá bara ferðu út. En við Íslendingar viljum vera í samtökum, eins og EES er náttúrulega bara hálfkák að mínum mati, það er miklu betra fyrir okkur að gera þetta almennilega og ganga inn í Evrópusambandi sem fullgildur aðili, ekki svona hálfgildur aðili, þetta er eiginlega skilgreining á fullveldis afsali að vera í EES. Þú færi allar reglugerðnar og hefur ekkert það að segja. Myndið þú gera það? Þetta er eins og að vera í húsfélagi, þar sem að þú borgar ekki í sjóðinn og færið ekkert að segja neitt á húsfundum. Leigjendur lifa við það. Leigjendur lifa við það. Fólk getur lifa við alls konar. Já, reyndar. Herðu, en þú áttast þetta ekki, en ég ætla aðeins að spyrja vegna þess að nú er Evrópa á miklum tímamótum og hefur ekki verið á meiri tímamótum, ekki sem að við munum eftir. Nei. Og ég tók þetta dæmi efnahagslega, gæti orðið togstrita á milli ríkari og fátækari landa og annað slíkt. Það snýst efnahagsmálin. Núna þeirra öryggismálin eiga að vera í Evrópu og þegar Bandaríkin draga hönd sína tilbaka og það er sagt að hönd Bandaríkin hafi aftur að því að eru átök á milli Evrópuríkjana því að þurftir ekki að deila neitt því að Bandaríkin bara réðu. Nú ætla þau að draga hendina tilbaka og Evrópa verður að ráða og þá eftir að koma í ljós sem er kannski engin hefð með marga áratugi fyrir það að Evrópuþjóðirnar komið sér saman sameiginlega stefnu í öryggismálum og þá kannski dragast fram ólíkir hagsmunir Eystrasaltsríkjanna og Portúgal segir það eða Noregs og Grikklands, ég held að Grikkir hafa bara enga sögu af því að vera einhverju vesinni með Rússa eða það. Ég held ekki. Gunnar, ég er bara bjartsýnn maður. Ég meina, einhvern tíma sagði einhver bjartsýnir menn finna alltaf bílastæði. Ég fann bílastæði það var eitt laust bílastæði, ég fann það sama með Evrópu. Ég er bara bjartsýnn á framtíð Evrópu og þarna verði þetta átök á milli landa, það er bara eðlilegt. En þetta er bara nútíma leið til að efla hag fólks er að vinna saman. Og það til þess þarf að vera samkomulag í landinu. Það verður samkomulag. Ég heyrði einu ummæli eftir Merz sem að sendi svona hálfgerð skilaboð til Bandaríkjanna og segja að ég heyri alveg tónin ykkar til Evrópu
en þið verða að eiga einhverstað bandamenn og Þýskalandi til að vera bandamaður ykkar. Sem að þegar á reynir að þá mun hvert ríki fyrir sig taka ákvarðin út frá eigin hagsmunum. Fátækarlöndin munum bara reikna það út, erum við að fá minna núna eftir að Úkraína kemur eða fáum við meira? Nei, við fáum minna, ég er á móti því að Úkraína kom inn. Þú veist, það er mjög líklegt að svona komið, sama með öryggis sjónarmiðin og þá kemur ákveðin veikleiki Evrópu, af því að þú veist að tala um EES-samninginn. Að þegar að vera að tala um Evrópu sem eina einingu í öryggismálum, þá eru það bara alls ekki. Þetta eru bara, ekki 27 lönd í Evrópusambandinu? Það eru bara 27 hersöðingjar yfir 27 herjum. Og til þess að þetta make sense, þá eru það eiginlega bara búið til einn her, en það bara engin stemming fyrir því í Evrópu. Gunnar, þetta er skynsamt fólk og ég menna skynsemin ræður og ég er bara bjartsýnn á það að þessi lönd komið sér saman vegna þess að samstarf, samvinna og lýðræði þetta er bara það besta sem hefur verið fundið upp og fólk mun átta sig á því að þetta er svona gefa og taka og það verður rifist fjármál og öryggismál en ég er bara svona bjartsýnn að þetta er besta lausn fyrir þessi lönd. Það er engin lönd núna íhuga að fara út úr Evrópusambandinu, engin. Þau ætla alla að vera að ná fram og ánægja fólks er yfirgnæfandi og ég hef trú á því að komi fleiri löndin, Úkraína mun komin og Ísland mun komin og Noregur. Liechtenstein kannski ekki. Noregur er engan áhuga. Já, við skulum sjá hvað gerist. Það er alltaf í pólitíkinni. Ef við förum, þá er EES bara Noregur og Liechtenstein. Það þýðir að Noregur verður bara svona einhver útkjálki í Evrópu. Noregur borgar hvort sem er fyrir samningin. Einhvern tíma klárast olían. En ég var bara að segja að þess að Störi sagði það út af deilunni tollana á járnbrendið. Hann sagði það bara enga líku til þess að við leggjum þetta í þriðja skipta þjóðina að fara að deila Evrópusambandið. En samt stórhækkuðu hlutabrifin í Elkem. Af því að þetta var svo góð niðurstað fyrir Elkem. Já, þetta var sniðið fyrir því að það koma vel fyrir fyrirtækin. Akkurat. En það bara gleymdist í umræðum í Íslandi. Menn tók ekki eftir því. En þú ert bjartsýnn. Þannig að þú trúir á að sá sem er bjartsýnn, hann finnur alltaf bílastæði. Einu sinni var, þú vitlar í það að Bandaríkin hefðu verið forystu ríki lýðræðisins í heiminum. Þú glemt að vera bjartsýnn varandi Bandaríkin. Jú, vegna þess að það verður skipt forseta eftir 1137 daga. Þannig þetta er bara svona smá begla. Þetta er smá begla í heimsögunni. Þetta er eins og íslenska hruni hérna 2008. Það er svona smá begla. Það er nú marga fjölskyldur sem ennþá liggja í valnum. Sem mistu húsnæði sitt og eru búin að vera leigumarkað síðan og geta ekki stöðt sín börn til þess að eignast húsnæði svo hinir. Hrunið á Íslandi. Ég var að skrifa þetta í grein á eyjunni DFF-daginn. Þetta er mest lesna greinin núna þar. Það sem ég sagði, ræðum krónuna í alvöru. Ég nefnilega tel að krónan hafi verið helsti orsakavaldur hrunsins á Íslandi. Og hrunið á Íslandi, þetta var langversta hrun í heiminum. Ég meina þýskir vinir mínir, ég spyr hvernig var hrunið á ykkur, hvaða hrun er þetta að tala um? Það var ekkert hrun í Þýskalandi. Þjóðarframleiðslan fór niður 1%, hún fór niður 9% hérna. 20.000 fyrirtæki á heimila gjaldþrota og hvað olli þessu? Ég segi, og ég lesi greinar þetta, krónan var aðal orsakavaldur hrunsins. Ef við hefðum með evru, þá hefði Evrópski seðlabanki komið hérna og sagt, hvað er það ekki að hugsa hérna? Bankarnir orðnir tíföld þjóðarframleiðslan. Hún er 1,5 í dag og við hefðum fengið aðhald skynsams fólks frá Evrópubankanum og sagt bara hætti þessu. Það hefði ekki árið svona alvarlegt hrun. Hrunið á Íslandi var einhvern versta hrun. Þetta er gjaldmiðilshrun, hlutabrifarhrun og fjölskyldu. Hugsaðu alla fjölskyldan sem lendi í þessu. Þetta hrun hefur aldrei verið gert upp almennilega að mínum mati. Það vantar ekki bankanexlinn í Evrópu, Danske Bank og Deutsche Bank. Þetta var fyrst og fremst okkar gjaldmiðla að kenna. Við þurfum sem allra fyrst að fara að taka upp hérna alþjóðlegan gjaldmiðl þar sem við fáum útborgað í evrum og getum nota peningan okkar erlendis. Tómas, hvað ætlar að gera því? Hvað sagði það verið 1100 og hvað margir dagar? 1137. 1137, hvað ætlar að gera? Ég laði þetta saman bara hérna frammi þegar ég var að bíða eftir þér. Þetta eru sem sagt 1135 dagar í dag. Og hvað ætlar að gera þá?
þannig tíma? Bara bíða? Nei, ég meina að þetta gengur yfir. Óttastu ekki það að þetta muni hafa slæm áhrif? Þetta mun styrkja Evrópusamstarfið. Svona bull Evrópu þarna í þessum texta, þetta herðir okkur eins og mótbárur gera yfirleitt. Sammála því, Gunnar? Ég veit ekki. Nei, ég bara veit ekki. Mér finnst þegar ég að fylgjast með Trump og áhrifum hans að þá kemur mér eiginlega mest á óvart hversu langt hann getur gengið, hvað andstaðan við þetta lítil, hvað gerist rosalega hratt að helviti steypan verður bara normalíseruð. Hún bara komin inn á þing og hún komin út í alla umræðu Íslandi. Menn að flytja inn eitthvað svona menningastríð sem eiga rætur að rekja í einhverju hvítri yfirburðahyggju í Bandaríkjunum. Kemur mér mikið óvart og ég hugsa til þú nefndir 4. áratíðin og ég hugsa til kannski var þetta þannig sem þetta gerðist að fólk var bara að hlusta og sagði nei og fór eitthvað að rekna eins og þú það var mikið eftir að kjörtímabili tiltekis manns og þar á götunum. Mér finnst þetta að við lifum alveg ótrúlega sérstaka tíma. Ég held að bara 1135 dagar dug ekki til að breyta svona miklu. Hann má ekki vera lengur og hann bara að skemma bandarísk þjóðfélag. Hann búin að gera mikið ég alveg sem að sendir að því hinum með göttuna þeir að hlusta á okkur og ég mun eiga í einhverjum erfiðleikum að komast inn til Bandaríkjanna. Mér alveg sama. Og ég held að Trump sé að skaða hið frábæra bandaríska samfélag. Hann að skaða samfélag. Skilja það eftir. Og ég held hann eftir að tapa og republikanar eftir að tapa risastórt í næstu kosningum. Og Bandaríkin eftir að tapa bara á svo margu sviði. Þeir eftir að tapa í bara vísindum og þekkingum sem hann að brjóta niður. Þeir eftir að tapa í það að þeir áttast ekki á því að kynverjarnir að veðja á að nýjir orkugjafar verið svo miklu ódýrari. Ég var bara að sjá það í eina frétti í Wall Street Journal núna í dag sem að var verðið sem að gervigreinda fyrirtæki borga fyrir rafmagn í Kína 1/3 af því sem hún borgar í Bandaríkjunum. Og þeir að segja það að þetta ekki allt tækni. Þetta líka getur til þess að framleiða rafmagn og eitthvað fleira sem að kynverjarnir bara stinga Bandaríkin af. Við þurfum að passa okkur heima líka og framleiða rafmagn eins og við gerum með svona virkjunum. Þetta dýrt við ættum ekki að virkja per megawatt. Ég myndi hika við það. Það eru komanar núna verið að þróa bara 20 feta gáma sem lítil kjarnorkuver sem duga fyrir heila borg. Þannig að orkugeiri mun breytast mikið. Við þurfum að passa okkur líka fiskimiðin okkar. Ég meina loðnan veiðist varla lengur. Hún búin að flytja sér norður fyrir og hún aðal fæða þorsksins. Það verður fínt þegar þetta verður komið undir Evrópusambandið. Ég meina hvað verður okkar fiskveiðar þegar sjórin hittnar og hittnar. Það eru ögrænir það eru áskoranir heitir það á Íslandi. Við leysum það ekki. Nei, en bara gaman að spjalla við þig. Sömuleiðis, gaman að fá þig á aðventunni. Takk. Og gleðileg jól. Sömuleiðis. Við ætlum að sitja áfram. Björn Þorláks ætlar að koma og taka næsta kafla í leit okkar að einhverjum skilningi á þessum heimi sem alltaf að breytast. Gjörðu svo vel. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Við ætlum næst að ræða jólin og áfengisneyslu. Við þekkjum öll sögur af fólki sem dauðadrukkið jafnvel á almannafæri á Þorláksmessu og virðist hafa kiknað undan einhvers konar pressu og á börn og maður veltir í fyrir sér hvernig þeim muni líða á aðfangadegi. Og við ætlum líka að velta því upp
hver hefur rétt fyrir sér í rimmu eða deilu sem hefur verið á milli ráðherra og Morgunblaðsins einkum það hvort unglingadrykkja að aukast eða minnka. Og við ætlum að ræða fleiri mál sem tengjast áfengisneyslu einkum ungmenna og hann kominn hingað á góðu gestur sem hefur oft verið hjá okkur áður við Rauðaborðið. Árni Guðmundsson, forvarna fulltrúi. Vertu velkominn. Takk fyrir, kjæra. Takk fyrir. Þú oft fullur í jólin? Nei, ekki mikið sko, en það margir sem halda að ég sé þess að sko neita ekki áfengi sem ég gerir það. Það dálítið sérstakt fólk sem er í forvörnum að það sé allt saman bindindisfólk eða fólk sem hefur glímt við fíknisjúkdóm, en það er alls ekki. Já, sé bara fólk sem glímir einhvers konar fíknisjúkdóm og eitthvað slíkt sko. En svo ekki, en ég myndi segja að ég væri svona hófsemdar maður í þeim efnum sem slíkur. Já, einmitt. Sko, þú sem forvarna fulltrúi og þú sem maður sem hefur í rauninni verið með þennan málaflokk svolítið á herðunum áratugum saman, þú hefur sannlega heyrt margar sögur frá krökkum ömuleg jól vegna áfengisneyslu, ekki satt? Já, því miður og því miður og þetta er því miður orðið dálítið svona að vera alltaf ríkari þáttur í einhverju jólamenningu. Jólin eru fyrst og fremst hátíð barnanna, ungmennanna. Eiga að vera það. Já, og sérstaklega þegar ég var á gólfinu, sko, ég er náttúrulega starfað lengi, fyrir utan forvarnir sko félagsmiðstöð mitt sko sérsvið. Og hef alltaf verið með annað fótinn, ég verið semst að komast í félagsmiðstöð svona einu sinni mánuði til að fá súrefni, sko. Já. En þegar maður var sjálfur, sko, ég var lengi í Hafnarfirði sem æskulýðs tónlistafulltrúi og þá var ég dálítið mikið með annan fótinn í starfinu og þá þekkti maður auðvitað krakka og það er mér minnistætt sko einhvern tímann að síðla í desember þá er unglingur sem er alveg algjörlega niður dreginn. Kom frá mjög erfiðum félagslegum aðstöðum og þetta var 17. 18. desember eitthvað slíkt og hann hafði aldrei svo hann hlakkað mikið til jólana, hann og systir hans og það var þannig að foreldrarnir þau glímdu bæði við fíknisjúkdóm. Og hann vissi það sko að því að annarkvort pappa sem mamma var byrjað að drekka aftur, þá vissi hann að einhver för á Sólaströnd yfir jólin var farin og það var alveg ólýsandi sorg í augunum á þessu barni. Þess vegna finnst mann auðvitað sko allt þetta innihald jólan og boðskap jólan, hann er þess eðlis að okkur ber ekki skylda til að tryggja öruggt umhverfi fyrir börn og ungmenni. Það er að segja að áfengismenningin, eða ef við kallum það menningu, frekar ómenningu náttúrulega eins og þetta er að verða á margan hátt, að hún skikki ekki á þetta allt saman og þess vegna er orðið leiðilegt að sjá það sko, það er alla viðburður núna í desember, jólatengdu viðburður sem er áfengislaus. Það er bara verið að gefa út einhverja bók einhverstaðar og þá er áfengi, það er áfengi sem slútum allt. Og ég hef oft sagt að áfengisínaðun eru þetta boðflenna í tilveru sérstaklega barna og ungmenna og fjölda fólks. Þannig mér finnst að við þurfum að halda þetta vel út þetta sem samfélag, bara búa til einhverja umgjörðu kringu jólin sem eru börnum og ungmennu verðug. Eitt Breti sem er búsettur hér á landi og hefur búið á Íslandi áratugum saman, hann segir að víða í Bretlandi séu jólin bara svona svallhátíð foreldrana og mörgum heimilum sé bara að þetta séu verstu stundir barnanna og ég man líka eftir því þegar ég var krakki sko í Mývatnssveitinni að það voru ekki margir staðir kannski til þess að safna saman á að drekka en við vorum með kaupfélag, við vorum með búð, verslun og þar var á Þorláksmessu, þar safnaðist fólk saman og bara drakk í búðinni á Þorláksmessu og þar sá maður fólk drukkið sem maður sá annars aldrei drukkið og það var ekkert allir glaðir, sumir voru ekki glaðir, þeir voru þunglindir, reiðir og allt það og þetta er svo mikil mótsögn sko, að við vitum öll sem foreldrar okkur langa til þess að sýna okkar besta, sýna börnunum kærleik en það eru ansi margir sem annarkvort ekki ráða við álagið eða pressuna
eða bara, já, ég veit ekki hvað heldur það sé sem að veldur því að sumt fólk drekkur bara óvinni illa jólin. Kannski er þetta orðið svona mikið streita, það þarf alltaf að vera perfekt og fínt, sko, það er dálítið svona andi jólana, það er dálítið svona, þetta er dálítið æsingur í kringum þetta allt saman, það er alltaf að vera tipp-topp og það er verið að gera alls konar hluti og það fer greinlega mikil orka í alls konar undirbúning, sko. Þannig ég held að sé, sko, einn breyti sig í kannastu sem hann er að prestera slow traveling, sem sagt hægferð í bókstafsmerki og hann er ferðast og er að njóta bara síns nánast umhverfis í rólegheitum. Hann er ekki að fara að taka myndir þessu við Geysir og fara inn, sko, næsta korter er komin upp á Heklu og síðan komin út í Vestmannaeyjar eftir 5 korter búin að taka myndir af sér alls þar. Hann fer svona hægt yfir og kannski er jólin orðin svona á einhvers konar styrum. Þetta er ofsalega auðvitað merkilegur og góð boðskapur eins og í öllum trúarbrögðum. Það voru alltaf með eitthvað svona hátíð sem eru djúpar og fallegar og innilegar. Þess vegna er dálítið sérstætt, sko, hvað þetta er orðið mikið svona jólkaupa héðina og viðskipta. Já, en það var nú samt ekki, sko, sterajól eða neysluæðið sem að kallaði fram þessi fyllir í sveitinni á Þorláksmessu forðum, sko. Já. Þannig að ég veit það ekki. Nei. Það er Síðan getur náttúrulega veisluhöldur oft tengt svona vertíðarlokum eða breytingum, fríum. Helgitugum að fólk eigi það skilið eða inni hjá sér að rasa út, hugsa það. Hann áfengisbransin, hann kynnir sig til söguna sem einhvers konar aðferð að slappa af og slaka á og allt er æðislega flott og fínt. Þangað til og þetta þangað til er óþægilega oft, sko. Í mörgum tilfellum. Gæti verið svoleiðis. Ég er búin að heyra í opaslega mörgu fólki sem að lýsir þeirri ömur sem fylgdi brotnum jólum vegna áfengisneyslu. Já, það er eins og vorum að tala um á það er náttúrulega mjög erfitt fyrir mann sem starfsmann í velferðarstarfi félagsmiðstöð að sjá barn sem að enn einu sinni klikkar enn einu sinni koma vonbrigðin. Ekki fyrsta skipti, ekki annað skipti og ekki þriðja skipti og það er náttúrulega alveg ömurlegt að horfa upp á hlutskipti ungs fólk sem er þarna, sko. Það er eiginlega þyngri en tárum taki að fara þangað, sko. En þess vegna er þetta bara svo mikilvægt að búa til allar svona gleðistundir lífsins. Það er á maður auðvitað að hugsa út frá börnum og ungmennum og þörfum þeirra fyrir gott og örugt umhverfi. Fullandi fólk getur alltaf fundið sér eitthvað tilefni til þess að gera eitthvað áfengistengt ef það kýs en ekki í nánast umhverfi og inn í þessu þéttasta samfélagi sem er til fjölskyldunar. Maður verður ekki að nota þá einingu eitthvað svona. Nei. Svo er það lífsháskinn sem að fylgir fullorðnum fólki á Galmarskvöld. Þar hefur maður stundum verið í hættu fyrir nágrunum sem eru alveg sko standa af alla nýra á sama tíma að skjóta upp flugveldum og kveiki tertum En það sá ágæti maður, hann Hjalti minni með hann heiti sem er yfirmaður bráðamóttökunnar á Borgarspítálunum, Landsspítálunum. Mér minnir að hann hafi sagt í viðtali fyrir að það hafi nánast öll slís áramót fyrir áfengistengt. Er það? Einmitt eins og segir einhver búin að fá sér eins og mikið að fara að skjóta upp rakettum og allt fyrir þetta í vitleysu og endar upp á slísu. Já. Og hugsaður hvernig þessu fólki líður daginn eftir, sko, þegar það vaknar og mórallinn og bömmurinn alveg, sko, og farin í nýtt ár. Já, það er alveg. Svona skilur þau. Já, þetta er virkilega sorglega, sko. Þess vegna er þetta eins og segjum í svona momentum. Þá vil maður bara hafa gott og kærleikslegt umhverfi sem byggir á einhverju öðru heldur en áfengisneyslu. Já. Og alltaf sé ekki bara samtalið að fólk sem að finnur fyrir svona mikill spennu og er hrætt að klúðri í jólum eða áramótum að hafi einhver til þess að tala við það og noti hreyfingu og eitthvað svona uppbyggjandi. Já, en svo líka bara það er ekki bara það, sko, það er sko fólk og almennt verður fyrir miklu áreiti frá þessum bransa. Mér dætti það var held ég það er svona 3-4 ár síðan þegar að bjórbransin var að gráta alveg langt fram í massi við því að það hafi verið svo mikið sölutakmarkanir á áfengi á jólabjór að það var fullt af afgang eftir og
og menn við segt við hvað átt að gera við þetta og þetta var ægilegt, allar þessar hömlur og allt þetta. Hverjar voru þessar sölu takmarkanir? Þá var það sko, þeir komu náttúrulega ekki öllu áfengi ríki sem vildu koma inn í ríki sko og það mátti ekki auglýsa þetta náttúrulega og það var alls konar svona atriði sem kom upp. Þegar við fórum að kíkja á svo tölur, framleiðslutölur, það var einfallega þannig að allir sem voru að brugga bjór í Íslandi, þeir brugguðu eins og við gátu. Sem var til þess að það var ekki til fólk í landinu til að drekka allan bjór, hann jólabjór og þá var það orðið bara því að vera svo mikla samkeppnistakmarkanir, að vera svo mikla hömlur og sölu og annað slíkt en meðan að raunin var þessi það var bara búið algjörlega offramlega þessa vöru það var orðið miklu meiri frambúð heldur en nokkuð tíma eftirspurn og það hefur þurft bara alla Íslendinga og fleiri til þess að leggjast í bara mikla bjórdrykkju dögum saman til þess að torgasöllu skilur. Þannig að það er komið svo mikið svona það er svo mikið auglýsingadótar í tengt jólunum þeirri hátíð og með þurfa að vera með jólaöl og áfengadrykki eða jólaölsdrykki einhver áfenga að þeir séu ómissandi við hvert einasta tækifæri. Það er líka þetta sem að bæta stolti við sko. Já. Og þótt það séu auðvitað mörg dæmi það að hólega drukki vín gleðji kannski alla viðstadda þá maður svona bara nefnir að stundum að þessi viðtöl sem ég að taka við þig þau snúast hina hliðina og það eru nægir aðrir til þess að reka áróður fyrir hinu jákvæði og yfirleitt er það nú keiftur það kallast auglýsingar sko keiftur áróður það er alveg ljóst að það er alveg gríðarlegi peningar sem eru settir í markasetningu áfengis og hugsaði sko ef við getum notað bara hluta því fjármagni í velferðarkerfið taka biðlista, byggja upp meðferðarúrræði fyrir ungt fólk sem hefur orðið þessi staði bara verið bara markvisst að dæla inn milljónum og milljörðum peninga auglýsingar og einhverja svona ímyndunarhersferðir það hvað áfengi sé gott þetta virkar því miður. Talandi frambúð á áfengi sem alltaf aukast þeir voru opna nýja brennivínsbúð fyrir norðan eða ekki? Jú, alveg undald ég sá það mjög gott málgagn akureyri.net þó ég sé ekki Akureyringur þá les ég það bara reglulega. Gaman fyrir skaftafinn minn Hallgríms ritstjóri að heyra það. Já, virkilega, ég hef sjálfur dýft niður penna þar bara í samfélagsumræðan á Akureyri og fengið fínu viðbrögð en þar sá ég merkilega frétt að það er búið að opna áfengisverslun í Hafnarstræti, miðju Hafnarstræti. Göngugötunni? Já, það er bara mynd af hefðbundin áfengisverslun og það heitir sennilega erlend netsala. Já, það er ekki átvöðar sem sagt? Nei, það er bara eitthvað fólk sem stendur á bak við það sko og í raun og veru sko er á þessari mynd að sjá þá er þetta bara hefðbundan áfengisverslun þó þetta heiti erlend netverslun sko. Kolólulegt? Alveg kolólulegt og menn eru að tala um það að menn, það er fyrir einhver akureyringa virðist að vera svakalt ferðalega að fara upp á Glerártorg. Já, það er fluttu þannig að... Já, það virðist vera sko mörgum akureyringunum ofviða eins og þannig gott fólk sem býr á Akureyri sko. En þá hugsaði ég til dæmis með lögreglustjóran og lögreglustjóraembætti á Akureyri hvort það sé einhvers konar sjóndebur eða eitthvað í gangi. Mér finnst þetta alveg undald að menn geti bara opnað þetta þegjandi hljóðalaust eins og ekkert sé. ÁTVR hefur engaleyfi til áfengissölu og það er ákveðnar forsendur fyrir því. Það liggur alveg í því að auki framboð að áfengi gefur aukna neyslu og það er ekki orðið neinn pólitísk sátt í samfélaginu það að fara að auka neyslu fólks með því að auka úrval og búðir. Nei, þetta virðist vera dæmi um þetta villta vestur að fólk gerir bara það sem því sýnist og það skiptir ekki máli hvaða lög við búum við. Þau eru bara... Hjá sömu fólki er það bara slys. Það virðist svona alls konar svona siðferðisstandardar eins og það að við ætlum að hafa ákveði fyrirkomulega áfengissölu og það er áfengisstefna í landinu að menn blása bara það og þá eru það einkahagsmunir þetta fyrst og fremst. Já, þetta er mjög skuggalegt. Ef að færa okkur úr þessu yfir í stóru deiluna sem hefur staðið yfir vikum saman það hvort unglingadrykkja er að aukast eða ekki. Þú varst nú bara hér fyrir mörgum mánuðum að vitna til þinna rannsóknar meðal annars þar sem átt að spyrja starfsfólk félagsmiðstöðva
og til að segja þetta og ég fekk fleiri aðilega að þessu borði og allir voru sammála að unglingadrykkja væri að aukast. Svo allt í einu verðum við vitni að bara einhverju sem að virkaði bara eins og á mig bara eins og eitthvað persónulegt stríð. Barnamálaráðherra, þar sem að hann heldur því fram að unglingadrykkja sé þvert á móti ekki að aukast, hún sé að minnka og mogginn og ráðherra deila þarna vikum saman. Þetta er mjög dularfullt mál. Byrjum bara þar. Er unglingadrykkja að aukast eða er hún að minnka? Hún er að aukast samkvæmt því þeim gögnum sem ég er að vinna út frá sko. Og hins vegar eru þetta, og það fannst mér alveg sérstaklega, sko, maður veit ekki alveg hvað maður að fara inn í þetta sko. Vegna þess að þetta var alveg undarlegt sko. Það er þannig að það er hópur sem heitir Ná á máttum-hópurinn og ég sjálfur í þeim hóp sko. Það er bara hópur af fólki út allt, biskupsstofa, landlægsembættið, heimili og skóli og alls konar velferðarsamtök sem bara hittast og leggja upp 6 til 8 svona fræðslufundi á ári. Og einn fundurinn var þarna núna í byrjun desember eða í nóvember var það og þá erum við að velta þessari spurningu fyrir okkur, meðal annars út frá þeim rannsóknum sem ég hef gert og fleiri og svona hvernig þeir sem eru vettvangur upplifa þetta og það er ákveðið að bara halda sem sagt málfund þetta. Æðislega fínt þarna eitthvað hernum, ódýrt og gott kaffi og fínt salur og svona og þannig er verið að ræða þetta og þannig kemur blaðakona frá Morgunblaðinu sem er bara eins og við hina á þessum fundi og hún skrifa bara fína grein fundin. Bara, ég hugsa með mér sko, þetta er bara blaðamaður sem bara fer og hlustar, heyri hvað fólk er að segja og skrifa grein. Og þá fer einhver alveg undarlega atburðar á staðmaður. Það fer að koma hérna tilvitnanir íslensku æskulunarrannsóknina, fréttatilkynning frá menntamálaráðherra og víst sé þetta allt í lagi og ég skildi bara aldrei sem fræðimaður, ég bara skildi aldrei hvaða skilmingar voru hann í gangi sko. Og sennilega einhver pólitík hann á bakvið. Hvaða pólitík? Það er það sem ég skil ekki vegna þess að sko velferð er náttúrulega ekki hægri vinstri eða neitt slíkt eða sjálfstæðarflokkur flokkur fólksins eða hvernig þetta er sko. Nei og það er ekki barnamálaráðherra sem hefur setið í embætti innan við ár að kenna ef unglingadrykkja eykst. Ég skildi bara aldrei út af hverju að vera að þvæla sko íslensku æskulunarrannsókn inn í þessa umræðu vegna þess að sko nú er Ragnheiður mikil vinkona mín og við erum samstarfsfélagi Háskóla Íslands og við ræðum oft þessi mál. Það sem kannski var fréttin í ef við erum að tala sko hvernig ástandi er á feltinu, fréttin er kannski svo að þannig erum við sko, það er rannsókn sem ég geri að ég er bara að tala við fólk beint út á feltinu. Ég bara sendi fórstöðumunum félagsmiðstöðvar spurningar og þetta hef ég gert með ýmis mál bara sem varða félagsmiðstöðvar í gegnum árin. Þetta er bara einfaldur spurningalisti sem er bara spurt ýmis atriði, hvernig fólk upplifir umhverfið og þar eru allir signalar rauðir. Og það getur alveg verið, segjum það að ég hef enga trú á, sko, nú kemur það að hjá rannsóknargreiningu þá kemur í ljós aukning hjá 15+ aldrinum. En það kemur í ljós að 13-15 aldurinn, hann stendur svona þokkalega í stað. Ef við göngum bara út af því að rannsóknargreining sé, íslenska æskulunarrannsókn, hún sé bara rétt og ég efast það ekki neitt, það er tölur sem þeir eru að vinna með einhvers konar niðurstöður sem þau fá og svo má velta fyrir sig hvort að krakkar séu einhvern spurningaleið eða eitthvað slíkt sko. Svo hefur annars vegar þessar niðurstöður sem ég er með sem segir það allir, þegar 2/3 það er svona 2/3 af félagsmiðstöðum í landinu svara könnun sem ég geri og þar er til dæmis aukningi áhættuhópa, þar sjá auknartíðni áfengisneyslu og þau sjá aukna hópamyndun, eftirlitslausa hópamyndun og það er bara rauði signal allstað, það er bara síðustu 2 árin upplifir fólk mikla breytingar og þetta er svona mínum að þess að þú myndir hringja út á sjó og spurja sjómann hvernig veðrið var og hann segir það er svakaldungur, svo getur ringt í Veðurstofan og hún getur sagt að veðrið sé einhvern veginn öðruvísi sko samkvæmt einhverjum útreikningu þeirra sem slíkt. Þetta er algjörlega sikkur aðferðin og ef maður myndi draga þetta saman sko að því þú spurðir er neyslan aukast, ég get alveg fullist það sko en ég fullir það sé aukast en það sem getur sagt okkur ef íslenska æskulunarrannsóknin sem er með sína tölur tökum þær bara alveg 100%. Það sé bara engin skekkja neins þeim og þetta sé allt saman rétt, þá er hin myndin þessi að þeir sem eru að neyta áfengis eða vímuefna eða áhættupi, þeir eru þá sína miklu meiri slíka hegðun.
En ég veit ekki, ég hef enga forsöndilega ef að setja niðurstöður íslensku æskulýðsrannsóknar. En gallinn við þá rannsókn hefur verið talað er sá hópur sem að kannski er í mestum vanda, hann er ólíklegastur til þess að svara vegna þess að hann er ólíklegastur til þess að mæta í skólan yfir höfuð og könnunin er framkvæmd á skólatíma, ekki satt? Jú, svo getur líka verið sko að það sé svona ákveðin svona spurningalista þreyta komin í ungt fólk, það er mikið að listum sem koma og ef þetta eru langi listar og það er líka tendensin sko ef við myndum fá könnun frá Gallup eða einhverju eða maskinu sem við fengjum spurningar sem við myndum álita svona gildislanar eins og hefur verið dauðadrukkin eða blindfullur, þá er það þannig að þó þú hafir orðið það, þá myndur þau kannski ekki viðurkenna það. Þannig að það geta verið svona einhver aðferðafræðilega skýringar sko á þessu öllu saman en ég hef engar efasemdir það að íslenska æskulýðsrannsókn gerir þetta eins vel og hún getur. Einmitt, það er örugglega bara allir sammála það. Já, þess vegna var þetta dálítið leitt sko. Það var dálítið leitt að allt í hennu sé íslenska æskulýðsrannsókn sem dregin inn eitthvað sem ég myndi kalla pólitíska deilur. Já. Að því að mér finnst bara ég virkilega ánægður þegar fjölmiðlar sýna viðfangsefnum eins og náum áttumhópnum mikla virðingu að mæta og skrifa bara fína fréttir viðburðinn, þá finnst man ekki gott að lenda í einhverju pólitísku í miðjum svona pólitísku stormi sem eiginlega dregur úr sko að því að nú þurfum við að taka höndu saman og vinna í þessu og þá er náttúrulega mjög sérstakt að barn- og menntamálar verða að gefa út eitthvað heilbrigðisvottorð allt sé í fínu. Þannig að bursi frá öllum pólitískum skoðunum þá er þitt mat að fréttaflutningur Morgunblaðsins hafi verið fyllilega réttmætur. Sko fyrsta fréttin sem kemur náum áttufundin, þetta er bara fín blaðamennska, þar sem að blaðamaður fer á fundum alvarlegt málefni, súmmer upp og tekur inn allt það sem fór fram á fundinum, skrifar það fína frétt sem var bara blaðamannum og miðlunum til sóma og þess vegna var eftirleikurinn svo skrítin. Svo er verið að sitja í einhver lið sko að við sem erum þarna á feltinu sem er koma út í íslensku æskulýðsrannsóknum og eitthvað slíkt, því fer ekki fyrir að fara vegna þess að það er ákveð svona samstarfsmódel á milli aðila, auðvitað eru fólki ekki alltaf sammála hvernig á að fara inn í rannsóknir og það er líka þetta gamla klassíska kvantitatífa og kvalitatífa sko, hvor rannsóknaraðferðin er merkilegur og betrið en og það er líka það íslenska æskulýðsrannsókn er kerfi sem er að taka við af öðru kerfi sem var mjög gott rannsókn og greining. Þar voru svona, mælingar voru mjög reglulega þar og það var sem sagt bara ákveðna spurningar sem að sveitarfélög notuðu, ég þekki til í mínu sveitarfélagi Hafnarfirði, þá var það bara nýtt í hvernig þú byggir upp forvarnastarf í bæjarfélaginu, eða þú sást til dæmis í einu hverju bæjarinu sem áfengisneysla fór upp, þá fórstu bara inn í hverfi og komst með áherslu þar inn. Önnur hverju var allt í fínu, þá varst ekki að gera neitt, það var ekki semst blásið í herlur og sagt hættið að drekka brennivín yfir allan hópin eins og stundum var gert í gamla þetta, settur ykkur 100 áskall og svo var rópað í viku og svo var það bara búið. Rannsókn og greining, þessi aðferðist þau voru með, var mjög gott stýritæki í forvörn sem líka var þessi íslenska leið sem er líka önnur ella vegna þess að íslenska leiðin er því miður bara orðin einhver afur sem er sko til útflutnings en við erum hætt að stunda hér heima. Já, þetta er mjög dularfullt mál hefur verið, finnst mér að fylgjast með þessu og alveg leiðilegt vegna þetta er allt sómafólk sko, allir sem eru að rannsaka málefni barna og unglinga er allt fólk sem vil líta í eina átt sko. Þess vegna er það þannig að þetta eru þetta bara hvernig sko rannsóknarsniður mismunandi Þetta grefur undan trúverður algjörlega, því miður vegna þess að það er alls konar fullt af sko, það er þessi vog sem íslenska æskulýðsrannsóknum sem er mjög flott og hægt að fara inn á en svo má alltaf skerpa og það er endalus umræða það hvernig þú spyrð fólk og hver er sem sagt réttmæti svarana sem þú færð en ég þekki það bara sjálfur sem verið á vettvangi ég er fórstöðumaður ég er í Hafnarfirði 92 þegar allt fór upp hérna á Íslandi og þá var mann ég það sko þegar að þetta kemur fram í könnunum þá voru við búin að hafa tilfinningu á feltinu miklu fyrr þannig að þetta getur líka vel verið að þessi bylgja sem ég er að greina hún sé ekki búin að skila sér.
Það er hugsanlegt sko. En ég er alveg, bara vettvangurinn alveg saman hvað ferði hann, barnavendið, félagsmiðstöðunar, það eru allir signalar sko ljósrauðir ef ekki rauðir. Og mjög einkennilegt sko, eins og Morgunblaðið heldur fram að það sé verið að beita síðum stjórnarráðsins sem einhvers konar bloggsíðu sko, þar sem að við getum sagt að staðreyndir orki tvímælis, bara svona til þess að orða það mildilega. Ég bara, okkar á milli sko, ég bara skildi aldrei hvað fór í ganga þarna sko, maður bara, að því maður er vanur því sko, og stundum hefur að takast á þessu raunverulega hvort að þessi aðferð sé betri rannsókn heldur en hin, og það eru, ég þekki það nú ráskóla hvernig það er oft líflega deilur sko, hvað er nú merkilega en hitt í þeim efnum, en mér fannst þetta alveg furðulegt og ég hugsa með mér, ég seti þetta bara eitthvað pólitískt krap sko, við bara því miður lentum við bara inn í stormunum og og þess að heift á milli sko, Morgunblaðsins og einhverja ráðherra og ekki síst flokksfólksins sko. Ég skildi aldrei þörfuna fyrir það að segja allt var í lagi, eins og barnamálaráðherra gefur út sko, þetta er eiginlega út úr takt við ýmislegt og bara sko, eins og segi, mér sjaldan svona orðavant sko, ég bara skildi ekki þetta geim, ég bara verið að segja það. En gott að fá þitt sjónarhótt því að við höfum mörg hver verið eitt spurningamerki. Við þá næst að ræða skuggafélagslíf. Já, það er alltaf slert, það er nýtt hugtak. Það er nýtt hugtak? Já, það er ung kona sem að Þórdís Sverrisdóttir sem er nemi við er tónstufélagsmálafræðingur og skrifaði afskaplega góða ritgerð félagslíf í framhaldsskólum, BA-ritgerð í tónst- og félagsmálafræðum. Og það er hún sem sagt byrjar eiginlega finnur þetta hugtak skuggafélagslíf. Og það kemur reynda fram í annar ríkja sem ég var að vinna með ungum manni, Bjarna Gaut, sem var að skrifa svipað, sama efni eiginlega. Þannig að þetta magna þetta komið svona í 2 góðum ríkjörum. En það er orðið þannig sko að við höfum upplifað það auðvitað menntaskólinn og þau ári eru ár svona félagslegra æfinga. Fólk er ekki bara að læra allt sem að læra í menntaskóla, allar þessar hefbundugreinar, heldur félagslífi í menntaskólum ákveð uppbyldstæki. Við höfum séð til mér eins og á sem að fara að draga skóla einhverja dilka, en við getum tekið samsum á dæmi ákala vanda og flott félagsstarfi Verslunarskóla Íslands og öðrum skólum, menntaskólum í Hamrahlíð og þetta MA og fleiri skólum, maður getur bara tekið fullt af skólum, það sem er alveg ofsalega blómlegt og gott félagslíf. Sko, í augum margra er það bara krakkar að hafa gaman. Við sem erum félagsuppsræðingar, við vitum það að þetta er stórkursið tæki til að auka þroska barna og ungmenna og skólarnir, flesti skólarnir nota þetta að mínum að þetta er bara mjög markvisst. Að setja upp eina leiksýningu, frábæra leiksýningu, skipuleggja dansleik eða hvað átt að gera málfund, þetta er allt saman ekki síðri menntun heldur en bara menntunin sjálf, þessi formulega mentun. Skapandi framkvæmdastjórar framtíðarinnar. Alveg, og sjáðu bara alla þessa blússandi menningu í menntaskólum. Fyrsta vandamáli var það að stytta þetta inn í 3 ár og að láta alla flýta sér, framleiðin. Við fyrirgefum það aldrei. Nei, þarna er að framleiða mikið, þarna er Excel-skjala fólki komið og segja getum við ekki sett 4 orðið 3. Jú, þetta finnst einhverju mönnum sem er að sýtla með peninga rosalega sniðugt af því þetta er svona einhvers konar, þetta er arðbær framleiðsla greinilega, þetta er svona eins og Coca-Cola-vél sem gengur þá aðeins hraðar bara. Betur hefðu við stitt grunnskólan líka. Já, þú stillir bara vélina hraðar, sko, þá fara fleiri klókfúrskulíkjum færibandi. Það þýðir það að þó að þetta gangi vel í Excel-skjólunum og lífið þar sé allt saman í harmoníu, þá þýðir þetta í lífi unglinga að það er miklu meiri vinna í öllum. Það lætur eitthvað undan. Og það er félagslífið að mörguleyti og svo er annað sem skeður að áfengisbransinn er orðin alveg óbóðslega ágengur á þessum aldurshópi að fá kúnan inn sem fyrst er best þannig að þetta hugtak skuggafélagslíf sem að Þórdís skilgreinir er sem sagt félagslíf í framhaldsskólunum sem er utan skólana sjálfra. Já, utan hefðbundinnar dagskrár sem fylgst með. Já, og þar hafa verið ákveðnar reglur, einslundum það hafa verið áfengislaus böll og annað slíkt sko. Nú heyrir maður bara fréttur og bara svona af menntaskólaböllin, þau séu dálítið að færast úr þessu hefðbundna sem var. Einhverjum skólum heyrði ég að svona glæsilegar hátíð sem alltaf hafa verið sko uppselt á og allir mæta það sé bara léleg mæting og jafnvel aflýst vegna þess að það er komið svona sjálfstætt líf
menntaskólanema fyrir utan kerfið sem slíkt. Þannig að þetta félagskerfi menntaskólana sem stórkostlega gott uppbyldstæki, að það sem sagt svona í og með að leggjast af út af þessu stressi við að klára þetta stúdentstæmi sem fyrst og því fyrrsjónutæði því hagkvæmara það fyrir alla Excel-reiknara ríkisins að komist bara eins gott vel og gegnir og þú missir alveg og þú missir svo mikið félagslega þetta þekkir maður sem starfsmaður Háskóla Íslands að breytingarna frá 4 ára námi í menntaskóla yfir í 3 ára nám við fáum alveg rosalega mikið á góð fólki og við sem erum með tónlist og félagsmannafræði við erum þökkum það alla daga fyrir hvað við erum að fá gott og skemmtilegt og fest og yndislegt fólk í nám til okkar en við finnum að eftir að námi var 3 ár að þá verður þessi félagslið þáttur veikari sem mjög gott nesti inn í háskólanum skilur þannig að við erum að taka út úr menntaskólanáminu ef við ætlum að tala sko nám sem sagt ekki bara próf í starffræði eða hvað átt að taka prófi að þá eru þeir þættir að hverfa og svo það ekki bara það heldur við líka missa þetta yfir í umhverfi sem ekki gott einhverja frétti voru einhver útilegu sem einhver framhaldsskóla var með sem fór algjörlega út í böndunum einhverjir leigja bara einhver sal út í bæ og það einhver vertin skrifar upp á eitthvað áfengisleyfi og svo bara engin aldurstakmörk og allt þetta og þetta vex og þetta þetta sem við kallum skuggafélagslífið og gaman að að þegar svona ungt fólk sé okkur fer að kíkja á þessa hluti og kanna hvað þetta allt saman þetta því miður, þetta bara við erum að missa þennan þátt út úr framhaldsskólum Já Þannig að sem sagt svona miðstýring og eftirlit og umgjörð sú sem framhaldsskólarnir hafa veitt utan áfengislausar skemmtanir og svona að þetta taumhald að bresta og krakkarnir finna sér sjálfur leiðir til þess það bara, já, og svo hafa komið upp svona einhver mál hvað skólans og hvað þá nemendana og eitthvað slíkt og ef þú blanku vert sem hefur enga peninga, hvað þá betra að kría pening út af einhverjum menntaskólanum með þessu fá og krónu sem þau hafa þannig að það alls konar svona hluti komnir upp skilur og þess svo mikilvægt að því að við erum svo þegar að því að félagsupplýsfræðingur kerfi hefur tendist að líta á menntun í svo þröngu sjónarhorni þú getur bara að fara í gennum skóla tekið sér próf og þá ertu bara að koma með einhverja menntun sem þá bara mjög svona takmarkuð mestu verðmæti í nútíma samfélagi það að geta komist af í samskipti við annað fólk og funkar sem manneskja í samskipti og allt þetta svo mikilvægt og það kennur ekki bara í 45 mínútna einingum í einhverjum menntaskólaherbyggi út í bæskilur það kennur bara með því að setja upp leiksýningu það kennur með því að hafa málfund það kennur með því að hafa áhugamann hópa eitthvað og það kennur með því að hafa einhver svona góð umhverfi djammið náttúrulega hluta því að losa sig frá agavaldi fullorðna og það kemur hægt og syngjandi inn en þegar það orðið eitthvað svona aðaladrið í þessu öll saman þá missum við svo marga þætti þess vegna held ég að vandinn okkar í dag og samfélagsvandinn þetta að við erum komið ykkur Excel-vætt kerfi sem að meta hluti sem skipti ekki raskat máli afsaka að ég segi þetta svona tökum bara dæmi, við vorum að ræða einhvern tímann í skóla okkur það var í félagsmiðstöð það var hópur sem var hlæjandi í 2 tíma og það var allir konum með haspur í magan út hlátri og þá sagði einhver, hvernig myndi nú Excel-skjölin meta þetta hvernig reiknar Excel-meistar Reykjavíkurborgar þetta moment hvað eru verðmætin í þessu momenti í þessum kerfum sem að meta alls konar hluti þannig að við erum komið bara í tóma vitlaus þetta svona framleiðni og við getum séð líka bara krakkar sem að taka menntaskóla 3 árum ofsalega gott að taka bara sér fyrst eða sér búin að gera eitthvað, þú komur svo mikið hraða svo dettur út af þessu þá ekki kerfi sem búið að sitja hjóli allt og rætt heldur þú sem einstaklingur ekki nógu fljótur að hlaupa þannig að við erum komin í svona einhvers konar hugmyndafræðilega vitleysu sem byggjar einhverju töflureiknum sem hafa enga þýðingu fyrir það sem að kalla menntun eða velliðan í samfélagum það er bara keyrt eins rætt og getur og svo bara þú getur ekki hlaupið þá túr og þarna byrjum við með því að stytta menntaskólan og þessi reiknameistarar ríkisins og allt þetta lið sem alveg á fullu í þessu þetta hefur engin svona verðmæti raunveruleg fyrir mannlíf og samfélag þegar svona ef ég sýtti þetta mjög svartkvítt upp skilur Já, áherslan á hið mælanlega
hún er náttúrulega allt og mikil. Þetta bara fáránlegt sko. Stundum verið að mæla alls konar vitleysu sem hefur enga þýðingu að mæla, að fara heilu dagsverkin og ársverkin í þetta, af því að það einhver fælni hjá, bara svo ég vísi til reynslu minnar þegar ég var hjá Umhverfisstofnun, sko, að það einhver fælni að álykta, setja í samhengi, skoða gögn og bæta einhverju við, að þetta verður bara mælingin ein, Excel-skjölin ein, alls konar þekking fyrir mikil tími að afla þekkingar sem samt harla lítils virði af því að það skortir samhengið. Já. Þetta er mikill vandi í þetta. Ég held þetta er orðið sko, það er orðið svo mikið hraði í svolítið saman og Líka skortur á hugreiki og skortur á rými hjá starfsmönnum hins opinbera að þeim finnst til þess að fást við eitthvað annað en staðreynd sem hefur verið mælt. Já, og svo það spurning sko, hvað verið að mæla? Verið að mæla það mælanlega eða verið að mæla það mikilvæg? Bara mjög oft ómikilvæga hluti. Já, maður séð þetta mikið í það er alls konar hugsaðar fjarveru fólks frá vinnu, frá skóla, út álagi. Það er bara þetta hjólinn gangur hratt. Ég hef aldrei skiljað en tendist til að flýta þessu svona mikið eða búa til einhverja arbærni sko. Það getur ekki arbært að halda fólki alltaf á etsinu við það að vera komið brunalíkt af því í vinnu út af því að það er svo mikið álag í því hvað fólk á að gera í vinnu. Það er svo mikið álag hvað fólk á að gera í skóla. Það er alltaf að flýta sér til að mynda eitthvað arð sem bara loft. Það upp í staði. Þetta er í hug eitt dæmi sem íþróttatölfræði sem ég veist alveg rosalega skemmtileg vegna þess hvað íþróttafréttamönnum finnst íþróttatölfræði skemmtileg en fyrir okkur flestinn þá bara við botnum ekkert í því hvað þeim finnst sumt skemmtilegt og merkilegt. Sem dæmi sko þá gætiru verið að horfa á handboltaleik, landsleik og það gerist eitthvað á 13. mínútu seinni hálfleiks og íþróttafréttamaðurinn sem væri að lýsa, hann væri bara líklegur til þess að skrifa fréttum það síðar að þetta væri í fyrsta skipti í 10 ár sem maður meiddist á vinstra eyra á 13. mínútu seinni hálfleiks í hraðaupphlaupi. Og þetta er bara svona dæmi með einhverja þekkingu sem að skipti nú fæsta miklu máli. Nema sem áhugamál sko. Reynda hörðu ég góða skýringu sko ef það er nú aðferðafræðingur Amalía vinkona mín og vinur sem er frábær aðferðafræðingur. Hún sagði einhvern tímann sko ef það eru mikil frávik í meti þá er yfirleitt lyfjasvindl. Þú færir mælingar, þetta er alltaf á svipum punkti, þú hoppar þessa hæð, svo kemur eitt sem hoppar miklu hærra allt í einu. Þá er það sennilega bara vísbendingum að með sig að bryða ykkur á töflu sem ekki má. Nei, en þetta ég held þetta sé tóldi sko og við finnum þetta sko í æskulíðsstarfinu tóldi að sko þessi hraði allu saman sko og allt þetta að vera að flýta sér á öllu og þurfa ekki vera búin að öllu til að fara í næsta. Þess vegna held ég að þessi umræða sem kom fyrir svona 10, 12, 15 ára með núvitund hafi verið, hún svo sprettur úr þessum jarfi sko að það þarf ekki að vera þessi framleiðni er opbóðslega sentralt hugtaki öllu í tilveru okkar allra því miður. Svo er eitt varandi sem að mér langar bara að bæta við frá eigin brjósti eins og við leifum okkur stundum hér á samstöðinni. Eitt varandi úthýsingu félagslífsins frá stofnunum sjálfum sem hafa svona veita öryggi og eftirlit yfir í einhverja sali út í bæ. Ég man alltaf þegar ég var í menntaskólanum á sínum tíma, náttúrulega orðin meir en 40 ár síðan, að þegar voru skólaskemmtanir, þegar voru skólaviðburðir, þá var ekki boðið að fá sér glas sem að gerði annars, sérstaklega þegar svona nálgaðist tvítugt, vegna þess að ef maður gerði það, þá áttum maður bara á skólaskemmtun, þá áttum maður að hættu að vera vikiburt úr skólanum og það var eðlilega áhætta sem að fæstir tóku og þá vandist maður því að bara dansa, reyna við stelpur, vera skemmtilegur án áfengis, þannig að margir svona fengu þjálfun í því sem annars hefði ekki verið því að þetta hjá mörgum mikil djammár, sérstaklega með menntaskólanum á 4 ár og sérstaklega við förum
marga áratugi eftir í tíman, þannig að hvað sem manni fannst þessar heimskulegu reglur þá, að maður mætti nú ekki fá sér aðeins í glasangur í skólaskemmtum, fann hann nálgast tvítugt, þá svona þegar maður lítur aftur, þá sér maður alveg að þetta var svona uppeldis gaglegt þjálfunatæki. Það sem nefnilega þessna ástæðan fyrir að maður blandar ekkert áfengi í þetta einmitt þessir þætti sem þú ert að tala maður hefur séð til dæmis eins og það var nú mörg ár síðan þá vorum við með gömlu dansaklúbb í æskulistarfi í Hafnarfirði sem þótti alveg rosal hallærislegt og það var hringt í mig bara og sagt Árni þú eru að koma og nú verður bara að koma upp í félagsmiðstöð og sjá þetta með einu augum og þetta var náttúrulega krakkarnir voru dálítið flýsandi þetta var þá 13-15 ára krakkar og þannig verið að spila gömlu dansana vissulega og þannig allir að dansa svo dansaður einn dans og svo skiptum og sætistrákurinn dansaði við sætu stelpun og eða það dönsu allir valla og langistrákurinn og mjóistrákurinn og allt þetta, alls konar fólk dansaði við alla og það var sem skömmlutans þannig að þetta var svona fyrsta tækifæri unglinga til að snerta á hvort öðru á þess að vera klaufalegt og þessi krakkar sem hefur hlegið alveg rosalega mikið og þetta var rosa gaman að þau fundu þarna þetta var einhvers konar tækifæri til að skapa einhverja nánd sem annars sköpuð í með Bakkus á öxlinni og þess vegna til dæmis þessi samkomur á menntaskólans mörku því að hafa ekki áfengi það vegna þess að alls konar fólk auðvitað í þessu yndislega hlutskipti tilverunar að vera skoti hvort í öðru og allt þetta og það þá geta það sé undir einhverju kringumstæðum sem eru fínar og allt þetta það hefur verið ég man eftir sjálfur, ég var reyndar þegar Tónabari var í eldgamla daga sem unglingaskemmstöð þá mátti drekka brennivín þar ekki inni heldur mátti fólk koma að drukka inn og saman tíma eru félagsmiðstöðnar að koma og þá var þannig að það var algjörlega óvinnandi í þessu umhverfi þar sem unglingar voru drukknir það var bara svona rústabjörgunarstarfsemi einhver var fullur og eitthvað svona þetta hafði ekkert svona hafði ekki neitt gildi nema bara ömurðuna sem fylgdi þessu öllu saman meðan félagsmiðstöðnar það fer engin drukkin inn í félagsmiðstöðar og þar ertu auðvitað að vinna með fólk með alla þessa þætti þetta læra að vera manneskja og þessna eins og vorum að tala um þess að verðmætt að framhaldsskólarnir náttúrulega elsti árgangurinn orðin 19 ára það að segja efsta árið fyrstu 2 árin eru í menntaskóla ertu skilgreind sem þú ert sem barn til 18 ára aldurs það þarf einhvern veginn að finna leið í menntaskóla til að halda utan með þessi frábæru gildi sem félagslífi hefur gefið bara til þess að fólk verði menntað í breiðasta skilningi þess orðs ekki bara bókmennta ekki bara bókin sem slík skilur og það verður ekki sett í Excel-skjal. Nei, og hæfni til að vera manneski og samskipti og allt þetta. Við kannski erum við í þessu stjórnsýslu, Excel-stjórnsýslu dóti öllu saman. Þá kannski meðferðarbransin, æskulífsbransin, velferðarbransin, hann utan mælikerfis, utan mælingakerfa. Og þá á maður ekki að fara að djöflast ennþá meira einhverjum Excel-skjölum, heldur á maður bara að fara að kíkja það hvað það sem maður þarf að hafa inn í þessu mengi sem ekki og við getum alveg tekið þegar menn fór að telja fætur og ekki fætur heldur bara hvað koma margir krakkan í félagsmiðstöð og deila því upp í fjárhagsáætlun og svo það kostar bara 55 krónur hver heimsókn ungmennis í félagsmiðstöð það segir okkur ekki neitt nema einhverja starffræði sem hefur enga þýðingu meðan að til dæmis tökum bara ungmenni sem hefur farið í félagsmiðstöð lendi í einhvers konar hópastarfi ná fótfestu í lífinu þá geta Excel-menn fara að reikna hvað kostar einn einstaklingur okkar sem lendir í miklu veikindum, lendir í einhvers konar afbrotatengri starfsemi út frá fíknisjúkdómum og slíku. Það alltaf að sóa milljónum í þáttina þannig að Excel-skjöli mæla allir ekki þörfina fyrir mjög snemtækum viðbröðum gagnvart vímuefnaneyslu unglinga. Ef það væri að mæla þá erum við löngu búin að leysa þennan mikla vanda sem við erum að horfa á fyrir þann hóp sem hefur sem allra vest og við komum lengst því miður. Þess að það bara parkera svo ég hef náttúrulega miklu fordómar gagnvart Excel-reiknurum landsins en þeir gera þetta sitt gagni þeir eru bara allt og ráðandi. Það er nöðsynleg gögn ásamt öðru algjörlega. En það má ekki einblína á. Nei, það er bara fullt af þessum gildum lífsins eru ekki mælanleg. Bara
Viðar Halldórsson talar félagslega töfra sem er frábært hugtak og merkileg vinna sem hann hefur unnið af hendi þar í því og í því eru fólkin alveg brjálagslega verðmæti en þau komast aldrei inn í Excel-skjöl samtímans eða framtíðinars. Herru, takk kærlega fyrir spjallið Árni Guðmundsson, forvarna fulltrúi og ég ætla að óska þig gleðilegri jól. Já, sömuleiðis, bara þér og þínu fólki. Takk fyrir. Nú, þættinum þá lokið hjá okkur í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur. Þurfum að læra að verða manneskjur, sagði Árni og ég vona að við gerum öll okkar besta til að vera manneskjur jólin þegar kemur að neyslu áfengri að drykkja og öðru því sem að einkennir mannlega hegðun. En við notum oft tækifæri til þess að minna ykkur á það að ef þið hafið oft velt því fyrir ykkur hvort þið viljið styrkja samstöðuna en hafið ekki komið í verk og þá er ég að tala fjárhagslegan stuðning, þá gæti verið ágætt hugmynd ef þið viljið að við séum áfram í loftinu og jafnvel styrkjumst og döfnum að hugleiða það að greiða mánaðarlegt framlag sem hægt að gera með að fara inn á vefslóðunarsamstöðin.is og finna það hnapp þar sem ástendur áskrift og gegn aðeins 2.750 krónum á mánuði getið þið haft mikið með það að segja að við höldum áfram okkar starfsemi. Þið vitið að rekstur einkarekinna fjölmiðla á Íslandi er afar þungur og það myndi skipta kannski litlu máli fyrir þig en miklu máli fyrir okkur ef fleiri myndu styrkja okkur. En þeir eru ótrúlega margir sem styrkja okkur og styðja með ýmsum hætti, deila okkar efni og við erum þakklátt fyrir það. Sumir vita ekki að við erum útvarpsstöð, við erum á 89,1. Það er hægt að ná dagskráni í ýmsum öppum, það er hægt að fylgjast með okkur í beinni á Facebook. Stöð 5 á símanum, síminn gerir vel við okkur með að bjóða upp á samstöðuna sem sjónvarpsvalkost. Hin sjónvarpsfyrirtækin hafa ekki viljað gera það. Það er spurning hvers vegna. Þannig að þið eruð okkar sterkasta vopn, þið almenningur og samstöðin er í eigu almennings. Segjum þetta gott í kvöld. Takk fyrir að horfa og hlusta. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.